Slider. Peace. Search. Agus update video. Agus. Tá tú mar seanlámh ar seo anois. Okay. Go on. Agus ar ais go dtí Seachtain na Gaeilge. Agus. Sa Luath ceann eile? Sin mé. Tusa dul go dtí Clochar inniu, no? What's that? No. Cinnte? Yeah. Well, bhí muid ag siúl mar an Okay, so tá sé ag obair. Le Hangouts ar Seán Tá Stop. Bhfuil tú ann, a Sheáin? I'm breaking do stuff sa ceann seo like feiceann tú mise cúpla uair hello when you feel we need to delay and hello sorry sorry hello Time delay ann. Suas go sacraí, síos arís. Seán, go bhfuil tú? Tá muid ag craiceáil suas anseo. Tosaigh ort, a Sheáin. Cúpla soicind fágtha anois. 10, 9, 8 a chlog! Woohoo! Hooray! Right, tá mise ag imeacht. Tá mo shúil is cónaí agam. Fair play, Cathal. Fair play, Hughie. Yeah, bye bye. Ah, Bliain Beidh eile. clú agam an uair seo. Cibé? Beidh an bua agam chéad bliain eile. Roinnt dínn cleachtadh ag dul ar aghaidh idir anois agus an bhliain seo chugainn. Caint faoi an bua agamsa. No, no, good job. Ní scéal na cainte bhfuil Seán anseo arís. Nó tá an comhrá faoi. Okay, so Right. Níl aon rud eile le feiceáil i mbliana? Bhí go Seán ann Yeah. So. You got it. Yeah, cool. Okay, Just go duine éigin eile ar an ar an líne, like. Yeah. Tá mé feicthe. Féidir an rá cinnte go bhfuil an comhrá. Lean right. Yeah. Hi, Sean. Gach rud okay? No, but cuimhin leat dhún mé síos an ceann sin is chuir mé cuireadh chugat don ceann nua. So má théann tú amach as an comhrá sin, yeah. Just hang up ar an ceann sin agus téigh isteach go dtí an ceann nua, yeah. Cool. Éirí ag an gach leathuair an chloig. Okay, super. Hello. Dú sé déanta ceart go mar Yeah. Brath ar Seán an uair seo. Sin check ar an ríomhaire. Níor chroch tú suas ar chroch? Bhfuil dúirt Orla gan crochadh suas. All right. Yeah. Sin é sin. Hi, sibh. Chuir mé cuireadh do mo chara nua Dermot, tá sé chun teacht isteach anois. Go breá, go breá. Right. Um, Rinneamar go maith. So cad faoi fadhbanna an tsaoil ar shocraigh sibh gach rud ó thaobh díospóireachta de? Mar dhéanamh chuir treoir gan chuid is mó nithe, just rinneamar monoplacht agus Wii. Bhuel, bhí Ronan ann ar feadh tamaill. Cúpla nóiméad. Yes. Yeah, fear bocht. Tír seo. Á, bhí Ronan istigh, an raibh? Bhí. Yeah. Á, yeah, an Invite. Súil agam go dtiocfaidh Dermot. Bhí mé ag caint leis ansin ar an cheann eile. Tá sé 8 a chlog ansin san oíche, bhuel, yes, I don't know. Yeah. So, súil agam go dtiocfaidh sé on board. Bum, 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 bum. Tá sé seo. An cuireadh chuige. Cá bhfuil tú faoi láthair, Seán? Cá bhfuil sé lonnaithe? Cá bhfuil tú? Bhuel, tá mise lonnaithe mar suite agus tá beidh mé ag caint anois le Dermot agus tá Dermot i Wellington go bhfios dom. Aha. Tú i mBaile Átha Cliath nó Muineachán? Muineachán, anseo i Muineachán, yeah. Tabhair second dom just. Dermot. Super happy, that's good enough. Cinnte? Okay. Beidh mé ann céad bus anois. Sin é. Right, slán agaibh. All right, slán, slán. Cuir cuir mé cuireadh eile chuige. Ai, ai, ai. So, Julian, Aire Oideachais nua againn, Seán Kyne ar ais. Yeah. Ah, beidh sé spéisiúil. Right. Chuir Seán, or chuir Joe rud éigin isteach sa ráiteas is é an-sásta leis an ceapachán dar ndóigh, but chuir sé rud éigin isteach faoin nGaeilge is gach rud eile, so. Yeah, well, Buailfidh muid leis go luath. Well, mar Aire Oideachais, tuigeann sé cás na oideachas na Gaeilge agus na Gaeilge cheana féin, so ar aghaidh sin. Cinnte. Ar éist tú leis an díospóireacht inné? Abair sin. Ar éist tú leis an díospóireacht? No, níor éist, no, níor éist mé mórán chor ar bith. Bhí rud ag Lia inné, nach raibh? Yeah, spéisiúil go like fuair go leor daoine ón oifig anseo cuireadh le dul ann, ní fuair mé féin é, caithfidh mé a rá, but um, sé breá like fiú rá like you know ní ní ár ról é mar go páirt a ghlacadh. Abair? Ní hé ár ról é mar go páirt a ghlacadh ach amháin na ceisteanna a chur faoin teanga, you know? Yeah, yeah. Tá Caoimhín ag déanamh sin dom leis na hiarrthóirí ar fad. Yeah, well, sin tábhachtach. Bhí tú ag leis níos luaithe though, right? Yeah. Oh yeah, bhí. Bhí más maith leat a dhul ar aghaidh, glacaim go I know. Tá mise go breá like, tá mé just just ag glanadh suas, Seán. Yeah, yeah. Cúpla dónal páistí, Julian. Ní raibh aon mic léinn i mbliana ag teacht isteach ag 2 a chlog ar maidin, or 3 a chlog ar maidin, 4 a chlog ar maidin. Rud a raibh siad Copper Face Jacks nó rud éigin, yeah? Sé beagán níos ciúine i mbliana mar sin. Ah, sin mar a bhíonn. Cad faoi na páistí, Julian? Um, Sibéal agus um, Conall agus... Siad ar an bhfón níos luaithe. Chonaic mé sin, chonaic mé sin. Agus um, Ó thaobh, tá siad go breá, luaigh mé seo le Brenda uair amháin faoi páistí Emer, tá Fergal an-tugtha don Ghaeilge but tá Úna, níl sí chomh tugtha leis an Ghaeilge agus bhuel is duine ceanndánach í ar aon nós. Yeah. Dia duit, Diarmuid. Hello. Tá tú ar ais arís. Yeah. Yeah, fuair mé an an teacht uait ansin. Seans go bhfeicfidh tú mo chomhghleacaí ansin, mo Ard-Rúnaí Chonradh na Gaeilge, Julian de Spáinn, agus é tar éis éacht a dhéanamh ag dul tríd an oíche. Chonaic tú é, bhí tú ag rá liom go raibh tú ag amharc orthu ag imirt Monopoly nó rud éigin. Sa Nua-Shéalainn, an ea? Dornálaíocht nó rud éigin mar sin, yeah. Maith é. Ok, Seán, bhfuil tú anois chun Yeah, ok, Julian. Fair play duit. All right. Slán go fóill. Maith sibh. So, a Dhiarmaid, sin Julian imithe. Just one sec, guys. It's hard to hear. So, Diarmuid, ar dtús báire an domhan uilig atá ag éis ag amharc orainn, Diarmuid Coffey agus tá ina chónaí i Nua-Shéalainn, cad é, Wellington, b'ea? No, uh, Christchurch. Um, oh, yeah, Christchurch. yeah, bhíomar i Wellington um, go dtí 2016, so ar feadh uh, uh, 10 mbliana nó mar sin agus um, yeah, bhogamar go dtí Melbourne ar dtús agus um, chaitheamar 2 bhliain ann agus um, ansin bhogamar anseo go dtí uh, Christchurch uh, i Márta seo caite, yeah, so um, sé mí nó mar sin ó shin, yeah. Ach um, yeah, so ó Chiarraí ó, ó dhúchas, mise ó Chill Airne. Coffey, agus an ainm coitianta é i gCiarraí, an sloinne Coffey? Yeah, bhuel, réasúnta coitianta. I mean, tá um, uh, mo chlann, tá, tá, uh, I mean, bhí siad i um, Lios a' Phúca idir, idir Cill Airne agus Cill Orglan agus okay. um, tá slua mór ansin fós ach um, So sé sin i Ciarraí Theas agus Iarthar Chiarraí ach an méid eile níl mórán ann, you know, níl, yeah, níl, níl sé róchoitianta. An bhfuil? Iarthar Chorcaí, Iarthar Chorcaí freisin, tá, tá sé réasúnta. I suppose, faigheann tú sloinnte timpeall na hÉireann agus ceapann tú in amannaí go bhfuil siad gaolta lena chéile, but níl, is just ghlac siad an an t-ainm céanna ag an am céanna. Murphy nó Ó Murchú, tá sin, you know, dream, dream mór i Ciarraí, dream mór i Loch Garman, but níl, níl ceangal idir an dhá dream agus dar ndóigh tá go leor clainní, teaghlaigh beaga darbh ainm Murchú agus Mac Murchaidh agus but sa lá atá inniu ann uilig tá siad uilig Murphy agus ceapann daoine go bhfuil siad uilig gaolta lena chéile nach agus ní hé ar chor ar bith just ainm coitianta a bhí ann ar nós Paddy nó rud éigin sa lá atá inniu ann. Yeah, tá, I mean, tá um, an, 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 an t-ainm Coffey, I mean, uh, tá feictear é um, réasúnta minic sa Nua-Shéalainn freisin. Um, oh, yeah. San Oileán Thuaidh tá uh, clann mór ann, clann mór leis an Coffey. Um, agus níl aon, I mean, níl aon gaol acu liomsa ach um, um, you know, Sinny. Yeah, tá na páistí ag dul a chodladh ag dul a chodladh anois. An leanbh beag. Hey. Ní mór an mar coffee stuff. Hi. Night night. Night night. Night night. Off there to mama. Bye. Cá raibh mamaí s'acu? Bhuel tá sí níos go bhfuil sí ach yeah tá sí yeah tá siad ceart go leor anois yeah. Tá ceathrar againn so tá siad gníomhach go leor an an am seo den oíche ach um, yeah bhí siad ar laethanta saoire ar feadh 2 seachtain agus um, Oh wow. beidh siad dul ar ais amárach um, yeah ag dul ar ais um, an an buachaill beag tá sé sa naíonra anois ach na triúr eile tá siad ag dul ar scoil so yeah beidh sé you know suaimhneas beidh sé agam ar maidin. Oh. Goile, so just chun ceist a chur arís ar gach duine duine ar bith ag féachaint isteach. Tá sé cén t-am thart fá 8 a chlog san oíche ansin, an ea? Sin é, yeah, 8 a chlog. 10 nóiméad tar éis a 8 anois. So táimid. Agus an é sin an gealach taobh thiar duit? No, ní hea, sin an solas. Tá sé dorcha ach an féidir é, so. Yeah, tá sé dorcha, alright, yeah. An ghrian díreach tar éis dul a luí anois ach yeah. Yeah. Feicim an leaidín ansin, feicim an leaidín ag seasamh ansin ag féachaint amach an fhuinneog. Dia dhuit! What do you say? Dia dhuit, hello! Say hello. No. No. What are you up so late? Oh, we're going to bed. Yeah. Ag dul ag an leaba. Ag dul a chodladh? Dul ag leaba. Dul a chodladh. Off to mama. Okay. Cén t-ainm atá air? Senan. Oh, Senan, yeah. Yeah, Senan, yeah. Cuid sin de duine duine ciallmhar, duine like deireann siad go hoifigiúil sean as in Yeah, yeah. Yeah, sin é an go bhfuil sé cliste nó like. Bhuel, níl fhios agam go bhfuil an t-ainm sin dó ach yeah, sin é. Cliste, cuid é níl agam níl sé agam go hiomlán i nGaeilge ach you know, wise, sin an go atá leis. Duine atá sean agus Seanfhear cliste, is é sin an brí is yeah. Féachaint. So inis tú seo níl ag caint faoi Gaeilgeoirí i Nua Shéalainn, níl mé go hiomlán cinnte. Actually tá, an bhfuil tusa ag dul chuig an rud le mo chomhghleacaí Síne, tá rud ag dul ar aghaidh aici, ar raibh tusa ag teagmháil léi? Síne? Ó, an bhfuil sí ag teacht go dtí Wellington? Yeah. Yeah, yeah, beidh mé ann, beidh mé ann. Fuair mé teachtaireacht uaithi agus tá sé sin i gceann 3 seachtain ar ndóigh. Agus yeah, beidh mé ag dul ann. Tá sé sin i Wellington. So tá, ní raibh aithne agam ar éinne nuair a bhí, nuair a bhíomar ann i Wellington ach tá club ann agus tá cúpla Gaeilgeoirí ann is dócha. Yeah, yeah, yeah. Um, cén, um, tá, actually nuair a smaoiním anois tá, bhí aithne agam ar chailín ó, um, ó Chonamara agus cainteoir dúchais í agus tá cónaí uirthi anois i Wellington so caithfidh mé caithfidh mé scéal a chur chuici iarraidh ar b'fhéidir Síne teachtaireacht a chur chuici. Yeah. So sin é. Yeah. Um, tá, I mean, tá, um, d'oscail siad embassy, embassy nua i Wellington cúpla mí ó shin agus um, okay. yeah, tá an ambassador nua ann, tá Gaeilge aige agus um, you know, tá rudaí ag, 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 ag tarlú ann is dócha. Uh -huh. I, I um, i Christchurch um, tá daoine ann ach um, you know, bhí tar éis na, na, na crith talún anseo Yeah. bhí sé deacair le daoine bualadh le chéile agus um, rudaí mar sin so um, Actually fuair as, as Muineachán mise agus um, fuair fear ón ceantar seo bás thart fan am sin go raibh an crith talún ann. Yeah. Bhí um, rud éigin sa nuachtán anseo um, cúpla mí ó shin. Um, yeah, mar gheall ar an fear sin. An raibh? Yeah, bhí mise spéisiúil, bhí mé um, well, bhí mise bhí mé ag an scoil, bhí mé sa rang céanna le deartháir s'aige. Yeah, right. right. Yeah, ach um, Agus tá sé spéisiúil, bhí spéis aige i gcultúr na hÉireann agus rudaí mar sin de agus actually spreag sé, tar éis bás s'aige, spreag sé cara s'aige chun bheith, atá ar ais anseo in Éirinn, just bheith níos, bheith i gcuimhne dó, níos, a bheith níos, nach, you know, sáite sa, sa chultúr na hÉireann so tá plé aige anois le rudaí traidisiúnta, chomh maith leis sin leis an Ghaeilge, tá sé, you know, cé nach bhfuil a lán Gaeilge aige, tá sé ag déanamh an-dhícheall a ndícheall ar cuidiú le rudaí ó thaobh na Gaeilge de. Yeah, yeah, well, yeah, well, I mean, tá sé, níl, níl aon deireadh déanta um, air anseo, I mean, uh, bhí sé an-ghníomhach sa uh, Cumann Lúthchleas Gael, bhí um, club ann yeah. agus, um, yeah, um, so, yeah, I mean, bhí an, bhí sé uafásach, tá an, um, an chathair, an chathair fós, níl sé mar, níl sé anois, níl sé mar, mar a bhí sé roimh an, an crith talún in aon chor, yeah. So tá a lán tógáil le déanamh agus, yeah. Ach, yeah, I mean, tá, tá dul chun cinn déanta acu ach tá a lán obair le déanamh fós, yeah. Well, yeah. That's true sin, all right. Caithfidh mé a rá, chun bheith macánta, bhí mé ag smaointiú sula tháinig tú ar an aer, like, faoin méid eolas atá agam faoi Nua-Shéalainn agus dar ndóigh an crith talún ansin ar na mallaibh. Um, you know, tá íomhá againn go bhfuil is áit sách glas é uh, Nua-Shéalainn, tá dar ndóigh bíonn na na huain agus cloiseann muid faoi na huain ón taobh sin tíre. Cloisimse b'fhéidir níl ach na feirmeacha anois tá siad is cinn ollmhór iad atá anois saghas you know super farms atá orthu. Cad é eile? Níl a fhios agam, nuair a bhí mé óg is cuimhin liom clár teilifíse The Flying Kiwi seachas sin. Sin mo thaithí ar Nua Shéalainn. Yeah, well, Lord of the Rings, bhí Lord of the Rings. Yeah, na híomhánna a fheictear, you know, sléibhte agus caoracha agus ba agus, you know, I mean, tá sé sin fíor, I mean, sin é an fhírinne ach, you know, tá taobh eile, I mean, ag baint leis an tír freisin, you know, an cultúr, um, so tá an, an, an Maori agus an, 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 an teanga, dul chun cinn mór déanta agus, um, you know, yeah, yeah. Sin é agus um, yeah, so tá cosúlacht ann leis an, leis an Ghaeilge, you know, um, an, an te reo, an Maori, an, an, an teanga atá acu agus um, you know, cloistear na, na hargóintí céanna anseo um, you know, cosúil leis na, na hargóintí a bhíonn ann in Éirinn, um, you know, daoine ag, ag cur síos air agus um, daoine eile ag go bhfuil sé tábhachtach don tír agus you know, an féiniúlacht agus rudaí mar sin ach um, yeah. Um, yeah, so um, you know, bíonn na, na páistí bíonn siad ag foghlaim beagáinín sa, sa scoil ach um, um, níl sé. Tá sé tábhachtach ach you know ní ní dhéanann sí ach ní dhéanann siad ach leathuair sa sa tseachtain nó nó mar sin. I mean you know ní chaitheann siad mórán ama or or a lán a lán ama ag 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 foghlaim ach tá sé sin níos fearr ná mar a bhí sé cúpla Aye, dar ndóigh. Yeah. Agus um, yeah, so tá rudaí ag athrú anseo. I mean, tá na fadhbanna céanna sa tír um, agus you know, an-chosúil le, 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 le fadhb leis um, you know, daoine gan dídean agus um, na, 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 tí, na, you know, chun teach a cheannach tá sé um, you know, you know, dodhéanta don do chuid mór den daonra anseo agus you know, rudaí mar sin tá sé um, agus you know, tá an sórt íomhá ag, ag an tír go bhfuil sé glas agus folamh agus níl éinne ina gcónaí ann agus tá sé sin fíor in áiteanna ach um, you know, tá a lán truailliú déanta leis na na, na, na feirmeacha agus rudaí mar sin so yeah, tá na fadhbanna céanna ann is dócha. Um, so cosúil le Éirinn is dócha, I mean, yeah. Yeah. Um, super. So I suppose, yeah, arís bíonn na saghas na, na, na tuairimí ginearálta againn faoi, faoi thír agus then dar ndóigh tá na rudaí seo mar, mar a dúirt tú ansin. Yeah, um, yeah. Yeah, bhí mé ag caint ansin um, le fear ó, bhuel, fear ó Éirinn atá ina chónaí in Ceanada anois agus ag caint faoi na bundúchasaigh ansin agus an, you know, tá troid mhór acu le meas a bheith acu do teanga s'acu ansin. Mar sin, dearcadh ginearálta ag daoine áirithe mar gheall ar a bhfuil siad tugtha don ól agus rudaí mar sin. Agus tá cuid de sin fíor, cosúil le a lán rudaí, but tá sin measartha coitianta go leor le daoine a bhí faoi faoi thionchar, faoi you know faoi chos le tamall, you know mar gheall ar choilíneachas agus rudaí mar sin de. In amannaí deireann daoine gur sin ceann de na fáthanna go bhfuil muid, go bhfuil an caidreamh againne leis an ól, n'fheadar, níl a fhios agam. Tá sé deacair. Yes, tá an ceart. Bhí mise ag smaointiú agus dúirt nuair a luaigh mé leat na rudaí a bhí ar eolas agam faoi New Zealand but um, yeah, Whale Rider, is cuimhin liom Whale Rider. Oh yeah, yeah, scannán iontach, yeah. Oh, is, is breá liom é sin an, an, um, an trá, you know, an, an trá leis an, an marae, an, an, an áit okay. um, a, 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 a rinne siad an, an scannán. Um, yeah. Sé sin san oileán san oileán thuaidh agus ar an iarthar an iarthar na hoileána, iarthar an oileáin agus chuamar ann, tá sé gleoite ann. Anaura Bay is ainm don áit agus tá sé, sin é an áit, an chuid den tír is fearr liom ansin, yeah, tá sé God, yeah. Ach, um, yeah, I mean, níl an, um, níl an scannán sin feicthe ag mórán daoine in Éirinn, you know, ní raibh uh, Whale Rider. Bhí sé an, an, an-mhór anseo ach, um, you know, ní, ní, ní dóigh liom go, go raibh sé um, um, chomh mór le um, Lord of the Rings nó mar sin thar lear. Ah, Ach, uh, yeah, yeah, yeah. Agus cad bhí scannán fadó fadó faoi Cad é Once We Were Warriors nó rud éigin? An raibh Once We Were Warriors, yeah. Now níl sin Yeah. feicthe agam, but deireann daoine liom ba chóir dom amharc air. Yeah, tá sé, tá sé an-mhaith. Um, you know, um, one second. Good night, Will. Okay, after, yeah. Good night, Will. Um, yeah, tá, I mean, um, caithfidh mé a rá go bhfuil sé deacair, um, you know, an, an scannán breathnú air, I mean, um, you know, an foréigean agus um, rudaí mar sin. Ach, um, you know, tá na, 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 an, I mean, an, an, an scéal tá sé faoi um, clann, um, clann Maori atá ina gcónaí sa, sa chathair agus um, you know, tá an, um, an, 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 an oidhreacht tá sé sórt caillte acu agus um, Yeah. é sin an, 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 an téama atá ag dul tríd an, an scannán ach um, Right, yeah, yeah. tá cuid de an, an-deacair féachaint air, you know. Yeah. Ach fiú é, is dócha, is fiú é. Yeah, níl sé feicthe agam ar, yeah, chonaic mé 20 bliain ó shin nó mar sin. Yeah. Really, yeah, no, is mo leaid óg is cuimhin liom bheith ag dul isteach sa siopa sin you know, nuair a bhíonn bheadh ort dul chun video a cheannach nó a fháil ar iasacht ar ar chíos ón ón siopa. But is cuimhin liom just an an teideal cé nach bhfaca mé é ag an am. Yeah. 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 Yeah, I mean, an tá an tá leabhar Once Were Warriors Yeah. you know, sé sin an-tábhachtach don tír mar nuair a scríobh an an scríbhneoir nuair a nuair a nuair a fhoilsigh sé an an leabhar Okay. nó thosaigh daoine ag caint mar gheall ar na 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 téanáin agus is dócha fadhb fadhb na daoine sin fadhb fadhb an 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 fadhb idir na Pākehā na daoine a tháinig siad go dtí an tír seo agus agus an an daonra dúchasach so yeah. Yeah. Oh, right. Cad a bhí mé chun rá? Bhí mé just chun ceist ort, Diarmuid, an féidir linn b'fhéidir grianghraf a ghlacadh duit mar just cuirfidh muid rud éigin amach ar tweet go bhfuil muid ag caint leat. Yeah, yeah. Sin glactha agam, sin go bhfuil sin ceart go leor. So tá mé chun sin a chur amach. Tá mé chun, an bhfuil, goile, an bhfuair tusa ríomhphost ó ó ó Shíne, ó Chonradh na Gaeilge maidir leis an rud sin i i i Wellington? Fuair mé teachtaireacht ar Twitter, Twitter nó Facebook, ní ní cuimhin liom i gceart, no Twitter, bhí sé ar Twitter agus yeah bhí mé ag caint léi ansin Yeah. yeah bhí mé in ann bhí áit chun bhí suíomh ann acu chun chun a rá go bhfuil go mbeidh tú ann agus go mbeidh tú go mbeidh páirt a ghlacadh acu agat ach agus yeah rinne mé é sin so tá mé cláraithe ní bhfuair mé aon rud tá sé ag teacht go dtí Melbourne ar dtús nó Sydney Sydney agus beidh sí ag teacht ansin an tseachtain seo chugainn so yeah bhí mé ag yeah you know is dócha beidh orm rud éigin a sheoladh chuici nuair a bheidh sí ann yeah. Ach beidh mé ann, I mean beidh bhí fuair mé teachtaireacht ón ón ambassador freisin agus beidh sé ann is dócha go mbeidh sé ann ar aon nós bhfuil sé gnóthach go leor ach yeah so yeah beidh mé ann ar aon nós yeah beidh mé ag dul ag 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 dul suas go go Wellington ar an lá Dé Sathairn is dócha go mbeidh sé ar ar siúl so yeah. Aye. No just ba mhaith liom scéal just tá mo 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 chara bhuel seanchara atá cónaí agam atá cónaí uirthi i Wellington ba mhaith liom just scéal a chur chuici faoin rud so b'fhéidir cuir iarrfaidh mé ar ar Shíne an bhfuil ríomhphost aici but tá mé tar éis ríomhphost an seoladh ríomhphost a fháil do mo chara Ok. so tá mé ag iarraidh go ndéanfadh sí b'fhéidir go mbeidh spéis aici dul ann n'fheadar níl fhios agam. Yeah, well, yeah, chuir, seol an, an, mo, mo, mo sheoladh ríomhphoist chuici, I mean, beidh mé, beidh mé ann ar aon, ar aon nós, beidh mé ag dul, ag dul an, tá mé ag féachaint anseo an bhfuil an, cá bhfuil sé, no, bhí sé ar Facebook is dócha. Aha, alright. Ba mhaith liom, is b'fhéidir go mbeidh spéis aici i mbeidh, sin. Yeah. Tá daoine ann, I mean, tá, tá go leor Éireannach anseo i Christchurch, I mean, tá a lán daoine ann. Tháinig a lán daoine tar éis, um, you know, an ghéarchéim eacnamaíochta in Éirinn agus um, chun, chun obair a fháil anseo. Um, Yeah, sin go breá. Tá brón orm, tá mé tar éis, ní amháin go bhfuil mise ag caint leatsa, but tá mise saghas mar riarthóir ar seo agus tá bean agus páistí s'aici ag caint faoi bheith páirteach i gceann tamaillín so níor tháinig sí ar ais chugam go dtí seo but tá an cuid den locht orm féin, bhí mé, chaill muid muid féin agus muid ag iarraidh déanamh iarracht dul i dteangmháil le chéile but tá sé tar éis scéala a chur chugam anois go bhfuil spéis aici bheith páirteach. So tá mé saghas ag éisteacht agus ag ag cur rudaí amach ag an am céanna. So, yeah, yeah, no, That's all right, no, sin I mean tá sé an-deacair um, you know, duitse agus um, you know, teacht isteach agus ag caint agus uh, ag an am céanna. Um, Sin é Síne, an í sin Síne Nic an Ailí, an í sin an an bhean? Yeah. Now bhí muid just ag caint ansin faoin ainmneacha sloinnte, tá sin spéisiúil mar Síne Nic an Ailí, now litríonn Síne é bealach nua-aimseartha, ní bacann sé but traidisiúnta, dá mba rud é go raibh tú ag amharc ar leabhar Mac Lysa, na leabhair móra, na príomhleabharthaí maidir le sloinnte, nuair a deireann tú an ainm McNally nó McAnally, is mac an fhailí, F-H-A-I-L-I-G-H, nó failleach, agus ciallaíonn failleach duine gan, duine bocht atá ann. Ach, so shíl, but i mo cheantar tá go leor McNallys thart i mo cheantar s'agamsa, but tá daoine den tuairim nach mac an fhailí atá ann ach mac Con Uladh. Con Uladh. Like cosúil Cú Uladh nó mar sin de. Okay, oh, you're well. Yeah, so cailleann tú in amannaí, cailleann tú an t-ainm an um, you know, cailleann tú an, an míniú, an brí leis an Béarla, an saghas an leagan Béarla a bheith curtha air. Coffey ansin, tá ainm i Muineachán anseo agus deisceart Ard Mhacha, uh, McCooey, ach an dóigh go, má, má amharcann tú ar an leagan Gaeilge de McCooey agus an leagan, is é an leagan, is é an struchtúr céanna de do Coffey atá ann. Yeah, yeah. Arís. Ach when an ainm, ainm difriúil, ainm difriúil atá i gceist. Yeah, yeah. Um, so sin an craic ansin. So bhí muid ag baint, tá cuirimse an-spéis sna loga, you know, sloinntí, céadainmneacha, logainmneacha, rudaí mar sin de. Yeah, tá sé an-suimiúil. Yeah. An bhfuil ainmneacha ar bith ar like na hÉireannaigh a bhog go dtí Nua Shéalainn sa naoú haois déag nó cibé am, an bhfuil ainm, bhfuil, bhfuil ainm Éireannach ar áit ar bith ansin? Glac, an bhfuil like, glacaim b'fhéidir go bhfuil Dublin nó rud éigin, Dublin New Zealand nó bhfuil aon ainm? Tá tá logainmneacha ann ach tháinig na daoine ó ó ó Éirinn bhí bhí sé is dócha 20 nó nó 30 bliain tar éis an na na daoine a tháinig ar dtús agus mar sin agus bhí na na logainmneacha Maori curtha ar gach gach áit ach you know cuid cuid acu de sin. So tá a lán logainmneacha ó ó Albain agus ó Sasana agus cuid mhaith den ainmneacha na logainmneacha tá siad you know, tá ainm duine curtha ar shliabh nó, I mean, cosúil le Mount Cook agus, you know, rudaí mar sin. I mean, you know, feictear é sin ar fud na tíre. Ach ag an am céanna tá an, an t-ainm ceart, tá an, an t-ainm Maori ann i gcónaí, so tá, tá sé sin ag athrú. Nuair a bhíonn tú ag taisteal ní bhíonn an, an, um, an t-ainm Béarla agus an t-ainm Maori ar na na comharthaí ach you know ceart ba cheart é sin a dhéanamh dar liom ar aon nós ach um, um, tá sé ag athrú um, you know, go mall ach tá sé ag athrú um, so cloistear you know, nuair thánamar anseo i 2002 agus um, you know, bhí Mount Cook, Mount Cook, Mount Cook, sé sin an t-ainm atá ar ar an sliabh ach anois cloistear Aoraki, Aoraki, sin é an an t-ainm ceart is dócha, an t-ainm Maori. So ach na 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 hainmneacha ó Éirinn, I mean tá cuid acu ann, tá you know Dublin Creek agus Okay. you know Killarney Road, Bóthar Chill Airne, rudaí mar sin ach you know níl siad róchoitianta. Yeah. Sílim b'fhéidir, n'fheadar, cad é an amhrán náisiúnta atá ag Nua Shéalainn nó dar ndóigh you know an amhrán náisiúnta a bhunaigh na daoine a tháinig. So God Defend New Zealand an t-ainm atá air agus nuair nuair a nuair a chonaic siad nuair a chanann siad an an t-amhrán tá an chéad leath i Maori agus an dara leath as Béarla. Bhuel sin iontach ar a laghad sin. Tá cuma go bhfuil I suppose dar ndóigh you know sa feiceann tú sa rugbaí go bhfuil aitheantas tugtha do na bhfuil bhuel feiceann tú go bhfuil daoine áirithe a tagann ón Maori ón chúlra sin go bhfuil páirteach sa sin. So ar níl a fhios agam ar chuidigh sin mar do don daoine na daoine a tháinig ón Eoraip ó dheas you know meas a bheith acu ar ar an taobh sin den den daonra n'fheadar. Well yeah I mean chabhraigh sé cinnte chabhraigh sé agus um, you know um, I mean tá an an rugby an-láidir tá sé dochreidte Christchurch rugby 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 Ach, um, yeah, well, yeah. You know, bhí an rugby bhí bhí sé an an-tábhachtach um, um, you know, 100 bliain nó mar sin ó shin agus nuair a bhí na deacrachtaí idir um, na Sasanaigh agus um, na Maori bhí siad bhí bhí a lán deacrachtaí acu ag an am sin agus um, ba é an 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 rugby you know, bhí sé an-tábhachtach chun iad sin a réitiú is dócha. Um, you know, agus chabhraigh sé cinnte, yeah, caithfidh mé a rá. Ach tá sé fós, I mean, tá sé mar, you know, cosúil le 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 reiligiún nó rudaí mar sin nó rud mar sin anseo. Um, you know, mura bhfuil suim agat i rugby, you know, fadhb mhór agat caint le daoine ag, you know, nuair a bhíonn tú ag obair agus yeah. Um, Trua sin. Yeah, tá sé cosúil le seo, ní mise an fear is mó you know, fear go bhfuil an méid is mó dúil aige sa spórt. Actually, níl a fhios agam, nach raibh foireann peile Poblacht na hÉireann ag imirt aréir sacar? Níl a fhios agam. Oh, yeah, níl a fhios agam. I mean, yeah, I mean, nuair a bhí mé Nuair a bhí mé ag fás suas i gCiarraí, I mean, is cuma liom faoin, faoin peil, faoin, faoin, faoin gcaid, you know, is cuma liom. Oh, yeah, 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 caid. Yeah, caid, caid mar, mar a deireann siad ach, yeah. Um, yeah, so, um, you know, caithfidh mé a rá, níl mórán suim agam i rugbaí, um, you know, um, ach an oiread so, yeah, tá fadhb agam, bíonn daoine ag caint, you know, agus um, is é sin an t-aon rud bíonn daoine ag caint faoi ag, ag, you know, nuair a téann tú isteach um, bíonn tú ag obair agus, you know, you know, b'fhéidir go b'fhéidir go ndúirt Donald Trump rud éigin agus, you know, sin iad na rudaí is maith liom bheith ag caint faoi, cúrsaí polaitíochta agus rudaí. Ah, yeah, yeah. Is spéisiúil, yeah. Tá an toghchán ag dul ar aghaidh anseo anois don Uachtarán. Ní, dar ndóigh, ní hé an ról is tábhachtaí, but eh, Yeah. Ní hé an ról is measa ach an oiread agus níl fhios agam, sílim gur rud sláintiúil go bhfuil toghchán ann ach dar ndóigh tá tá an-mheas ag daoine ar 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 Mícheál D Ó hUiginn mar sin sílim but ag an am céanna ní sílimse nár chóir go mbeadh duine ag ceapadh go mbeadh an ról aige agus mar sin sa chomhthéacs sin agus má thugann sé seans do dhaoine díospóireacht a bheith acu faoin saghas sochaí atá ann faoi láthair, bhuel, tá sin, yeah, bheadh mise oscailte do sin ach ag an am céanna, go bhfóire Dia orthu duine ar bith ag dul in iomaíocht le Michael D. I know, I mean, chonaic mé an, an pobalbhreith a bhí ann inné nó ar, ar Dé hAoine agus bhí sé, you know, 70% nó, nó, nó uimhir mar sin agus um, Yeah. Beidh, beidh sé, um, beidh an, an toghchán ar siúl i gceann coicís nó, nó, uh, um, nó mar sin, uh, ag deireadh, deireadh mí, deireadh mí seo, deireadh, Deireadh Fómhair, an ea? Yeah. Like, bíonn tú ag smaoineamh air féin, cén fáth, cad chuige, bhuel, cén fáth go rachadh tú thuas i gcoinne duine éigin cosúil le Michael D but an é bhfuil spriocanna fadtéarmacha ag daoine nó in amannaí just féinmhuinín ag daoine níl fhios agam you know agus Yeah. N'fheadar. Well. B'fhéidir na páirtí, an t-aon páirtí mór atá ag dul in iomaíocht ná Sinn Féin. N'fheadar an é just go bhfuil siad féin ag iarraidh go mbeadh teachtaireacht s'acu amuigh ansin, ní dóigh liom go bhfuil seans ar bith acu, an é go bhfuil siad ag tabhairt profile don don duine Liadh Ní Riada. Now probably tá, is Gaeilgeoir í agus tá sí go maith ag cur chun cinn na Gaeilge. Ha? Yeah. As Baile Bhúirne nó Baile Bhúirne, yeah. Sure. Yeah. But arís ní fheicimse. Seans, but níl níl a lán aithne ag daoine uirthi. Ok, athair s'aici Seán Ó Riada atá go maith agus gach rud mar sin de, but í féin mar dhuine, tá, you know, tagann sí thall go deas, gach rud mar sin de. Seán Gallagher, n'fheadar, just sílim go bhfuil díomá air faoi cad a tharla an t-am deireanach agus eh, Tá an baol ann go ndéanfaidh sé níos measa an uair seo ná ná mar ná mar rinne sé. Um, you know, seacht yeah. mbliana ó shin. yeah. Agus, yeah, yeah, um, bhí mé ag éisteacht um, leis an bhean sin ó Baile Bhúirne. Cad is ainm di arís? Um, Liadh Ní Riada. Liadh Ní Riada, yeah, sin í, yeah. Agus, um, you know, I mean, tá teachtaireacht aici agus um, is polaiteoir í is dócha agus um, níl fhios agam an bhfuil sí ag ag iarraidh an íomhá a chruthú di féin nó rud mar sin chun you know dul go dtí an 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 chéad toghchán eile a bheidh ar siúl you know don Dáil nó um, don Seanad nó Tá an ceart agat. Polaiteoir áitiúil í, is cuimhin liom, is polaiteoir áitiúil, so, you know, b'fhéidir go bhfuil. Cé go bhfuil sí ceaptha do do Eorpach agus caithfidh sí vótaí a fháil ó, you know, an leath chuid ó dheas d'Éirinn ach i lán bealaí níl a lán aithne ag daoine uirthi. Like, cuireann sé iontas orm in amanna faoi na daoine a théann chuig Europe, Europe, tá sé mothaím go bhfuil sé deacair an aird sin a choinneáil. Tá, you know, b'fhéidir an é an t-airgead, níl a fhios agam, ach eh, duine ar nós Ming, um, Ming, Luke Ming Flanagan, eh, Yeah. shíl mé go mbeadh Luke, Luke, eh, go mbeadh níos mó spéise aige fanacht i, i, i dTeach Laighean agus mar, you know, bíonn, cuireann an gnáthdhuine cuireann siad níos mó spéis i cad tá ag tarlú i dTeach Laighean ná mar atá ag tarlú thall sa Eoraip, cé go bhfuil b'fhéidir sa lá atá inniu ann tá an Aontas Eorpach b'fhéidir i bhfad níos tábhachtaí sa lá atá inniu ann ach n'fheadar, sin mo chuid dearcadh ar an rud. Tá sé spéisiúil spéisiúil ar aon nós. I mean, um, is maith liom Michael D and, you know, rinne sé job iontach um, Ah, um, agus na madraí agus Tá ceart agat. Eh, Tá an Bhí ceart agat. grianghraf bhí grianghraf ann de na madraí anseo san sa nuachtán anseo Oh, um, ó shin agus um, you know, Mi- Michael D agus na madraí ag siúl agus yeah. Yeah. Ag stopadh chas mé le cara liom inné agus tá sí Chuir mé ceist uirthi, bhuel, cad a cheapann faoin toghchán agus á, Michael D, Michael D, is mise. Is duine mór ní sóisialaí tusa ar chor ar bith agus féach ar Michael D ag tabhairt ómós do Fidel Castro. Ní chóir go mbeadh tú ag tabhairt vóta don duine sin agus dúirt sí, ná, ba chuma léi. Bhí mise ag spiocadh aisti, you know, just píosa craic a bhí ann. Yeah, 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 ah, well, feicfimid is dócha. Um, yeah, I mean, um, níl aon níl aon baol níl aon bhaol ann go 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 gcaillfidh sé. Um, Ná, ní fheicimse rud ar bith. Um, Seanfhear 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 is ea é ach um, sé 77 agus beidh sé 84 tar éis an an téarma seo so sin é an an baol is is Sin ceann de na rudaí atá níos saghas ag due ar thug sé geallúint nach raibh sé chun rith don darna huair agus anois tá sé ag rith don darna huair. Arís ní chuireann sé isteach mórán ormsa, thig le daoine tuairim s'acu a athrú, ní rud mór é domsa chor ar bith. Cad é fela b'fhéidir mar rá, but yeah, sin mar atá. N'fheadar agus you know ní bheidh déanta ó thaobh aois de ach an oiread so ní bheidh le feiceáil. Well, yeah, sin é. I mean, seanfhear is ea é ach níl aon, you know, níl aon fadhb leis an, níl aon fhadhb leis an, an sláinte aige, is dócha, agus, you know, má tá sé in ann an, an, an job a dhéanamh, well, you know, ceart go leor. Is cuma. Dóigh leis. Yeah, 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 yeah. Is cuma cén aois. But arís, look, is cuma, bhí sé spéisiúil actually, sin ceist agam duit agus caint faoi Nua Shéalainn agus dála an scéil as Muineachán mise agus bhí fhios agam, an fáth gur chuir mé ceist ort faoi an amhrán náisiúnta de de Nua Shéalainn mar bhí fhios agam gur an fear a chum an an t-amhrán ná fear darbh ainm Thomas Bracken, rugadh i 1898 agus cad a dúirt sé liom? Rugadh é i gCluain Eois, Contae Mhuineacháin. Bhí fhios agam go raibh, bhí rud éigin cloiste agam gur as Muineachán é, mo chontae dúchais. Bhí fhios agam gur gurb Éireannach é ach ní raibh fhios agam gur as Muineachán é ach yeah sin. Yeah, so bhog sé Bhí sé 12 bliain d'aois nuair a bhog sé go dtí Nua Shéalainn ó thaobh sin de. Is léir gur saghas, b'fhéidir, iriseoir nó scríbhneoir é mar sin de. Agus go raibh saol aige sa pholaitíocht chomh maith, bhí sé tofa don pharlaimint thall ansin. So tá sé curtha i Dunedin Northern Cemetery. Now tá sin spéisiúil, just ag cur ceist ort faoi sin. Dunedin, An é sin leagan Béarla ar Dún Éideann? An é? You know, tá's agat Edinburgh, an leagan, an Ghaeilge atá ar Edinburgh ná Dún Éideann. Dún Éideann, sin é, yeah. An sin é, yeah, I mean, sin é an leagan Dunedin anseo. Um, um, is é sin an t-ainm, an, tá sórt, um, rinne sé, rinne siad um, sórt ainm Béarla is dócha cosúil leis you know Killarney agus Kilorna ach you know chruthaigh sé sin ó Dún Éideann ó so Edinburgh an an so is é Dunedin anseo tá sé tá um, Ah yeah, sin é. Yeah, tagann an t-ainm ó Dún Éideann. Huh? Yeah, Dún Éideann. Oh, yeah. Agus tá na, na, na haibhneacha sin tá abhainn Clutha um, agus um, tá um, tá baile beag uh, Balclutha, so sé sin Béal Clutha agus tá sé in aice leis béal an béal na habhna so tá sórt um, an, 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 an t-ainm ceart curtha síos ar an ar, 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 ar an mbaile sin. So Balclutha is dócha ach um, ainm ainm eile ó Albain. Tá a lán ainmneacha mar sin in, in Otago is é sin an um, cuid den tír um, so i deisceart an, um, an, an oileáin uh, an oileáin theas um, Otago an, an t-ainm ar an, ar an, ar an, ar an gcontae atá ansin agus tá a lán ainmneacha ó Alba ó Albain ansin. Um, yeah. Tháinig a lán daoine ann um, bhí ór agus mianadóireacht agus rudaí mar sin ar siúl. Um, yeah. Bhí sé an-saibhir uair amháin, you know, bhí bhí sé sin an an áit is saibhre sa sa tír. Right, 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 right. Yeah. An-mhaith, an-mhaith. Run scríobh rud éigin a chur chuig an bhean seo faoi bhfuil spás ann ag rá léi go féidir í teacht on bord b'fhéidir am eicínt, you know. Um, smaoineamh faoi um, seans go bhfuil spás ann tá fadhb anseo in Éirinn b'fhéidir bhuel, ní ghlacann ach oiread, but bhí storm ann cúpla lá ó shin, but n'fheadar an mbaineann sé leis an storm ach bhí tá 's agam go bhfuil an an ceann de na príomhchomhlachtaí más b'fhéidir más cuimhin leatsa Eircom but anois cuireann siad bhí sé Telecom Éireann then Eircom agus anois tá sé Eir, EIR, but thit thit seirbhís acu inné so tá go leor daoine timpeall na tíre anseo nach bhfuil nach bhfuil nach bhfuil spá nach bhfuil in ann bheith thart you know. Chonaic mé sin bhí Tír Chonaill ceart go leor ach an chuid eile an chuid eile den tír ní raibh aon seirbhís ann. Yeah, ah yeah. Chuir siad pictiúr amach air agus Ach tá an stoirm thart, nach bhfuil? Tá an stoirm thart agus tharla sé sin. Tá, yeah, yeah, yeah. Tá, tá an ceart agat, tá an stoirm thart, yeah, yeah. So uh, but sin an craic tá mé just ag cur rud éigin in um, píosa craic. Sin craic maith sin. Um, ooh. So cad faoi na páistí, cén t-ainm atá ar na páistí arís? Um, so um, tá um, deirfiúr amháin againn, um, Lizzie, agus um, mm-hmm. sorry, tá iníon amháin. Lizzie amháin agus uh, triúr mac, um, William, Robbie agus Senan, Senan an, uh, an, an oh, Bobby. Yeah. Senan an Bobby. Yeah. Um, tá um, Lizzie, Lizzie, William agus Robbie tá siad uh, i scoil ag dul ar scoil anois so yeah tá sé ag éirí níos ciúine is dócha. Sa teach? Yeah. So uh, agus um, Senan an, an, an Bobby tá, tá sé díreach tar éis um, tosnú sa, sa naíonra uh, 3 lá sa seachtain so. Okay, okay. Tá 3 maidin agam nach bhfuil aon páiste, nach bhfuil aon pháiste sa teach. Is féidir rud éigin a dhéanamh, you know, leabhar a léamh nó rud mar sin. Yeah. Ah well. Goide, an féidir leat, creid nó ná creid, caithfidh mé dul chuig an leithreas, so an bhfuil tú sásta fanacht ansin for a second? Yeah, yeah. Just for a second, tá brón orm. All right? For a second. Yeah, yeah. Tá mé seo ar ais! Hey. Ok. Ok. So Tá mé ag cur rud éigin amach ar seo ar Facebook agus beidh mé ag dul amach ar Twitter chomh maith. So Diarmuid Coffey, C-O-F-F-E-Y, ba? Yeah, sin é. Agus, huh? Sin é, yeah. Agus cárb as thú ó dhúchas, cén chuid de Chiarraí? Cill Airne. Cill Airne, oh ok. Feicfidh tú, sin Cill Airne, caint faoi ainm, ok, nach bhfuil, in amannaí feiceann tú Airne le fada ar agus amannaí nach bhfeiceann tú. Yeah, Sílim well, gur am sula raibh caighdeánú ar an Ghaeilge tá leaganacha éagsúla feiceáil ann le feiceáil. Is gan an fada, chonaic mé, chuireamar fada ar Cill Airne i gcónaí nuair a bhí mé ag ag fás suas ach Lá tá inniu ann. leagan ceart, yeah, níl níl fada ar an leagan ceart, so Cill Airne, Cill Airne. Tá sé níos níos cóngaraí don don ainm i i mBéarla freisin, Killarney, Cill Airne. So, yeah. Níl aon fada ar yeah, Airne. Yeah. Sin ceart, yeah. Cad é ciallaíonn Airne is is na sméara ar an Slow, slow, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Tá an ceart agat, yeah. Sa lá atá inniu ann ní bhíonn an fada ann. Níl, níl. Yeah. Mise ceann de na daoine seo a bhíonn ag tabhairt amach faoi comharthaí nach bhfuil ceart agus rudaí sin agus agus tá an ceart agam faoi sin but tá mé saghas, níl mé chomh trom ar chomharthaí go bhfuil míchruinn ó thaobh Cill Airne de mar gheall go dtuigimse go bhfuil athrú tar éis teacht ó thaobh b'fhéidir an chaighdeáin agus rudaí mar sin de. So tá mé oscailte ó thaobh rudaí sin de but in áiteanna eile just déanann an tír praiseach nó cuireann siad fada isteach in áit nár chóir go mbeadh fada nó fada in áiteanna nó lár nó. Yeah, bhí bhí um, alt ar Waterford Whispers News, n'fheadar an bhfuil an uh, you know, an an bhfuil sé feicthe agat agus um, bhí Daithí Ó Sé an, um, an, an fear sin ón uh, Yeah, yeah. teilifís agus um, an alt bhí sé ag cur síos go raibh sé ag um, ag iarraidh you know, níos mó fada a chur san ainm mar uh, beidh sé bheadh sé in ann níos mó níos mó airgid a thuilleadh. So níl ach níl ach dhá fada ann agus siad ag iarraidh fada a chur ar gach gach litir ann nó rud éigin mar sin. Um, so yeah, ar bhí sé go maith. Um, feicfidh mé an bhfuil sé ann now ar Twitter. Cad é an haischlib? Comhrá, chuir mé um, teachtaireacht fé féin freisin ar Twitter. Yeah, sure, uh, sin, yeah. Comhrá, comhrá 18 an é sin an... Yeah. Yeah, sin é an ceann. Class. So an, an, an raibh aon um, codladh faighte agat ar feadh, uh, ar feadh na seachtaine nó an... Ní seachtain, ní seachtain mhaith é ó thaobh chodlata de, caithfidh mé a rá. Yeah. Uh, Yeah. Tá sé Tá ní bhuel uimhir a haon ní mise an t-aon duine amháin atá ag plé le seo, but tá go leor obair i gceist ó thaobh tabhairt aire don don rud agus cúrsaí teicneolaíochta agus rudaí mar sin de. Yeah, yeah. You know? Yeah. Deacair, I mean, yeah, gach rud a eagrú. Yeah. Alone, I mean, yeah, agus uh, nuair a bhíonn daoine ar, ar an liosta ar feadh uair a chloig nó dhá uair a chloig agus you know, bhíonn fadhb ag daoine, fadhbanna ag daoine, rud éigin. Tarlaíonn rud éigin agus um, So tá go leor go leor um, go leor go leor uh, caife ólta agam thar an seachtain seo. Yeah, yeah. Ní rud maith é. Tá go leor tá mé ag cur mo luchtaire istigh chun tá an tá an cadhnra ag fáil bháis anseo so tá mé ag cur an luchtaire isteach chun uh, just chun ar eagla go níl mé ag iarraidh thú a chailliúint. Go maith. Agus chuir mé ceist, cárb as do bheansa? Cad é? Cárb as do bhean, do bhean? Ó, as Cluain Meala i gContae Tiobraid Árann. Ó, Dia so. Agus bhfuil, bhfuil sin ceadaithe go féidir, bhfuil sin ceadaithe go féidir le daoine ó Chontae Chiarraí pósadh daoine ó Thiobraid Árann? Bhfuil? Yeah, bhí orainn teacht anseo go dtí go dtí an Nua-Shéalainn chun chun é sin a dhéanamh. Yeah. Bhí sé nós bhí sé nós cad é cad é an rud sin Romeo and Juliet nó cad é an ceann eile atá West Side Story you know caithfidh an bheirt éalú chun saol Romeo and Juliet is dócha. Bhí deireadh níos fearr againn. Bhí deireadh níos fearr againn anseo. Ní raibh sé chomh brónach le Romeo and Juliet. Yeah. Agus faoi cad é an scéal fút a bheith ó thaobh do Ghaeilge a chleachtadh thall ansin, an é? Yeah. Yeah, tá sé deacair. Um, nuair a bhíomar i Melbourne, um, so thosaigh mé ansin, I mean, níor, níor labhair mé focal Gaeilge ar feadh 20, 20 bliain nó mar sin, nó tar éis an, um, tar éis an Ardteist agus, um, you know, ní raibh deis agam is dócha agus um, um, chuamar go dtí Melbourne agus bhí mé féin sa bhaile leis na na páistí agus you know bhí beagáinín beagáinín ama agam chun rudaí a dhéanamh agus here just thosaigh mé ag léamh agus ag éisteacht agus ansin tá cumann ann san Astráil agus tá siad lonnaithe i Melbourne agus chuaigh mé, tá sórt daonscoil, tá sórt cruinniú acu i lár an tsamhraidh agus bhí mé in ann dul go dtí é sin ar you know feadh trí nó ceithre lá agus you know bhí sé go hiontach. Tá ranganna acu ach you know díreach tar éis bheith ag dul ann bhogamar go dtí Christchurch agus bhí orm you know tosnú arís agus yeah tá sé deacair go leor. Tá cumann ann, tá club ann, tá club tá club Éireannach ann ach you know is dócha go bhfuil you know na rudaí a bhíonn ar siúl acu níl mórán suim acu you know rince agus ceol agus rudaí mar sin. Caithfidh mé a rá níl mórán suim sna rudaí sin agus na cruinnithe a bhíonn acu bíonn siad oíche Dé hAoine gach gach seachtain agus bhí mé ag obair gach Aoine so níl na deiseanna agam dul ann ach nuair a bheidh mé nuair a bheidh mé i Wellington tá súil agam go mbeidh daoine ann. Chuala mé go mbeidh you know cúpla duine eile ó Christchurch ag dul go Wellington agus tá súil agam go you know go mbeidh seans agam bualadh leo agus rudaí mar sin a dhéanamh. Yeah, bheadh sin iontach. Actually, dála an scéil, you know, saol na Gaeilge, tá sé chomh forleathan sa lá atá inniu ann agus amantaí shílfeá go mbeadh gach rud ar eolas againne ag Conradh na Gaeilge agus fiú tá, b'fhéidir go mbíonn tú riamh ar an leathanach sin peig.ie agus an bhfaigheann tú an nuachtlitir, níl a fhios agam, tá, tagann rud amach gach lá le nuacht you know, i saol na Gaeilge nó trí Ghaeilge agus rudaí ag dul ar aghaidh ach ní hé, ní bhíonn gach rud ar go fóill mar tá muid fós ag eolas ag gach duine fúthu faoi. Chuaigh mé ar Facebook aréir, thug mé faoi deara go raibh i Perth, bhí pop-up Gaeltacht, bhí pop-up Gaeltacht ann aréir i Perth. I Perth, yeah, san Astráil. Yeah. Agus, yeah, I mean, tá tá na daoine ann, I mean, bhuail mé le le bean i Melbourne agus um, you know, níl aon bhaint aici le le Éir le le Éirinn in aon chor ach um, tá sí ag foghlaim Gaeilge agus um, tá grúpa um, tá sí tar éis grúpa a thosnú ansin agus um, you know, tá Gaeilge go hiontach agus níl aon níl aon cheangal aici leis an tír. Um, so tá na daoine ann, I mean, tá suim ag daoine ann is dócha ach um, yeah, tá sé níos éasca anois, I mean, tá a lán I mean, a lán rudaí ar an ar an idirlíon is féidir leat éisteacht le Raidió na Gaeltachta agus rudaí mar sin. So dócha go bhfuil sé níos éasca ná mar a bhí sé um, you know, 10 mbliana fiú. Bhí sé spéisiúil, chonaic mé rud éigin sa Irish Times, bhí siad ag caint faoin Afraic, but dúirt siad go raibh Dúirt siad go raibh laghdú tar éis teacht ar chuid de na saghas cumainn Éireannach thall ansin, societies, mar gheall go bhfuil, go dtig le daoine bheith i dteangmháil lena chéile anois tríd an idirlíon agus rudaí mar sin de. Níl an brú céanna le teacht le chéile i gcomhthéacs ócáidí a eagrú agus rudaí mar sin de. Shíl mé go raibh sé spéisiúil mar you know, an dóigh leat go mar theoiric, mar theoiric, Yeah, yeah, I mean, feictear é, feictear é sin, I mean, na daoine a tháinig anseo um, sna caogaidí agus sna, sna seascaidí, bhí na clubanna agus na, na cumainn sin, bhí siad an-tábhachtach dóibh. Um, you know, is dócha b'é sin an, an, an t-aon nasc a bhí acu leis, um, leis an tír agus, um, agus um, you know, um, na baill de na clubanna, tá siad ag éirí an-aosta anois agus yeah, um, well. yeah, is dócha nach bhfuil na, na, na daoine óga ag teacht isteach agus um, yeah, yeah, yeah. Ah, as an, uh, as an idirlíon agus you know, chun rudaí a dhéanamh. So yeah, níl fhios agam cad a tharlóidh um, ach yeah. Beidh le feiceáil. Yeah. Just caithfidh mé scairt, tá duine éigin eile le bheith ag teacht isteach anois. Tá go leor ceisteanna agam duit. Ní, cén t-am atá sé ansin? Um, díreach tar éis a naoi anois. Díreach tar éis a naoi. N'fheadar, um, An mbeadh, dá mba rud é, an mbeadh spéis agat fiú just fá choinne cúpla bomaite b'fhéidir ag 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 say ag i gceann uair a chloig go mbeadh tá cúpla ceist agam duit agus n'fheadar but muna sé leat ná bí buartha. Yeah, yeah, no, ceart go leor, beidh, tá an t-am agam anois. Tá mé, tá sé, bhuel, tá sé 9 a chlog ar maidin anseo, so tá, tá teaghlach le bheith ag teacht isteach anois, tá súil agam. Muna bhfuil, beidh mé ag cur teacht ar ais agat láithreach. Ach, mo ríomhaire chomh maith, níl a fhios agam cad é an scéal, cuireann sé as dom nuair a, you know, ní hé, tuigimse é ag éirí saghas mall tar éis a bheith ina chodladh an oíche uilig, you know, ar a bheith ag obair ar feadh b'fhéidir 12 uair a chloig, 12 uair, but bhí bhí codladh ag mo ríomhaire, bhí codladh ag mo ríomhaire, ní thuigim seo. Ríomhairí agus mise nó. Ní fear mór teicniúil tusa, nó? No, ní ní hea in aon chor. Yeah. Coinnigh ar an líne agus feicfidh muid an féidir linn teacht ar na daoine seo. Feicfidh muid anois. Coinnigh ar an líne ar aon nós agus labhróidh mé agus feicfidh muid an bhfuil siad ag teacht on board nó. Well, bhfuil sibh réidh? Alright, well cuirfidh mise rud chugat i gceann soicind. Tá, thig leat Dia dhuit a rá, tá fear anseo, beidh sé ag imeacht, Dermot Coffey atá ina chónaí i New Zealand. So, yeah, ina chónaí i New Zealand, New Zealand, so beidh seans. Alright then, just for a second. Alright, alright, slán, slán. Alright, just for a second though. Tá tú fós ann a Dhiarmaid. Wait, there's some. I'll put some in the fridge. Uh, yeah. Yeah. I have video on. I do. The sound will be on. Oops. So tá cuireadh, bhí mé ag caint leo, tá siad réidh le teacht, tá invite curtha agam chucu, beidh le feiceáil an dtiocfaidh siad on board faoi láthair. Ok. Tá sin gas, bhí mé just ag amharc, shíl mé go raibh sin an gealach taobh thiar duit an t-am sin san fhuinneog. Oh yeah, yeah. Is féidir liom an um, One second. Ah, come on, I mean, just, just, ag an am, bhí mé just. Tá sé sin níos fearr anois. Yeah. Yeah. Níor tháinig sí on board go fóill. Rud éigin eile aici. An bhfuil tú i mBaile Átha Cliath anois? An bhfuil mé cad? An bhfuil tú i mBaile Átha Cliath anois? No, tá mé sa bhaile inniu mar gheall air seo. Ag obair seo. Yeah. So iontach, tá sé rá liom go bhfuil rud éigin níos mó. An bhfuil? Tá Eilís san ainm ar an. Ó, aye, sin ceart, bhuel sin iontach, sin í. Sise agus páistí s'aici. Dia dhuit! Hello! An féidir libh muid a chloisteáil? Is féidir, is féidir cloisteáil, but ní fheicim sibh go fóill. Right, uh, fine. So, so go bhfuil Tá mé yeah, anois, yeah. So, Tá mé ag brú ar an cnaipe turn camera. Alright, tá an ceamara ar siúl anois. Tá, yeah, tá muid in ann thú a fheiceáil. Right, yeah, yeah, yeah. Go breá. Alright. Éilis, sin, sin Dermot as Chontae Chiarraí. Sea. Dia dhuit, Dermot. Yeah, Dia is Muire dhuit. Conas tá? Tá tusa i do chónaí i Nua-Shéalainn? Yeah, sin é i Christchurch. Yeah. Yeah. Éilis, an cuimhin leat cuimhin leat Brendan Fear Bhig, fuair deartháir s'aige bás i Nua-Shéalainn, bhí an crith talún ann, sin earthquake ansin. Ó, deartháir Brendan Fear Bhig. Yeah, right. Cé mhéad bliain atá sin ann, a Dhiarmaid? 7 mbliana anois. Yeah. 2011. Yeah. Agus sin i Nua-Shéalainn. Wow, yeah, yeah. Yeah, I mean, tá an chathair fós, I mean, tá sé go fóill, I mean, um, Huh? Tá an chathair, I mean, tá a lán damáiste fós ann, um, you know, agus um, lár na cathrach tá sé folamh, níl, tá siad fós ag, um, ag tógáil na, na foirgnimh nua. Um, D'oscail siad leabharlann nua inné agus ní raibh leabharlann isteach sa i lár na cathrach ón gcrith talún sin agus yeah d'oscail siad lán obair fós le déanamh. Yeah agus sin 7 mbliana ó shin. 7 mbliana yeah. Yeah. Bhuel, fágfaimid thú ar feadh uair a chloig má tá sin ceart go leor. B'fhéidir tar isteach, ní caithfidh tú fanacht don uair eile, beidh agam. Thosaigh mé ag smaointiú faoi rudaí maidir le Nua-Shéalainn agus an tsochaí agus do dhearcadh agus gach rud so tá, beidh tú faoi agallamh, beidh tú, interrogation ceart a bheidh i gceist. Bhí Fiachra mo mhac ag iarraidh, bhí sé ag rá faoi Nua-Shéalainn, an, mar dúirt mé leis ar maidin, b'fhéidir go mbeidh muid ag caint le fear ó Nua-Shéalainn air seo, tá sé imithe anois, but dúirt sé, ó, an t-aon rud a bhí fhios aige faoi ná go raibh níos mó caora ansin ná daoine. Yeah, tá sé sin fíor. Tá tá laghdú um, tagtha ar na uh, you know, na caoracha atá ann ach tá uh, 20 milliún fós sa tír agus níl ach um, 5 milliún daoine ann. Yeah. Right, so, 20 milliún. Tá an ceart aige. Okay? Ok, ceart go leor. Chuir mé text chugat thart fá 10 má tá tú ceart go leor. Ok. Ok. Slán, slán. Bhuel, go dtí an scéal. Shíl mé gurb é seo. Cá bhfuil clann Mhic an Aba? Cá bhfuil siad uilig? Cá bhfuil clann Mhic an Aba? Tá siad go léir i bhfolach. 9 a chlog ar an Domhnach. Chuir mar duine inniu. Tá siad, níor mhaith leo, tá siad chun ceol a sheinnt ach níor mhaith leo bheith ar an ar an teilifís. Mar dhea. Alright, so níl siad, an é sin, an é sin an cailín seo atá thar a bheith go dona, ní maith léi grianghraf s'aici dhul amach ansin, sin ceart? Tá aithne agat ar Michael McCarron ó Mhuineachán, McCarrons Yeah, yeah. Mhuineachán. Bhuel, iníon s'aige. Tá sí chun ceol a sheinnt le Sorcha. An féidir linn grianghraf ar bith a fháil? Yeah, is féidir linn just second amháin ar an ar an físeán. Boy, just Sorcha, Sorcha an mbeidh tusa i dtrioblóid anseo. Maith thú, Síofra. Right, just a five second. Sin féidir suí síos ag Dia dhaoibh. Yeah, féach, caithfidh tú seasamh ansin. Yeah, níl mé ag iarraidh seasamh anseo. Tá fhios agam, Sorcha. Dia dhuit, Seán. Well, a Shorcha, sin Síofra go maith, yeah? Síofra. Dia dhuit, Níl siad Seán. ach amach as an leaba. Alright, right, well just féach, féach an treo seo. Yeah, just, no, just, just tosaigh ag seinnt an ceol agus ansin tógfaidh mise an, an físeán. No, no, you better. Yeah, so it's coming, yeah, yeah. You're so mean. Síofra, bhfuil tusa fós i d'éadaí codlata? Cés? Tá sé 9 ar maidin. An bhfuil sin PJs ort, yeah? Am I céard? Bhfuil sin na PJs, na pyjamas? Oh yeah. Yeah. Onesie, Seán. Onesie, tá brón orm, níl na rudaí seo ar eolas agam. Sílim go caithfidh go bhfuil focal ann i nGaeilge do onesie, caithfidh mé an ceist. Yeah. Caithfidh muid focal a chruthú. Ceart go leor, cén, cén fonn? Taste the wedding. Sin é. Níl fhios agam. Tá fhios agat, Síofra, tá an onesie sin, tá sin ag dul amach, tá daoine ag féachaint ar seo ó gach áit sa domhan. Tá. Nua Shéalainn san áireamh. Yeah. Ok, chéad fonn eile. Pushing me up wrong. Woohoo! Which one? Is it? So I thought you had someone just kind of like, what? Yeah. Ain't the truth. Agus cén t-ainm ar an, cén saghas fonn é sin? Hornpipe. Agus cén t-ainm atá air? Her golden hair was curling down. Abair sin arís? Her golden hair was curling down. Her golden hair. Curling down. Curling down. Oh, no way, no way. Deirfear bhí sin ar dóigh. So cé an bhfuil fuaim eile? Cad faoi bhfuil cad faoi bhfuil na cailíní chun cinn eile a sheinm nó cad é an scéal? Agus cad faoi Daithí, an bhfuil seisean beo nó cad é an scéal? Tá, tá sé ag féachaint ar TG4. TG4 seo maidin Gaelach an Ártheach. Alright. Féachaint ar TG4 agus Yeah, seinnfidh sé fonn ar mhaith leat é sin. Oh, bhí Daithí go hiontach, yeah. Yeah, yeah. Níl mé ag iarraidh comparáid a dhéanamh idir Daithí, tar isteach, tá tusa ar siúl anois. Anois. Is this mine? Oh, sin ceann Fiachra. Is féidir leat bricfeasta a fháil tar éis fonn a sheinnt. Féach ar Mamaí. Féach ar Mamaí anseo. Tá sin seo. Tá sin Seán, féach ar Mamaí sa choirnéal sa chúinne. Abair Dia dhuit le d'uncail. Dia dhuit, Daithí. Dia dhuit. An bhfeiceann tú Mamaí agus Daithí? Ceart go leor, tá Daithí chun fonn a sheinnt anois. Mise agus Daithí. An bhfuil? An bhfuil? Mise agus Daithí. Ok, an bhfuil tú réidh? An bhfuil tú réidh, Daithí? Seo ár bhfonn. Whoops! Tá sé ceart go leor. Sin ceart go leor. Just déanaimid é seo. You hold that. Yeah, tusa tusa tóg é sin agus seinnfidh mise fonn. Seinnfidh mise fonn, okay. Cén ceann is Oh. No, no. Sin fonn a fuair mé ó Harry Bradley i mBéal Feirste agus tá tá stíl faoi leith ag Harry ag seinnt an fheadóg mhór na Daithí. Harry Bradley, bhuel sin Harry Bradley thug sé an fonn sin dom, but tá stíl faoi leith ag Harry Bradley um, ag seinnt an fliúit is as Béal Feirste dó. Tá sé go hiontach. Clú agus cáil air. Alright, alright. So, eh, so bhí an Fleadh againne anseo um, i mbliana, so bhí sin ar fheabhas ar fad. Bhí tú Seán? Cad é? Bhí tú thíos anseo ag an Fleadh? Á bhí, bhain mé an-sult as, yeah, cinnte dearfa. Yeah. Bhí sin iontach. Um, Beidh sé againn an bhliain seo chugainn freisin. Yeah, yeah, so bhfuil tú ag súil leis sin? An damhsa beag thart leis sin. Yeah, yeah, agus súil go mór leis. Alright, alright. Súil go mór leis nach bhfuil cailíní. Seo céard Fleadh. An Fleadh bhí seo freisin. Yeah. Bhí sibh mar na cailíní bhí siad mar dudes thíos sa bhaile. Oh, yeah. So tá scéal ag Síofra. Bhí a dhaid, a dad, ag rothaíocht sa Spáinn an seachtain seo caite. Tar anseo agus just inis dúinn. Maith thú, Síofra. Is féidir leat é seo a dhéanamh. Cad a bhí á rá? Mar seo. Yeah. Um, so bhí mo dhaid i Spain um, cúpla, cúpla lá ó shin. Well, tháinig sé ar ais. Well, seachtain ó shin, b'fhéidir 10 lá ó shin. Uh, níl a fhios agam ach bhí sé ag uh, rothaíocht ó barr an Spáinn go dtí bun an Spáinn le a dheartháir. Wow. Agus tháinig sé ar ais inné Yeah. agus bhí sé ansin i gcomhair 10 lá. Agus cé mhéad míle a rinne siad gach lá ar an rothar? Ceapaim rinne siad 150 gach lá. Wow. Nó níos, like, ach bhí sé difriúil mar bhí uaireanta bhí siad like síos in aice le an cósta so ní raibh a lán like um, sléibhte ach uaireanta bíonn siad like suas agus bíonn like go leor sléibhte so Yeah. bíonn sé difriúil gach lá. Uh-huh. Bhí sé ag um, abair liom. Yeah. So bhí ar an fear sin like a thógáil leis gach lá ar a dhroim, an ea? Uh, yeah. Well, bhí um, Ní raibh aon duine ag tiomáint leo. Ceapaim bhí, well ní ní chuir mé an cheist sin ach um, Ceap, bhí, yeah, no, bhí cara leo mar bhí siad ag fanacht i um, like óstán difriúil ar an bhealach. Yeah, gach oíche. Yeah. So bhí an carr ag tiomáint leis na málaí agus na rudaí deasa ann, right? Yeah. Mar. Á, bhuel ar a laghad sin, mar 10 lá ag roughing it now ar rothar ag déanamh. Ah, bheadh sin go dona, yeah. Bheadh sin deacair ar fad. Yeah. Ach eh, bhí a dri- an chéad, no, not an chéad lá, ach lá bhí um, a deartháir eh, suí sa eh, carr mar bhí sé tinn. So, Oh, yeah. Ansin chuaigh sé abhaile. Yeah. Yeah. Chuaigh sé abhaile go hÉirinn. Eh, no, Sasana. Yeah. Yeah. Wow. Right. So um, tá eh, tá chonaic mé go bhfuil RTÉ, Raidió RTÉ, tá siad ag um, an bhfaca tú é sin? Tá siad Tá go raibh. Tá siad ar son Liadh Ní Riada don toghchán. Raidió na Gaeltachta? Huh? Raidió na Gaeltachta nó cad é? No, Oh, right, cad é? RTÉ Radio. All right. An bhfeiceann tú? RTÉ Sinn Féin candidate Liadh Ní Riada stays dry thanks to protection from the umbrella of Tom McGuire, head of RTÉ Radio 1. Agus sin an ar an phríomh an phríomh leathanach den Sunday Times. Bhí rud mór ag um, Seán Gallagher chomh maith ag ceann de na páipéirí níl a fhios agam Daily Mail nó rud éigin. Bhí an teideal ann You're not serious nó rud éigin mar sin but sílim bhain sé leis an freagra freagra a fuair sé ó a bhean chéile nuair a dúirt sé le a bhean chéile tá mé ag smaoineamh faoi rith arís don uachtaránacht Seán Gallagher. Yeah, yeah. So sin an craic ansin. An-mhaith. Tá mé ag cur teachtaireacht amach anseo anois go bhfuil sibh ar the thing ag seinm. Ag seinm, ó tá tusa ag cur well sure an féidir linne cá bhfuil cá bhfuil Fiachra Daithí? Is féidir le Fiachra tweets a chur amach freisin. Bye Fiachra. So, céard é an. Ó Éilis, tá Caoimhe Uí Chléirigh le bheith ar ar Comhrá ag a haon a chlog. I ndáiríre? Oh God, caithfidh mé féachaint air. Yeah, dúirt mé léi, seans go bhfuil sí ag féachaint ar seo anois, dúirt mé léi go raibh tú ar, le bheith air anois. Brat. Oh yeah. Oh, tá sí, em, bhí grianghrafanna aici, em, an deireadh seachtaine seo caite chuaigh siad chun féachaint, cuairt a thabhairt ar pluaiseanna, em, thart fá Donabate. Tá dúil mhór aici sa cheantar Donabate agus chuir sí grianghrafanna amach chugainn uilig. But bhreathnaigh sé go hiontach ar fad. Bhí mé ag rá léi tá éad orm. Agus bhí mé ag insint den scéal di faoi Murder Hole. Oh yeah. I Dún na nGall. Yeah. Ar tusa ansin? No, ní raibh mise ansin. Chuaigh tusa leat féin, nach cuimhin leat agus ní raibh dúinn. Nach cuimhin leat é sin? Yeah, yeah. Tá sin ceart, yeah. Yeah, agus chuaigh tú ann cúpla uair. Huh? Chuaigh tú ann cúpla uair gan cuireadh a thabhairt dúinn. Oh. Yeah. Gan cuireadh a thabhairt duitse. Dúinn aon duine dínn. Um, Yeah. So bhí sin greannmhar faoin tarbh, an fear a ba leis an páirc. Yeah, well. Bhíodh ort siúl trasna na páirce chuig an trá iontach seo, Murder Hole, agus chuir sé rud, ar chuir sé ar Facebook é, go raibh an tarbh an crosta agus. Amach ansin go raibh. Yeah, yeah. Um, but bhí mise den thuairim right, sin dúshlán níos mó, so ba aoibhinn liom dul ann. Bhuel, dul ann, yeah. Well, um, yeah, ba aoibhinn liom an áit a fheiceáil, but dúshlán, um, dúshlán chun um, an lámh in airde a fháil ar an tarbh sin. Well, sin an rud. Yeah. Féidir leis sin. Huh? Yeah, tá fhios agam. Faigh Fiachra le do thoil. Agus abair leis caithfidh sé. Right. Dáithí, Dáithí, faigh Fiachra. He said no, he said too bad. So, um, céard é an seoladh Twitter? Too bad. So, uh, haischlib, haischlib, um, haischlib comhrá, uh, C-O-M-H R A fada 18. Hello. C-O-M-H-R A 18. C-O-M-H R A fada. R A fada? Dáithí, tá tú ar an camera. Yeah, comhrá. Tá fhios agam, but de ghnáth, um, Ah, b'fhéidir fada bheith agat. No, no, no. I need to go. Yeah, níl an signal rómhaith anseo. Right, réada fun eile? No. Come on, Dáithí. I don't need to. Ok, cailíní. Réada fun eile. Cén fun? Um, saddle a pony, ceist déag. Right, cén ceann atá ar eolas agatsa, Síofra? Tá. Tá. Ar thóg tú na nótaí leat? Yeah, I spoke to him again. Bantry Bay. Ok, we've Jet Bantry Bay. Oh, can I get one? Is All right, right. B'fhéidir tusa féach ar ar sin. Céard faoi um, Dingle Regatta? Da, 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 da. Yeah. Oh, sorry. Yeah, I'm gonna sit on the bad boy. Bye bye. All right, Dáithí. Oh, go hálainn. An-deas. Agus arís. Woo! Peter maith. Nach bhfuil sé go hiontach 9 a chlog ar maidin, maidin Domhnaigh. So, um, chuir an stoirm isteach go mór oraibh leis an gcomhrá? Bhuel, eh, ceantar nó dhó, níl a fhios agam an bhaineann sé le storm, b'fhéidir go mbaineann sé, but um, Eir, an comhlacht sin Eircom nó Eir atá air anois, Yeah. tá a fhios agam i ceantar nó dhó go raibh eh, fadhb acu le agus fiú anseo i Muineachán, bhí fadhb ansin ó thaobh clúdach agus bhí mise, bhí mise i dteach aréir agus what do you call it, bhí mise i dteach aréir agus bhí, ní raibh tú in ann aon rud a fháil. Bhí cuma ar an scéal go raibh Wi-Fi agat ach ní raibh sé ag obair. Yeah, yeah. You know, so sin mar a bhí sé. you No, know. well, uaireanta bíonn our Wi-Fi go hainnis, like, um, I mean, but here, Sorcha, ar ais anseo, nó ní bheidh tú ag dul amach inniu. Bhí muid ar le haghaidh Yeah, ceithre nóiméad yeah. cheana féin. Ní raibh fiche nóiméad fágtha. cad é? Agus faigh Fiachra anois. Céard? Tá páistí an-dána agam, Seán, ach tá iontach agam. Síofra na Páistí maithe agus páistí. Amhrán le canadh Síofra. Ní féidir liom canadh. Ah, anois tá canadh agat Síofra. So yeah, táimid táimid ag súil leis an toghchán anois mar beidh lá saor againn ón scoil. Oh, so taitníonn rudaí mar sin leatsa? Yeah, yeah. Céard a bhfuil an toghchán i gcomhair? Eh, Uachtarán na hÉireann. Uachtarán. Yeah, Michael, Michael D. Higgins. Michael D. Higgins. Ar tar anseo, sí ansin. Um, yeah, tá aithne agat ar Michael D. Higgins. Yeah. Agus Liadh Ní Riada. Tá aithne agat ar Liadh Ní Riada. Tusa ag cur tusa PR machine le haghaidh Liadh Ní Riada ansin. Yeah. Bhí dúil ag, bhí a dhaidí go maith ag an cheol freisin, nach raibh, Seán? Bhuel, Seán Ó Riada a rinne Mise Éire agus rudaí mar sin. Joke. Bhí a dhaidí go maith. Ah, joke dar ndóigh. Yeah, yeah. Ach, yeah. Agus Síofra, cén t-amhrán is fearr leat? T-amhrán i gcomhair canadh nó ar an. Bhuel, is cuma, fiú pop amhrán, cén ceann is fearr leat? Níl mé ag rá gur féidir a chanadh, but cén ceann? Níl aon amhrán is fearr liom. An bhfuil sibh anois sa scoil, tá an popcheol anois, tá, ar chuala tú Síofra faoi Ceol 18 agus tá go leor de na grúpaí ag canadh as Gaeilge. Ar chuala tú de The Academic nó Oh yeah. Coronas, chuala tú faoi na Coronas nó Academic nó aon rud mar sin de? Chuala mé faoi na Coronas, ceapaim. Yeah, well tá tá dlúthdhiosca nua amach, tá siad uilig, go leor daoine ag canadh as Gaeilge. Bhí Ed Sheeran ag canadh as Gaeilge. Yeah, sin é, sin an ceol ansin. Yeah, tá an bileog agam leis na um, na focail ar fad ach níl an dlúthdhiosca agam. Ó, nach bhfuil? Bhuel, fuair an scoil ceann amháin. Cheap mé go raibh gach páiste lena é a fháil ach tá sé níos mó dírithe ar pháistí an mheánscoil. Yeah, but ag an am scoil céanna tá tú, tá tú in ann, Síofra, an mbíonn tusa ag éisteacht le ceol, an mbíonn tú ag íoslódáil ceoil, downloading ceol? Um, bhuel, éistim le ceol ar Spotify, so níl 's agam céard leis, like. Ah yeah, Spotify, yeah. Yeah, faraor níl an ceol seo ar fáil ar Spotify, tá muid ag obair ar fáil, but go leor, má, like, daoine cosúil le Éilis agus mise, seandaoine, bíonn muid ag éisteacht le CD agus eh, But na daoine óige, I suppose Spotify nó ag íoslódáil rudaí, but tá an, just tá sé seans duit éisteacht le ceann de popcheol, go leor de popcheol atá ag dul ar aghaidh in Éirinn anois, éisteacht i nGaeilge. Níl fhios agam, Síofra, tá tusa óg, but b'fhéidir, an cuimhin leatsa Teenage Dirtbag, Éilis? Yeah, oh God, yeah. Tá leagan Gaeilge ar sin de Teenage Dirtbag. Leis. Huh? Éisteann Mamaí le Teenage Dirtbag. Cuireann sí é ar siúl sa charr agus caithfidh mé éisteacht leis. Agus ar éist Yeah, tá sé ar fáil as Gaeilge anois. Yeah, tá sé ar fáil agus na daoine, na, agus daoine ó Meiriceá iad agus tá spéis acu, bhuel, tháinig muintir s'acu ó, ó Éire fadó fadó so dúirt siad ba aoibhinn leo é a chanadh i nGaeilge so rinne muid aistriúchán dóibh agus tá, tá sé ar fáil anois ansin, tá na focail ann. Céard Níl amach stócach brocach baby. Níl mise go maith ag na rudaí seo. Stócach brocach. Yeah. Stócach brocach. Ar mhaith leat triail a bhaint as? Ó thaobh a chanadh? Yeah. Ní féidir liomsa canadh. Ó b'fhéidir go bhfuil na focail agamsa chomh maith anseo. Yeah, yeah. Faoi just Wheatus, yeah. For a second dom, sibhse archar, feicfidh mé an féidir liom na focail a fháil go maith. Just can an amhrán as Béarla agus ansin is féidir leis. Ní féidir liom. Okay. Sorcha níl mé ach ag magadh. Níl sí ach ag magadh. No, Sorcha! Sorcha. Tá tú cinnte, Síofra. Níl sí ach Níl amach stócach brocach baby. Níl right, right leat, go on Síofra. Sin sin an curfá. Go on déan é arís Seán. Jesus Christ. Níl amach stócach brocach baby. Ó sin é. Oh no wow. Níl sin an píosa. Tá sé ar fáil, sé ar um, Fan go bhfeicfimid. Cuirfidh mise é ar YouTube anseo, b'fhéidir, is féidir libh éisteacht leis tríd Yes. Gaeilge. Yeah, yeah. Agus b'fhéidir déan iarracht é a chanadh. Fan second. Yeah. Déanfaimid, okay? Más féidir liom. Mo chara is fearr. Fan second, cairde. Right. Tá mo ríomhaire chomh mall. Arrgh! Fuath liom seo. Beidh mé, beidh sé i gceart i gceann second. Yeah. Beidh sé i gceart. Tá second ann. Oh, Lordy, Lordy. No, no. Síofra, Síofra. Beidh do mhamaí chomh bródúil agus do dhaidí. An bhfuil siad ag féachaint ar seo? An bhfuil fhios acu faoi? Ar dhúirt tú leo? Chuir tweet acu. Ní raibh fhios acu. Seán, an bhfuil seo, an féidir leat playback a dhéanamh ar seo? Yeah, bhuel beidh sé ar fáil ar YouTube. Is féidir leat playback a dhéanamh ar YouTube. Yeah, yeah. Ok, is féidir linn. Beidh do mhamaí agus daidí chomh bródúil. Here, tar ar ais anseo, tar ar ais. Ah, le do thoil. Just, no, well, Síofra, caithfidh mé thú a fháil anseo mar tá an t-amhrán ar eolas. Ar a laghad éist leis as Gaeilge, just éist leis, ceart. Céard dúirt tú, Seán? Ar a laghad éist leis as Gaeilge. Yeah, just éist. Fan go bhfeicfidh muid é. Chun cabhrú liom ag canadh mar tusa tá an amhrán ar eolas agat. Níl sé ar eolas agam though. Tá. Fan second, tá sé Right, tá tú reoite, Seán. Tá brón orm faoi seo. Tá brón ar Seán. Come on, Jessica. Fan second, níl an gara tharla ansin. Tá sé chun dul ar siúl i gceann second. An féidir leat an fhuaim a chur suas anseo, Sorcha? Éist leis anois. Bhfuil siad ann é a chloisteáil? No. No, tá sé Níl. cosúil le Mickey Mouse squeak. No, níl muid in ann. Bhuel, cuirfidh mé Cuirfidh mé nasc chugat agus is féidir leatsa é a chur ar siúl ar do ríomhaire féin ansin. Right, yeah, yeah. Sorcha, an gcuirfidh tú an luchtóir isteach anseo mar tá an cadhnra íseal. Maith thú, Síofra. Is maith le Síofra an ceamara, sílim. Yeah! Right, b'fhéidir cuir isteach san plug sin é. Right, Sorcha, faigh Daithí. Tá amhrán ag Daithí Aon Dó Muc is Bó. Bhfuil? Ron. Right, Síofra, anseo go dtí go bhfaighidh mise Daithí le le do thoil. No, just le do thoil suigh anseo agus bí ag caint le Seán. Gheobhaidh mé bronntanas duit. So, sin Síofra ansin ar feadh nóiméid. So, um, céard a bhfuil like an comhrá like céard a bhfuil sé ag gáire? Cén dóigh a dtéann an comhrá? Yeah. Níl sin do. Broke off, broke off, baby. Nó do can é. 1 2 Muc is bó 3 4 Bróga Leabhar 5 6 Cupán tae 7 Dog Seomra bog 9 10 Císte te. Well done! Go déanfaidh mé arís le Síofra. 1 2 Muc is bó 3 4 Bróga Leabhar 5 6 Cupán tae 7 Dog Seomra bog 9 10 Císte te. Alright. Agus céard é an ceann eile atá agatsa? Duilleoga deasa. Duilleoga. Duilleoga deasa deasa, duilleoga deasa buí, duilleoga deasa deasa ag. Damhsa leis an ngaoth. Dul go deas deasa, dul go deas buí, dul go deas deasa ag imeacht leis an ngaoth. Dul go deas deasa, dul go deas buí, dul go deas deasa ar an talamh i do luí. Tá gach duine ag féachaint ort. Ar domhan. Beidh mise ar ais tá mise chun na focail a fháil. But Éilis, cuir isteach é, má tá tú ar YouTube ansin, just cuir isteach, téigh YouTube agus cuir isteach Teenage Dirtbag agus Irish, nó cuir isteach Irish nó rud éigin, you know? Ok, Síofra, tá muid beagnach réidh chun é a chanadh as Gaeilge. Níl mé ag aon rud. An bhfuil sé ar Facebook, an bhfuil sé faighte agat ar ar an Fan sec. YouTube? Teenage Dirtbag Irish. Sorcha, cuir ceist ar Fiachra an ndéanfaidh sé tweets dom. Rachaidh mise amach chun na focail a fháil, tabhair soicind dom, ok? Yeah. Alright, cuir é. Teenage Dirtbag. Come on, Síofra. Is féidir leatsa é a chanadh. Yeah, canfaidh mise leat é. Ach níl mise ag canadh. Come on. B'aoibhinn liomsa tusa mar iníon. Is cuma ní féidir liomsa canadh ach an oiread. No! Tweet teenage dirtbag. Gaeilge, right, ok, come on. Teenage Dirtbag as Gaeilge. An bhfuil sé go hiontach? No. Nach bhfuil sé go hiontach, Síofra? No. Agus cad dúirt Seán? Well. Seán, yeah, táimid ag éisteacht. Here, Síofra, go on, tar thall anseo. Bhí tú ag rá is is as Éirinn an seanathair, an ea? An príomhamhránaí, Eoghan McDermott ó 2FM, chuaigh sé i dteanga agus bhí spéis acu leagan Gaeilge a dhéanamh agus dúirt siad, oh, tháinig muintir s'againn ó Éirinn, b'aoibhinn linn, you know. So bhí sin iontach. So tá leagan Gaeilge déanta ar éist tú leis ansin? Yeah, yeah, ah go hiontach, tá sé go hiontach. Tá sé díreach mar an um, ceann Fiachra an bhfuil tusa chun tweets a chur? Yeah, okay, um, so tá fhios agat conas é a dhéanamh, an suí tú ansin, no? Right, níl fhios ag Fiachra conas tweets a dhéanamh, so. All right. Ba chuile seo, seo Bhí na hamhráin uilig, is aistriúcháin iad de chinn as Béarla, seachas ceann amháin agus bhuaigh sé duais, bhí comórtas náisiúnta ann agus is cailíní óga é ó Loch Garman, tá siad ag an Ghaelcholáiste i Loch Garman agus Fuil na nÓg. But má fhaigheann tú, sílim go bhfuil sé ar YouTube chomh maith, má fhaigheann tú seans éist leis. Is abair le b'fhéidir Sorcha agus Síofra amharc air mar daoine an aois chéanna leo siúd agus chum siad amhrán but tá siad anois you know fuair siad go leor cáil as an t-amhrán Nóra agus Jade but tá siad as Loch Garman. Yeah. Tá siad ag dul ag an Ghaelcholáiste ansin. An-mhaith. An gcuirfidh muid ar siúl é? Yeah, sure cuir ar siúl é don chraic, you know, smiley. Fiachra Ar chan sibh Sorcha, Fiachra YouTube Fuil na nÓg F-U-I-L Sorcha agus Síofra Sir, just suigh anseo mar tá sé beagnach thart, tá sé beagnach thart. Tá amhrán eile ar siúl, tá amhrán anseo um, Fuil na nÓg, tá sé ar um, Where did you look this up? Tá sé ar Ceol 2018, just suigh anseo, Fuil na nÓg agus ar an aois chéanna libhse agus chum siad amhrán ach tá siad cáiliúil anois agus tá siad i nGaelcholáiste Oileán. Fiachra, an bhfuair tú é F-U-I-L Yeah. na nÓg. There's two of them. Jade, both of them. Yeah, Jade, Nóra agus Jade. F-U-I-L, yeah. Ar tháinig tú air, yeah, yeah. I have, I have, I have. Yeah, tá sé aige. Like, cuir ar siúl é. Okay, I have. Yeah. Níl Nóra anseo liom inniu ach seo teachtaireacht uaithi. Dia daoibh, is mise Nóra agus is mise a chum an dán Fuil na nÓg. Fuair mé an inspioráid chun Fuil na nÓg a scríobh tar éis a bheith ag taisteal i mBucarest sa Rómháin le mo mo chol ceathracha agus Ó. Cad a tharla? Níl a fhios agam. Sin cosúil leatsa Fiachra. An-mhaith. Nach iontach í? Cad a cheapann sibh, cailíní? Duine amháin ar an guitar. Mm, mm. Cén aois atá orthu seo, na cailíní seo? Bhfuil siad thart fá 15? 15. An-deas ar fad. Bhí mé ag insint do Fiachra faoi, cad is ainm don fear a bhí romhainn? Ó Nua Shéalainn. Oh, Dermot Coffey? Dermot, yeah. Go raibh sé ag gáire, you know, faoin fíric faoi na na caora. Sin ceart, yeah, yeah, yeah. Yeah, thaitin sin leis, píosa craic. Tá breathnaíonn do phictiúr go deas ansin. Mo phictiúr? Do cheann, yeah, yeah. Domsa? An pictiúr, ní tusa ach an pictiúr taobh thiar díot. Oh yes, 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 yes. Oh, well, sin sin chomh deas liomsa, ceart go leor. Yeah. Tá mo ríomhaire chomh mall faoi láthair, níl a fhios agam. An mbíonn sé i gcónaí mall? Ní bhíonn sé i gcónaí mall, níl a fhios agam. Yeah, well, mar sin, muna bhíonn, is sin an t-idirlíon agus an Wi-Fi. Ah, seans gur sin é. Well, níl níl an Wi-Fi go hiontach anseo. Yeah. But sin níos fearr, bhí áit eile amuigh faoin tuath agus bhí cailíní óga ag baint páirt ag baint páirte as comhrá agus is ní raibh an rud go maith ar chor ar bith. Ní raibh an t-idirlíon rómhaith. Yeah, yeah. Yeah, no. Níl sé sin cabhrach. Um, bhuel céard é, céard, Fiachra, um, inis dúinn cad tá ar siúl inniu ó thaobh peile de. Yeah, cre, inis dúinn, yeah. Tá muid ag éisteacht anseo, so amach os ard le do thoil. Cén, cén cluiche? An bhfaca mé Fiachra ar an idirlíon go fóill, an raibh sí ann? Seo Fiachra! Seo mo déagóir is sine. Ceathrú airgid. Caithfidh tú iasacht a thabhairt domsa lá éigin. Domhan, Seán, ar Fiachra. Ha? Níl fhios ag an domhan gur sin mo déagóir is sine. Yeah, caithfidh tú iasacht a thabhairt dom lá éigin. Fiachra. Yeah, mar tá sí ag dul ag London eh, chun obair. Ag obair i London? Yeah. Well, le Jude, like. But go on, céard tá ar siúl inniu, Fiachra? An mionúr. An craobh, an craobh minor. Craobh Minor. Mionúr. Agus cé tá ag imirt? Colmcille, Naomh Colmcille agus sin Baile an Bhiataigh, like. Ashburn. Cill Dhéagláin. Cill Dhéagláin, yeah, yeah. Agus cá bhfuil sé ar siúl? An Uaimh. Cén, cén páirc? An Páirc Donn. An-mhaith ar fad. Agus cé hiad, níl fhios agam an Ghaeilge air seo ach cé hiad na favourites? Colmcille, ah iontach ar fad. Agus an bhfuil aon de do chairde ag imirt? Mar tá tusa faoi 15, an ea? Tá Seán ag imirt agus beidh siad mar ionadaí. An mbeidh siad Ach b'fhéidir go mbeidh seans acu imirt ar an bpáirc, you know, b'fhéidir go mbeidh. Tá seo ag dul thar an domhan, Fiachra, b'fhéidir go mbeidh. B'fhéidir go mbeidh seans acu, Seán, agus an domhan. So beidh beidh an bua ag Colmcille cinnte cinnte. So an dtéann siad ar aghaidh chuig comórtas tíre, an ea? An mbeidh siad ag nó críochnaíonn siad sin? Yeah. Yeah. Yeah, agus conas tá an t-idirlíon ag dul ar aghaidh? An ndearna sibh aon rud deas, aon rud suimiúil? Chuaigh muid chuig Bible studies. Bible studies? Yeah, Bible studies. Tháinig Meiriceánaigh thar agus bhí siad missionaries agus bhí siad ag triail like find Jesus. Okay. Tá siad píosa te. Bhí siad ag rá conas they spoke to Jesus and they seen the light agus rudaí mar sin. Sin reiligiún. Tá mise chun sibhse a fhágáil. Thig libh sibh caint ansin ar feadh cúpla bomaite, caithfidh mé giota beag oibre a dhéanamh. Go breá, breá, yeah, yeah. Yeah. So, um, aon rud eile faoi na Bible studies Fiachra? Yeah, well, just, just inis dom faoi na Bible studies. Sorcha, tá mise chun tusa a chur amach ar an sráid. So, an bhfuil tú ag smaoineamh ar um, reiligiún a dhéanamh níos mó? Agus cén cén saghas scoil tá tusa ag freastal air, Fiachra? Yeah, ach cén reiligiún? An CBS saghas a bhíodh sé uair amháin. Yeah. Agus aon rud eile a rinne sibh sa um, san idirbhliain? A bhí suimiúil. Chuaigh muid chuig feirm agus d'fhan muid thar oíche. Yeah, agus cad a rinne sibh ansin? Rinne muid ansin, rinne muid barbecue. Sin fuaimíonn sin uafásach just slap. Ar aon nós, go on, Fiachra cad a rinne sibh? An ndearna sibh crú na mbó mar sin? Ní dhearna sibh, ní dhearna. An-mhaith. An-mhaith, sin ní bheadh an seans sin ag aon duine riamh. Bhuel, tá bóna ag m'uncail so. Tá ba ag d'uncail. Yeah. Oh my God, stop crying. Um, Síofra, ar mhaith leat teacht anseo? Bhuel, ba mhaith liomsa um, just ceist a chur ort faoi do scoil, Síofra. Yeah, yeah. An suífidh tú ar an taobh an chathaoir ansin? Bhuel, inis dom faoi do scoil. Céard faoi mo scoil? An bhfuil mórán daoine ann? Cad is ainm dó? Scoil Ghreanmhar Droichead Átha. Agus. Buachaillí agus cailíní nó céard? Buachaillí agus cailíní agus tá timpeall 300 rud éigin i mo scoil. Yeah. Agus Déanaim déanaim 1, 2, 3, 4, 6 ábhar gach lá agus críochnaíonn mé like ar leath lá ar an Céadaoin. An-deas ar fad. An bhfuil sin go deas? Yeah. Sin go maith. Bhuel ba mhaith liomsa críochnaigh ar leath lá ar an Aoine Mhm. like in an an Céadaoin ach tá sé fós go deas mar kind of like briseann sé an tseachtain. Yeah. Agus. Agus cén bunscoil, conas go bhfuil Gaeilge an-mhaith agat? Ó, chuaigh mé go dtí Gaelscoil an Bhradáin Ghlasa agus chuaigh mé go dtí an Ghaeltacht anuraidh, bhuel, an bhliain seo. Yeah, yeah, anuraidh, yeah, yeah, yeah. Cén Ghaeltacht? Coláiste Uisce suas i Maigh Eo. Ok, agus an raibh sé go maith? Yeah, bhí sé iontach. Agus cén, an ndéanann siad drámaíocht ansin nó spórt nó cad a dhéanann sibh? Bhí sé Coláiste Uisce so bhí bhí muid ag déanamh like seoltóireacht agus bádóireacht agus gach rud mar sin. Iontach ar fad! Like gach lá bhí muid like chuaigh muid go dtí an uisce agus bhí muid ag déanamh. San fharraige? Yeah. Iontach ar fad. Agus an raibh an aimsir go maith? Yeah, bhí an aimsir go maith ach bhí an farraige fós an-fhuar. Yeah. So wetsuits? Yeah, bhí muid ag caitheamh like an clogad agus an an seaicéad agus an um Yeah. Iontach ar fad. Agus céard faoin Ghaeltacht an bhliain seo, an samhradh seo chugainn? Tá mé ag dul go Spleodar. Right, yeah. Cá bhfuil Spleodar? Gaillimh. Sílim Gaillimh. Bhuel, tá fhios agam go bhfuil sé ar imeall na tíre, gur an chéad chéim eile ná Meiriceá, sílim. Agus sílim mar an gcéanna déanann siad go leor spórt uisce. Yeah, bhuel mar tá siad in aice na farraige so déanann sé ciall. But yeah. Deirtear go bhfuil sé go han-mhaith so beidh sin go maith. Agus cé mhéad seachtaine an bhliain seo den Spleodar? 3 seachtaine, yeah, yeah. Agus um, tá gach duine ag súil le dul. Yeah, tá. An bhfuil um, an bhfuil do chara Alicia, an bhfuil sise san áit chéanna libh? Um, well, Níl fhios agam, ceapaim tá sí mar bhí sí mar oh tá mé san áit chéanna leat so Aha. ceapaim tá sí. Bhuel tá sí ar an gcúrsa céanna ar aon nós, an bhfuil? Uh, yeah, ceapaim. Is agam go bhfuil. Agus um, oh, bhfuil tusa chun um, an bhfuil tú chun um, seinneann tú an fheadóg mhór, Síofra? Yeah. Agus an b'fhearr leat an feadóg stáin nó an fheadóg mhór? Bhuel, is maith liom an fheadóg mhór. An fu-, an fhuaim, tá sé, an fhuaim an-deas ar fad. Tá sé an-deacair, yeah, yeah. So is maith liom an feadóg stáin mar tá sé níos éasca agus is féidir liom é a seinnt ach tá mé, tá mé fós ag practice an Yeah. fheadóg mhór. Agus an bhfuil tú chun ceachtanna a fháil i d'aonar, do you know? Bhí mo mham ag féachaint. Caint faoi sin. Ag caint faoi sin. Bhí muid ag féachaint ar bean amháin ach níl fhios agam go fóill céard a dhéanamh. Yeah, an-mhaith ar fad. Iontach ar fad. Agus an ndéanann tusa aon ceol ar scoil? Bhuel, tá Tá like seomra ceoil so Yeah. phioc mé um, ceol as mo Sin anois, cé hé tusa Daithí? Tá brón orm Síofra. Tusa ceann bacáin? Ó caithfidh tú dul ar seo. Muise, abair is bacán mé. Abair is Tá hata deas agat. Caithfidh tú amhrán a chanadh dúinn, Daithí. So, yeah, céard tú, céard faoin ceol ar scoil duitse, Síofra? Um, yeah, well tá uh, ceol, seomra ceoil, so Yeah. um, bím ag déanamh ceol mar ábhar agus ansin gach Aoine. Ó, déanann tú é mar ábhar an-mhaith ar fad, yeah. So gach Aoine bíonn um, rang praiticiúil againn, so just bíonn muid ag cleachtadh agus ag seinnt agus ansin uaireanta piocann siad daoine chun um, chun seinm ag um, tionól. Mm-hmm. Ó, an-mhaith. So gach Luan. Agus an nglaonn siad tionól air? No. Uh, well, assembly mar tá sé Yeah, scoil Bhéarla yeah. ach um, ar an Luan bíonn an scoil go léir i sa halla agus ansin bíonn an um, bíonn an príomhoide ag caint faoi rud éigin ansin bíonn um, bíonn uh, bíonn muid like ciúin i gcomhair Aha. chun uh, níl a fhios agam cén fáth just bíonn like am ciúin againn i gcomhair second ansin um, B'fhéidir aireachas. yeah. Agus ansin tá daoine ag seinm uaireanta. An-mhaith ar fad. So cén uirlis a sheinneann tú ar scoil? An rud céanna, an feadóg Yeah. agus an feadóg so. Iontach ar fad. Yeah. So tá sé um, tá sé éasca um, san Ardteastas tá a fhios agam níl tú ach sa dara bhliain ach san Ardteastas pointí a fháil sa cheol. Yeah. So déanann sé a lán céim. Yeah, yeah. Tá sé an-mhaith mar tá like Tá pianó againn, tá drum, drumaí againn, tá go leor rudaí againn agus tá like guitars againn so tá sé, tá sé, tá rud i gcomhair gach duine. Aha. So it's go maith. Yeah. An-mhaith ar fad. Ar mhaith leat píosa ceoil a sheinnt arís? Ok, am, am ceoil arís. Ceart go leor, Sorcha? Here. Tusa féach air sin agus má tá tú in ann aon cheann a fháil, cabhraigh leat. Seinnfidh mé rud éigin má sheinneann Sorcha. Bhuel, seinnfidh mise rud éigin leat. Sorcha. Sorcha. Ok. Um, Tá do phone agat? Yeah. Uh, Ceistigh. Oh yeah, ach caithfidh mé na nótaí. Agus cén ceann ina dhiaidh sin, an bhfuil sin ar eolas agat? My darling's asleep. Oh yeah, tá a fhios agam My darling's So my darling's asleep agus ansin an ceistigh, okay? Okay, okay, okay. Okay. My darling's asleep. €3 agus ansin ceistigh €3. My darling's asleep. My darling's asleep. Ok, an bhfuil tú réidh? You're sleep on seo. Ok. €3 aige. 1, 2, 3, 4. No, sin mícheart. Tá brón orm, tá mise ag seinnt ceann eile. Right, So, okay. wait, an téann sé. Oh yeah, change that. Yeah, change it. Oh, right, okay, Change it right. on at your fad. Okay. Okay. agus déanfaidh sin. Bhí sé píosa fada. Ok, an ceist ag? An-mhaith ar fad. Ceart go leor, do sheans an amhrán. Ba mhaith linn duilleoga, duilleoga beaga a chloisteáil arís. Sea. Ok, fan go bhfeicfidh mé an bhfuil duilleoga beaga ar seo ar YouTube. No! Yeah, Níl no. sé ar YouTube. Well, tá súil agam go bhfuil sé. Fan go bhfeicfidh mé. Okay, thanks. Duilleoga deasa, deasa. Duilleoga deasa song. Ok, duilleoga deasa. Ok. Éist leis seo, Daithí. Agus déanfaidh muid é le chéile. Duilleoga deasa buí, duilleoga deasa deasa, duilleoga deasa buí. Duilleoga deasa deasa, duilleoga deasa buí, duilleoga deasa deasa. An-mhaith, an bhfuil ceann eile? Lig do Dhaithí é a dhéanamh mar aonar. Yeah, ok, tusa déan é anois don don teilifís. Come on, 1, 2, 3. Duilleoga, amach os ard. Duilleoga deasa deasa, duilleoga deasa buí. Duilleoga deasa deasa ag damhsa leis an ghaoth. Duilleoga deasa deasa, duilleoga deasa buí, duilleoga deasa deasa ag imeacht leis an ghaoth. Duilleoga deasa deasa, duilleoga deasa buí, duilleoga deasa deasa ar an talamh ina luí. Ah, sin gleoite ar an talamh ina luí. Daithí, Daithí, grá agus glas duilleoga. Froga, froganna beaga deasa. Céard faoi froganna beaga? Ok, b'fhéidir an ceann seo. Tá na duilleoga ag. Ó, céard faoin ceann seo? Óró sé do bheatha abhaile, gach duine. Ok, óró sé do bheatha abhaile. Tusa seinn é, yeah. Agus canfaidh muidne é. Sea, bhuel mise agus Síofra, mise agus Síofra is fearr, ok? An bhfuil tú réidh? Tune up, Sorcha. Óró sé do bheatha abhaile, óró sé do bheatha abhaile, óró sé do bheatha abhaile. Anois ar thort an tsamhraidh, bhfuil ag teacht thar sáile, cótaí armtha lena ngarda, buillí claimhí gan acmhainní. Is ar ruathar Gaillimh, óró sé do bheatha abhaile, óró sé do bheatha abhaile. Ó raibh sé do bheatha abhaile Anois ar theacht an tsamhraidh Tá Gráinne Mhaol ag teacht thar sáile Ó bí armtha le na dada Buillí toinní gheal na toinní Is cuir sí ruaig ar bhealach Ó raibh sé do bheatha abhaile Ó raibh sé do bheatha abhaile Ó raibh sé do bheatha abhaile Anois ar theacht an tsamhraidh. Oh. Ok. Céard faoi Trasna na dTonnta? An ndearna tú an ceann sin ar scoil? Báidín Fheilimí. No, can't do that one either. Cén But ceann? sorry, I need to work No. something while I do. Ok, fonn eile. Cuir dorcha sa seinn fonn sorcha. Cá bhfuil do fheadóg stáin, Daithí? Yeah, tá. Right leat, Sorcha. Aon cheann eile deas. Cá bhfuil do fheadóg stáin, Daithí? Yeah, I know. Do you want to Sean use Murphy. it? Yeah, le do thoil, cá bhfuil sé? I'll get it. Imithe ar sos. Go raibh maith agat. Fheadóg stáin. Ní raibh a fhios agam sa an oiread. Ceart go leor. Off to California. Ok, an bhfuil ár Tá mise críochnaithe anois, an bhfuil? Sílim go bhfuil sibhse críochnaithe, yeah, just rinne mé, bhí mé ag baint leasa as a you know, ag iarraidh an méid is, méid is mó ama go raibh mé in ann a fháil. Tá mé chun fiafraí an bhfuil Diarmuid fós ar fáil, bhí mé, bhí cúpla ceist agam dó, mar sin de. Agus cén, cén t-am atá Caoimhe ar siúl ar a haon? Ag a haon a chlog, yeah, so an mbeidh seans agat amharc air for a second ar snag.ie, eh? Abair é sin arís. Beidh sé le feiceáil ar snag.ie, S-N-A-G.ie. An mbeidh seans agat amharc uirthi? Yeah, cinnte, cinnte. Fan ansin, an féidir liom féidir liom teacht ar Dermot? Cad é? Cén t-am atá Eimear ar siúl agus iadsan? 2 a chlog, sílim. 2 a chlog. Alright. B'fhéidir, níl. Yeah. 2 a chlog agus then tá fear eile, tá clann eile ar siúl ag 3 a chlog. An-mhaith ar fad. So muidne an t-aon chlann a bhí thuas ag an t-am seo ar maidin. Yeah, sibh iontach. Yeah, chuir mé Níl a fhios agam cén aois atá ar pháistí Chaoimhe, b'fhéidir nár chóir dom é seo a rá, but dúirt sí ní bheidh na dúirt sí liom ní bheidh páistí mo pháistí suas go dtí meán lae. So uh, Yeah, tá um, an craic ansin. ar an scoil le Sorcha ag Coláiste Ghlór na Mara. An bhfuil an bhfuil aithne ag Gwen ar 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 Chaoimhe, an bhfuil? Sílim go bhfuil, yeah, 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 sílim go bhfuil. Yeah. Chuir text aici, má fhaigheann tusa seans an cuirfidh tusa text aici le rá go mbeidh mbeidh Caoimhe ar siúl ag le do thoil. Beag, yeah. Déanfaidh mé sin. Tá sin giota beag maith. Níl a fhios agam an bhfuair feicfidh mé an bhfuil chuir mé scéal ansin chuig Tá Dermot, tá Dermot anseo arís. Yeah. Teacht on board. A Dhearmait! Cad é mar tá tú? Dia dhuit arís. Ar chuala tú ar chuala tú aon de sin, Dermot? Ar seo tá Diarmuid anseo. Níor chuala. Am do thoil. Ah, caint amach ar cheol den scoth, ceol den scoth. Yeah. Ceol. Céad rud ar maidin. Cén t-am atá sé ansin, Dermot? Cad é sin? Cén cén t-am é ansin leatsa? Cén t-am? Ó, 10:20 tar éis Tráthnóna, fiche tar éis 10. Táimid 19 uair agus let's see, yeah, 20 tar éis 10 anois. Hang on. Sin am oíche. Bhfuil sibh in ann mé a chloisteáil? Yeah, tá, tá. Yeah, tá, cool. So sin am oíche an ea, Dermot? Cad é sin? Sin am oíche an ea? Sin i lár na hoíche an, well. Oh, yeah, san oíche, yeah, yeah. Leathuair tar éis a 10 beagnach, yeah. Yeah. Agus, yeah. Cé a bhí ag seinnt ceoil? Bhí, an, an raibh? Um, mo, eh, mo pháiste agus eh, comharsan dom agus mé Oh, féin. go hiontach. Yeah. Bhí Sorcha ar an gconsairtín agus bhí Síofra Nic Cearáin um, ar an bhfeadóg stáin agus sheinn mise an fheadóg stáin freisin. Agus do chan Daithí, sé bhliain d'aois, chan sé cúpla amhrán. Oh, go hiontach, yeah. Yeah, cúpla dán. Níl nóta dá laghad agam, níl mé in ann aon aon rud a sheinnt nó yeah, it's, yeah. Agus an an ardmheas ardmheas orm i gcónaí ar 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 pháistí you know, a bhíonn in ann rud éigin a sheinnt nó Yeah. yeah, amhrán a chanadh nó rud rud éigin mar sin. Agus cá as duitse ó dhúchas, Dermot? Cill Airne. Cill Airne. Contae Chiarraí, yeah. Yeah, yeah. Táimid anseo, bhogamar anseo i 2002, so Aha. sé, sé mbliana déag ó shin, yeah. Yeah, God, imíonn sé go tapaidh. Yeah, cinnte, yeah, I mean, nuair a thánamar ar dtús, bhí post againn ar feadh bliain amháin agus, you know, bhí, an plean a bhí againn dul ar ais go dtí Corcaigh you know tar éis an bhliain sin ach you know táimid fós ann. Yeah. Yeah. Ach is maith leat é ansin, is dócha is maith leat é tar éis 16 bhliain, right? Yeah, yeah. Ah yeah, is maith liom, I mean tír álainn is ea an Nua-Shéalainn ach Ar fad. tá sé you know chomh deacair anois dul ar ais you know chun na tuismitheoirí agus chun turas a dhéanamh leis na páistí, tá ceathrar againn agus you know tá sé daor go leor is dócha ach you know tá sé deacair ar an eitleán leis na páistí agus yeah so. Cén aois atá ar na páistí? Lizzie tá sí 10 mbliana, William tá sé 8, Robbie 5, tá sé beagnach 6 mbliana anois agus Denon an babaí tá sé 3 bhliain, 3 bliana so yeah ceathrar againn. Yeah bhí mé ag rá go bhfuil siad ag tá an an tá Senan sa naíonra anois 3 lá sa tseachtain agus na cuid eile tá siad ag dul ar scoil so tá beagáinín am againn you know rudaí a dhéanamh agus tá páistí agat freisin ar ndóigh tá páistí agat agus cén aois cén aois 15 bhliain d'aois, 3 bhliain, Fiachra 15 bhliain d'aois, Sorcha 13 bhliain d'aois agus Daithí 6 bhliain d'aois. Ok, yeah, so beagáinín níos aosta, beagáinín níos sine. Yeah, yeah. Fadhb eile agatsa is dócha. Yeah. Agus bíonn a lán cabhair ón uncail i gcónaí you see. Oh yeah, yeah. Yeah. Nach oh, yeah, sin é. An é Seán an? An é Seán? Oh, go maith, go hiontach. Yeah, yeah. Oh yeah. Éilis, bhfuil ceist ag Fiachra ar ar Dhiarmaid? Fan go bhfuil ceist aige? Fiachra, Fiachra, an bhfuil ceist agat ar Dhiarmaid? No, sin an. Níl aon ceist ag Fiachra? Níl, níl. Tá sé camera shy. Oh yeah, I know. An t-aon rud a dúirt mise leis, Fiachra, beidh ort dul ar an idirlíon anois agus faigh amach cuid eolas ar Nua-Shéalainn, you know, roimh a thosaigh muid é seo agus dúirt sé, oh Nua-Shéalainn, oh well, an t-aon rud atá ar eolas agam ná go bhfuil níos mó caora ansin ná daoine. Abair leis go bhfuil mé in ann go bhfuil mé in ann blas Nua-Shéalainn a chur ar a chur orm, so yeah. Yeah. G'day cobba nó rudaí mar sin. Um, Oh, no. yeah. I know, sure. Bíonn muid an ag anseo agus íosfaidh muid an bricfeasta. Tá sé go ar aghaidh, yeah, tá go maith. Yeah. Okay. Agus agus slán no caithfidh tú teacht anseo agus slán a rá i gceart leis an An súilín, an súilín. Slán. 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 Ok, slán libh. Tá go bog. Slán. Rud ansin. Is féidir leat deireadh a chur leis tú féin, brú ar an chnaipe. Yeah. Just an an guthán. Yeah. Ok. Yeah. Yeah. Sin iad. Go hiontach, yeah. Ah, Bhí ceol, piece of craic. ceol agus amhrán agus bhí ceol agus amhrán agus you know, Yeah, gach yeah. rud. Sin an rud a bhí ag dul ar aghaidh. Yeah. Yeah. No, bhí mé chun ceist a chur ort, um, chuir sé spéis orm nuair a thosaigh mé, bhí fhios agam go raibh rud éigin faoin amhrán náisiúnta de Nua-Shéalainn agus bhain sé le Muineachán agus then chonaic mé gur Bracken seisean an fear a scríobh é but dúirt, deireann, dúirt sé, chonaic mé agus d'amharc mé ar Wikipedia agus dúirt sé go bhfuil dhá amhrán náisiúnta ag Nua-Shéalainn agus sé sin God Save Oh yeah, yeah. Agus an darna ceann ná God Save the Queen. God Save the Queen, yeah, agus go dtí 1975 ní raibh ach God Save the Queen acu. Agus in aice, or ina dhiaidh sin, sna Cluichí Oilimpeach i Montreal, Right. é sin an chéad uair a sheinn siad God Defend New Zealand, ach tá God Save the Queen fós ina amhrán náisiúnta. So tá, yeah, tá dhá cheann acu. Agus. You know, níl níl fhios ag mórán de na na daoine anseo go bhfuil sé sin fíor. Um, wow. Yeah. Agus um, yeah, so um, nuair uh, nuair a thagann um, bhí an uh, banríon or bhí an banríon ann uh, 10 mbliana ó shin agus um, right. chuir siad God Save the Queen ann ar dtús agus bhí sórt um, bhí daoine ag tabhairt amach faoi sin mar okay. um, yeah, bhí siad ag rá ba cheart um, God Defend New Zealand a chur ar dtús ach ansin dúirt siad Say God Save the Queen an amhrán náisiúnta freisin. So. ach, uh, so yeah. cad é Tá a fhios agat roinnt blianta ó shin uh, Ins an Astráil bhí go leor díospóireachta faoi cén sórt struchtúr polaitiúil gur mhaith leo ansin agus bhí bhí reifreann ann faoi faoi phoblacht nó rud mar sin de. Tá Nua-Shéalainn mar chuid den Commonwealth, an bhfuil? Tá, yeah, yeah, tá agus tá an an banríon tá sí fós ina ina ceannaire um, agus tá um, Governor General ann um, sé sin an duine, I mean tá an chumhacht go léir ag an rialtas anseo ach an ceannaire fós is é an is í an ceannaire an bhanríon an bhanríon fós. Agus ach yeah bhí an reifreann ann bhí sé sin 20 bliain ó shin is dócha agus san Astráil. Agus, bhuel, is dócha chaill na Poblachtánaigh an reifreann agus, yeah, níl mórán brú anseo, you know, faoi rudaí mar sin. You know, cloiseann tú mar gheall, mar gheall air uaireanta agus is dócha go bhfuil, you know, go bhfuil roinnt daoine ann ar mhaith leo bheith ina phoblacht ach, you know, níl, níl mórán díospóireacht, níl mórán díospóireacht ann faoi, yeah. You know, yeah. Tá sórt, um, yeah, tá sort of meon um, difriúil acu anseo. Tá siad, sa, sa Nua-Shéalainn tá na daoine níos cosúla leis um, na daoine ó Sasana agus Éireannaigh agus san Astráil um, tá sórt meon neamhspleách acu, you know, sórt neamhspleách. Tá Nua-Shéalainn níos cosúla leis na Sasanaigh, ceapann tú, yeah? Well, yeah, níos cosúla. I mean, tá an, I mean, an, an, ar an taobh eile den scéal, um, an, an, tá cuid mhór, uh, 20% den daonra, um, tá 20% Maori agus 10% ó na hoileáin Pacific freisin, so tá cuid, you know, cuid, cuid mhór den daonra um, nach bhfuil um, so ón, ón Eoraip or nó Pākehā an, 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 an focal a chuireann siad ar na daoine sin. Ach um, fós tá an, an sórt an, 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 an ceangal agus an nasc leis, le Sasana, tá sé fós ann agus um, you know, go háirithe in áiteanna cosúil le Christchurch agus um, Wellington, um, Auckland, um, is é Auckland an, an chathair is, um, is mó sa tír agus tá sé cosúil le Baile Átha Cliath, I mean, tá milliún go leith ina gcónaí ann ach agus um, you know, is sórt um, cathair idirnáisiúnta é um, Wellington ón Áis agus um, ó na hoileáin agus you know, áiteanna mar sin yeah, so um, you know, níl fhios agam you know, ní, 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 ní chuireann bhí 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 fadhb sna sna seachtóidí san Astráil nuair a bhí an Governor General a bhí acu, bhí sé ag ag cur brú ar an rialtas agus you know ní raibh daoine sásta leis sin san Astráil agus is as sin a a tharla an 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 sórt an an feachtas ina dhiaidh sin chun an tír you know, a dhéanamh ina, um, ina, ina phoblacht ach um, Yeah. Níor ceart agam is cuimhin liom ag an am daoine ag rá go raibh an dóigh go raibh an reifreann curtha le chéile nó an ceist bhí daoine ann a bhí ar son poblacht poblachta ach mar gheall ar an dóigh go raibh fiú an cheist curtha. Vótáil cuid acu siúd i gcoinne an, an, i gcoinne na ceiste. Bhfuil, bhfuil sin ceart nó? Ní cuimhin liom go díreach ach is dócha go raibh, yeah, I mean is dócha go raibh sé, go raibh sé ceart. You know, nuair a thosaigh an an feachtas bhí sé, you know, bhí 20% ar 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 an dá ar an dá ar an dá thaobh ach um, you know, nuair nuair a nuair nuair an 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 lá um, bhí an reifreann ar siúl bhí sé you know, 60 40 nó uh, nó mar sin so you know, yeah, is dócha go raibh uh, yeah, an, an, an díospóireacht a bhí acu um, um, d'athraigh cuid, cuid maith de na daoine um, a intinn, uh, a n-intinn, you know. Um, yeah. Ach, um, Really? yeah. Yeah, spéisiúil. Ní, ní raibh, ní, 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 ní rabhamar anseo nuair a, bhí, bhíomar fós in Éirinn nuair a bhí an reifreann sin ar siúl ach, um, Yeah, yeah, okay. yeah. Is dócha go raibh an, uh, an nuacht céanna againn ag an am. Yeah. Spéisiúil, yeah, ní, well, níl fhios agam. Ní, Yeah. i mbealach éigin, ní, ní thuigim, domsa ní thuigim sa cén fáth gur mhaith le daoine bheith nasctha le daoine a bhí i gceannas orthu fadó fadó, but sin, níl sin ach Yeah, mise. yeah, Ach sa yeah. chomhthéacs, chun bheith macánta, a Dhiarmuid, níl fhios agam cad a cheapann tú faoi seo, but Dar ndóigh, tá go leor cainte anseo in Éirinn faoi Éire Aontaithe anois mar gheall ar Brexit, go bhfuil, nach bhfuil na hAontachtóirí iad féin go huile is go hiomlán sásta faoi cad tá tar éis teacht amach, you know, tar éis tarlú, titim amach. So tá caint ann, i bhfad níos mó cainte ná mar a bhí faoi Éire Aontaithe. So arís caithfidh an cheist a bheith ann cén sórt Éire Aontaithe atá uainn agus you know, caithfidh tú smaoin-, caithfidh daoine bheith ag smaointiú cad atá siad sásta a dhéanamh chun, tá roinnt mhaith, tá céatachán, más rud é go raibh Éire Aontaithe ann, beidh céatachán mór den tír a mbeadh. Gabh mo leithscéal. Yeah, no, no, bhí tú, bhí tú go. Just bhí mé ag smaointiú faoi, like, an mbeadh, dá mba rud, ar son Éire Aontaithe, an mbeadh Éire, cibé rud, an stát, you know, mbeadh an stát nua Éire Aontaithe, an mbeidh siad sásta bheith mar chuid den, den Commonwealth. Um, arís, is siombalachas atá níos mó ná rudaí, tá níos mó i gceist, you know, is níos mó béim ar siombalachas seachas rudaí praiticiúla, tá a fhios agat féin, ach eh, arís, sin, sin, sin plé a chóir go mbeadh ann, um, Tá mise oscailte don phlé sin, níl 'fhios a'm. Yeah. Tá sé deacair a rá, I mean, um, you know, leis an Brexit nó Breatimeacht nó, you know, um, níl fhios againn cad a cad a tharlóidh leis sin agus um, yeah, I mean, bhí mé ag léamh go raibh na an DUP ag eh, ullmhú do Breatimeacht crua agus bhí sé sin sa nuachtán inniu agus you know you know dá mbeadh Breatimeacht crua ann caithfidh mé a rá go mbeidh Éire Aontaithe you know i gceann 20 bliain, 30 bliain mar sin. Seans maith, yeah, níl 'fhios a'm. Ní thuigim, ní thuigim, sílim go bhfuil, you know, níl, níl meon, tá meon dubh agus bán ag na ceannair, bhuel, ceannairí na nAontachtach faoi láthair agus ní dóigh liom go dtuigeann siad go bhfuil siad ag cuidiú le saghas Éire Aontaithe sa chomhthéacs seo nach, you know, an rud seo faoi sovereignty, you know, Tá an gnáthduine cleachta le bheith sovereignty a bheith roinnte anois leis an EU agus rudaí mar sin de so níl an béim chéanna. Chomh maith leis sin mar gheall go raibh an EU ann cé go raibh daoine thar a bheith láidir maidir le Éire Aontaithe don roinnt mhaith you know i do ghnáthshaol agus tú ag tras dul trasna an teorainn ní raibh mórán i gceist mar ní raibh aon rud ann like you know just lean rudaí ar aghaidh. Ag cruthú rud éigin agus ag you know you know go mbeadh constaicí ar an teorainn níl sin chun cuidiú le cás le cás na nAontachtach mo thuairim féin. Agus um, is dócha go bhfuil taithí anois ag duine um, leis an, an easpa teorann atá ann anois, you know, agus um, Oh, go you know, díreach, yeah, yeah. yeah. Is cuimhin liom dul go dtí um, um, tuaisceart na hÉireann um, i, you know, sna, sna nóchaidí agus um, yeah, bhí sé go holc ar fad, you know, uair a chloig ag fanacht agus saighdiúirí agus gunnaí agus rudaí mar sin. Agus, um, bhíomar ar ais deich mbliana tar éis agus. Níl aon rud chun tar, ní, like, dar ndóigh, ní chaithfidh saighdiúirí a bheith ag teorainn, but má chuireann tú rudaí fisiciúil ar an teorainn, seans maith go gcuirfeadh sé isteach ar dream áirithe agus then dhéanfaidh siad ionsaí air agus then caithfidh Yeah, I mean, feiceann tú, is, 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 táim cinnte go bhfeiceann tú, um, oh. Cad é? Well, yeah. Gabh mo leithscéal, bhí just fadhb beag here. Um, feiceann tú, um, is dócha go bhfeiceann tú um, daoine ag obair i dtuaisceart na hÉireann anois, tá ina gcónaí in aice leatsa. I mean, tá tú féin i Muineachán. Oh, Muineachán, yeah. Yeah. You know, gar don, don, don teorainn. Um, agus, yeah, I mean, beidh, beidh fadhb. Na, na daoine, na daoine ag maireachtáil in, in aice leis an teorainn, I mean, beidh sé go huafásach um, bhuel daoibhse, is dócha. Á, níl mé ag dúil leis ar chor ar bith, go háirithe le mo chuid oibre leis an Chonradh, bímse ag plé le, bhuel, tá oifig an Chonartha againn in Iúr Chinn Trá, so sin sna Sé Chontae, then táim ag plé le craobhacha de Chonradh na Gaeilge achan chontae ansin, so Lios na Sceiche, Cathair Ard Mhacha, ar an Ómaigh, Cathair Dhoire, mar sin de, Baile an Chaisil. So, agus thig liomsa dul ó, b'fhéidir lá amháin, thig liomsa dul trasna an teorainn b'fhéidir trí nó ceithre uair in aghaidh an lae. So, yeah, níl sé, níl seo mar chuidiú ar chor ar bith. Níl mé ag súil leis ar chor ar bith. Yeah. Well, feicfimid is dócha. Yeah, táim, táim fós ag, um, eh, you know, ag, ag, ag súil le réiteach um, yeah. ag an, you know, you know, ag, ag an uair deireanach um, you know, i Feabhra nó Márta an bhliain seo chugainn ach um, yeah, Tá sé ag I mean, bhí an vóta i, you know, bhí siad ag vótáil i 2016, so I mean tá 2 bhliain, táimid 2 bhliain tar éis an, an, an reifreann, so, agus fós níl aon fhios againn cad a tharlóidh. Yeah, sin é go díreach, sin é go díreach, níl fhios agam. Agus cad é, Nua-Shéalainn, bhfuil siadsan mar chuid de aontas trádála nó mar sin de? Níl, tá aontas acu leis an Astráil agus bhí siad ag iarraidh aontas mór a dhéanamh leis an Áis agus na Stáit Aontaithe, Ceanada agus Meiriceá Theas freisin ach theip air sin. Bhí sé, bhí siad ag ag caint faoi sin cúpla bliain ó shin ach you know theip air agus nuair a tháinig Trump isteach yeah chuir sé deireadh Tá na tíortha eile ag, tá siad teacht ar ais le chéile chun you know réiteach éigin a dhéanamh gan na Stáit Aontaithe ach you know níl fhios againn cad a tharlóidh ansin. Ach I mean nuair a bhíonn siad anseo bhí nuair a bhíonn siad ag caint mar gheall ar Breatimeacht níl níl fhios againn anseo in aon chor cén fáth a dhéanann Sasana é sin, you know, mar tá tá siad i gcónaí anseo ag ag iarraidh aontas a dhéanamh leis an Aontas Eorpach, um, you know, chun trádáil a dhéanamh, chun trádáil a dhéanamh agus you know, tá fhios againn go bhfuil sé sin ag na Sasanaigh agus um, ag uh, an Ríocht Aontaithe agus um, yeah, yeah. ag, um, you know, ag, ag, ag siúl amach agus you know, níl níl fhios againn cén fáth cén fáth a dhéanann siad é sin. Tá sé dochreidte ar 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 I mean you know tá mo smaointe féin agam mar gheall air. Um, you know, ar, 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 ar na, na daoine ach um, yeah, yeah, so feicfimid, feicfimid cad a cad a tharlóidh agus um, I, I mean, nuair, nuair, má dá, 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 dá chuir, dá cuireadh ceist orm 10 mbliana ó shin faoi Éire Aontaithe, um, you know, déarfainn nach raibh aon seans ar bith. Um, yeah, tá an ceart agat. Tá an seans ann. Sin sin ó thuaidh, cad faoi ó dheas, like, tá daoine ann ó dheas agus bheadh siad buartha faoi más rud é go bhfuil teannas ann, bheadh siad buartha faoi an méid costas a bhaineann leis an rud. Yeah. Yeah. Bheadh sé an-chostasach, I mean, yeah, bheadh sé an-chostasach. Agus, um, you know, tá um, slua mór daoine, you know, milliún go leith um, sa tuaisceart agus, um, you know, is, is um, you know, measann siad, measann siad go, um, you know, as an Ríocht Aontaithe agus tá sé sin an-tábhachtach dóibh, I mean, is Éireannaigh iad is dócha ach is as an Ríocht Aontaithe iad freisin agus you know tá sé deacair an meon sin you know a thabhairt isteach go dtí tír nua is dócha. So níl fhios agam conas ar féidir é a dhéanamh ach yeah. Yeah, so. Bhuel, ceist eile agam duit maidir le Nua-Shéalainn. I suppose bhí mé ag smaointiú faoi faoi an Astráil. Dar ndóigh tá scéal, stair ársa ag Éire agus scéaltaí agus béaloideas agus mar sin de agus yeah béaloideas agus folklore so tá Fionn Mac Cumhaill agus Cú Chulainn but ní amháin sin tá scéaltaí againn ó fadó fadó. Nua-Shéalainn, níl mé chomh eolach sin ar Nua-Shéalainn, tá agam like say an Astráil fiú bheadh you know bheadh daoine ag caint faoi Ned Kelly agus the Kelly Gang. I mbealach éigin laoch bhéaloidis é, you know, saghas folk hero. Tá rudaí eile I suppose sa stair, níl fhios agam faoin Astráil b'fhéidir Captain Cook but you know agus na daoine an dóigh go raibh fiú cuid na daoine a bhí mar ar mar chuid den na hÉireannaigh Aontaithe, na United Irishmen agus chuaigh siad go an Astráil. So bheadh cuid den stair sin agam maidir le an Astráil but cad faoi Nua Shéalainn? Cad a mbíonn siad ag amharc nuair a amharcann siad siar ar stair s'acu? Cad a mbíonn siad ag amharc air? Níl an níl an stair céanna um, anseo mar atá san Astráil. So um, you know, nuair a tháinig daoine go dtí an Astráil, nuair a tháinig na daoine ón Eoraip go dtí an Astráil, bhí go leor príosúnaigh agus rudaí mar sin, daoine mar sin ann. Agus ní mar an gcéanna anseo in aon chor. I mean tá stair an-an-fhada ag na na daoine dúchasach san Astráil, so na Aborigines, I mean bhí siad ann ar feadh 60,000 bliain nó mar sin, nó níos faide. Ach anseo tháinig na Maori 800 bliain ó shin go dtí Carbh as siadsan ó dhúchas? Cad é sin? Carbh as na Maori? As, so as Polynesia, as an Polynesia is dócha. So tháinig siad ó na na hOileáin Cook agus yeah bhí, I mean tá stair, nuair tháinig siad go dtí an Nua-Shéalainn nó Aotearoa an t-ainm a chuir siad air, you know bhí stair réasúnta fada acu agus bhí béaloideas agus scéalta agus you know Seo na thóg siad thóg siad thóg siad sin go dtí an tír nua agus níor scríobh siad aon rud agus ní raibh aon miotal nó rudaí mar sin acu ach bhí cultúr an-láidir acu. go dtí go tháinig na hEorpaigh anseo agus tháinig siad is dócha 200 bliain ó shin agus bhí you know a lán fadhbanna ag na Maori nuair nuair a tháinig na daoine ar dtús bhí go leor cathanna agus a lán trioblóid you know agus leis. Na na galair agus. Idir na Maori iad féin nó idir na Maori agus. So fuair cuid acu gunnaí agus bhí siad in ann iad siúd a úsáid chun na na Maori eile a chur síos agus you know bhí agus ansin i 1840 bhí conradh ag na na Maori agus an Ríocht Aontaithe agus ansin the Waitangi Treaty agus fear ó Port Láirge a scríobh an conradh sin nuair a bhí sé ann agus bhí sé ina Governor General, an chéad Governor General anseo. So Hobson an t-ainm a bhí air agus rugadh é i bPort Láirge. Bhíomar ar ais i rith an tsamhraidh agus chonaiceamar tá comhartha ar tá sé gar do Reginald's Tower so i lár na cathrach is dócha agus comhartha os cionn doras an tí ansin agus yeah rugadh é agus ina dhiaidh sin thug sé sin cosaint do na Maori ach ar an taobh eile thug siad cead do na do daoine ón Ríocht Aontaithe teacht isteach agus you know talamh a cheannach agus feirme a chruthú agus caithfidh mé a rá níor you know níor bhí bhí fadhbanna you know bhí an conradh cur síos bhí bhí leagan Béarla agus bhí leagan i Maori agus ní mar an gcéanna iad agus you know chruthaigh sé sin fadhbanna eile so yeah agus tá siad fós ag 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 caint ag caint tá tribunal Waitangi Tribunal agus Téann na Maori chun réiteach ceart a dhéanamh mar chaill siad, chaill siad, you know, chaill siad an an talamh, na feirme agus you know ní raibh ach cuid beag den tír fágtha acu agus you know ní raibh sé sin sa chonradh agus mar sin tá siad ag ag iarraidh réiteach ceart a dhéanamh mar mar gheall air sin, you know. Ach, um, Agus cad é faoi na Maori, dúirt tú gurb as Polynesia iad. An teanga atá ag na Maori, an bhfuil sé mar, fós mar an gcéanna is atá sé i bPolynesia nó bhfuil difríocht tar éis tarlú tar éis na céadta bliana? Yeah, tá, tá sé an-chosúil um, nuair a bhí, nuair, nuair a, nuair a bhí mé ag éisteacht le, le duine ó Samoa agus duine ag caint as Maori. Tá siad an-chosúil ach níl siad mar an gcéanna agus you know ní canúintí iad ach an oiread ach so tá difríocht, tá go leor difríochtaí ann ach agus níl siad in ann iad a thuiscint nuair a bhíonn nuair a bhíonn daoine ag caint as Te Reo Maori agus duine eile ag caint as Samoan, níl siad in ann iad a iad féin a thuiscint. Ach domsa, you know, cloiseann siad an-chosúil ach níl siad mar an gcéanna. Agus sin na na teangacha eile, Hawaii agus tá siad an-chosúil ach ní mar an gcéanna iad. Yeah. Aye, sin spéisiúil níor thuig mé sin. Cosúil is dócha le cosúil le Gaeilge agus an Gàidhlig in Albain agus. Díreach é, díreach é. Tá amannaí go dtuigimse cad tá á rá acu but cuid mhaith den am ní thuigimse. So mar, you know, mar sin de. Yeah. So deacair, deacair go leor, yeah. Ach, you know, nuair, nuair a chloiseann tú Gàidhlig, um, you know, díreach um, bíonn tú cinnte tá teanga cosúil, an-chosúil leis, leis an Ghaeilge ann. Uh, you know, agus nuair a chloiseann tú Samoan, tá sé an-chosúil le Maori ach uh, ní mar an gcéanna iad. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Aye. Ah, tá sin spéisiúil, all right. So cad é an scéal ansin, an bhfuil na páistí ina sámhchodlata ansin anois? Tá siad, yeah, siad fós, fós ina gcodladh, so, yeah, tá siad, yeah, yeah, so, um, yeah. Agus cad faoi do bhean chéile, bhfuil sí ag ceapadh go bhfuil tú as do mheabhair anseo ag caint ar an idirlíon? Yeah, ceapann sí. Yeah, ceapann sí. Yeah, níl fhios aici cad a cad a atá ag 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 tarlú dom, you know, caint Gaeilge agus you know, it's um is dócha, yeah, I mean, is um is maith léi an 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 teanga ach níl an t-am aici í a labhairt agus níos mó ama agam, yeah. Yeah. Spéisiúil an dóigh ar sin faoi ag dul amach ansin agus ag fanacht na smaointe a bhí agaibh faoi cé chomh fhada is a bhfanfaidh sibh but bhí col ceathar dom as Loch Garman bhuel mo mháthair as Muineachán agus as Loch Garman m'athair but tá mo chol ceathracha i Loch Garman ceann amháin dóibh bhog sé go dtí an nuair a thit an eacnamaíocht as a chéile d'imigh an gnó a bhí aige so bhog sé é féin agus a bhean chéile chuig an Astráil agus an páiste but then shíl siad b'fhéidir go raibh rudaí ag teacht chun cinn arís, teacht, dul chun tosaigh arís ar ais in Éirinn so bhog siad ar ais go Éirinn but then ní raibh rudaí chomh maith sin ar chor ar bith so tá siad bogtha ar ais go dtí an Astráil agus ní dóigh liom go dtiocfaidh siad ar ais anois. Ar ais arís, yeah. Yeah, is trua sin. Bean eile, duine éigin eile just ón Astráil, bhog siadsan go dtí an Astráil. Then tháinig siad ar ais b'fhéidir 5 bliana ó shin agus rinne siad iarracht now bhog siad go dtí Baile Átha Cliath agus gach rud but dúirt siad go raibh an saol uafásach ansin ó thaobh bheadh ort bheith thuas ag you know an-luath chun bheith ó thaobh tráchta chun fáil isteach ag do chuid oibre agus gach rud mar sin de. Dúirt siad cén fáth go bhfuil muid ag cur muid féin tríd seo so bhog siad ar ais go dtí an Astráil arís. Yeah, yeah, I mean, um, bhí deartháir agam i Brisbane agus um, chaith sé 5, 5 bliana nó mar sin ann agus um, tá sé díreach anois tar éis um, dul ar ais go dtí Port Láirge agus um, right. you know, is, you know, tá sé an-sásta bheith ar ais ach um, okay. you know, samhradh iontach aige agus tá sé ag um, ag tnúth leis an leis an leis an ngeimhreadh, you know. Um, so n'fheadar an mbeidh sé chomh sásta sin uh, i i gceann sé mí nó mar sin. Um, yeah, I mean, tá sé is dócha you know, bíonn brú orainn anseo dul ar ais ó na tuismitheoirí agus um, yeah. um, you know, coimeádann mé súil ar uh, na postanna agus um, you know, rudaí mar sin ar ais in Éirinn ach um, yeah, is dócha níl fhios agam I mean, tá na, na páistí ag um, you know, tá sé tá siad níos sine ná mar a bhí siad, éiríonn sé níos, níos, níos deacra Dar ndóigh, dar ndóigh, gach, gach bliain dul ar ais agus uh, you know, beidh siad uh, sa meánscoil, beidh, um, beidh Lizzie sa meánscoil i gceann 2 bhliain agus um, you know, Yeah. yeah, beidh sé deacair aon rud a dhéanamh tar éis, tar éis sin, so. Ach, Agus ag éist caint le duine éigin faoi ar bhí bhí mé ag caint well no faoi an now arís tá brón orm tá mé i gcónaí ag caint faoin Astráil mar ní chloisimse mórán daoine ag caint faoin Nua Shéalainn. Bhíomar san Astráil so Yeah, bhuel sin éasca go leor labhairt leat faoi sin, ní mothaím go dona. Bheadh sé cosúil le bheith ag caint le duine ó Cheanada faoi na Stáit Aontaithe, ní maith leo Caithfidh gur chas tú le duine ó Cheanada riamh i do shaol, oh, you're from America. No, I'm from Canada. So, so arís caithfidh tú ar a laghad tá taithí agat ar an dhá dhá thír ar an dá thír. Ach nó nó b'fhéidir bhfuil taithí agat ar ar Meiriceá nó aon rud mar sin nó? Níl, níl, ní ní raibh mé ann ach uair amháin, Boston agus um, yeah, thall ansin ach um, yeah, I mean um, tá cairde agam ann ach um, yeah, ní raibh níor níor chaith mé mórán ama ann. Nó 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 Ceanada. Nó an rud a thug mé faoi deara, cairde atá agam atá a chuaigh amach go dtí Meiriceá ar dtús agus d'obair siad ansin agus then chuaigh siad go dtí an Astráil. Don chuid is mó thaitin Meiriceá níos mó leo. But arís, braitheann sé ar cén áit ar thosaigh tú amach le. Na daoine a thosaigh amach in Astráil agus then bhog go Meiriceá, as in Nua Eabhrac nó áit mar sin de, thaitin an Astráil i bhfad níos mó leo ná Yeah. Ná ná Meiriceá. Tá meon, b'fhéidir go bhfuil meon difriúil, níl Deireann siad go bhfuil Meiriceá an-tapaidh nó rud mar sin de, n'fheadar. Sin rudaí. Tá rudaí, look, tá glacaim go bhfuil rudaí maithe faoi gach tír. Tá, I mean, níl aon rud, níl aon rud, níl aon áit foirfe, I mean, níl, tá go leor fadhbanna againn anseo sa Nua-Shéalainn freisin agus um, you know, is dócha go go bhfuil ort an um, an an rogha an rogha is cuí duitse a dhéanamh, is é sin an an rud um, Yeah, yeah, yeah. agus um, you know, is um, is glas iad na na cnoic i bhfad uainn is is dócha agus Yeah, yeah, yeah. So, Mar atá. yeah, Well, sin mar atá. Tá sé 11 anois, tuigimse fair play duit as ucht teacht ar ais arís agus an leanstan ar aghaidh leis an leis an gcomhrá. Ní mé ní raibh mé ag cur brú ort nó aon rud mar sin de, but beidh sé just um, Ní raibh, ní raibh. shíl mé go raibh seans ann labhairt níos mó agus Yeah. Now, tá beidh tú in ann dul ar um, YouTube, má théann tú Comhrá 18 feicfidh tú tá go leor taifead déanta againn agus beidh sé mar fáil nó beidh sé mar chuid de taifead 8 uair a chloig. But ar eagla go bhfuil tú ag dul siar ar aon rud. Ní dóigh liom go mbeidh tú thuas fá choinne libel nó clú níor chlúmhill tú duine ar bith so ní bheidh tú Tá súil agam nach mbeidh. Beidh mé beidh mé in ann dul ar ais agus éisteacht leis mo mo chuid gramadaí agus rudaí mar sin agus uh, yeah agus um, ah, is cuma. Is cuma, is cuma, yeah. An mbíonn seans agat um, uh, an mbíonn seans agat uh, do cleachtadh like, agus an mbíonn an aon mbíonn tú ag cleachtadh do do chuid gramadaí nó bhfuil just leanann tú ar aghaidh ag éisteacht agus déan you know, cibé rud a thagann chugat. Yeah, I mean, ag éisteacht, ag léamh, tá um, déanaim uair, uair a chloig sa tseachtain ar, le fear i gCeanada um, ar, um, ar Skype agus um, you know, sin é an méid Gaeilge labhartha atá agam. So, you know, um, ach yeah, ba mhaith liom, you know, ciorcal comhrá nó rudaí mar sin a, a chruthú anseo, I mean, ar a Well, thosnú. Cuid ar ndícheall cuidiú leat pé rud. Here, tá ceist eile agam duit. Tá, ní hé go bhfuil tú ag éalú go han-tapaidh. Bhuel, uimhir a haon, cé, cathain atá síneadh ag teacht amach fá choinne na ceardlainne sin i Wellington? Yeah, fan soicind, it's um, uh, an tríú lá de mí na Samhna. Yeah. Dé Sathairn. Sathairn, ok. Yeah. Uh, right, just tá mé cur tá máthair an, uh, an chailín seo go aithne agam uirthi chuir mé ceist uirthi faoi chuaigh mé i dteagmháil léi rá léi b'fhiú duit a rá le d'iníon go mbeidh an ceardlann seo ag dul ar aghaidh. Aha. Nó beidh sin go hiontach más maith linn cur leis sin. But arís mar a dúirt tú féin, beidh sé iontach ciorcal comhrá den sórt éigin a bheith ann. Um, Yeah, beidh. Yeah. Agus an cé chomh fada is a ghlacfaidh sé duit dul ó um, Christchurch go dtí Wellington? Um, ó, uair a chloig ar an eitleán nó nó mar sin agus beidh mé ann ar feadh dhá lá. Yeah. So beidh mé ann um, eh, du, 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 9 a chlog maidin Dé Sathairn go dtí eh, 4 nó mar sin ar an Domhnach. Okay. So cé chomh fada is atá sé ar an eitleán? Uair a chloig? Uair a chloig, yeah, yeah. You know, but arís is eitleán atá ann. Yeah. Tá sé, tá sé fada go leor nuair a smaoiníonn tú faoi. Tá sé ar an oileán eile, um, yeah. Is oileán eile atá ann. Cad é sin? Is oileán eile atá sé, yeah. Yeah, ar an oileán eile, tá sé ar an oileán thuaidh agus, um, yeah, Thiomáin mé suas, thiomáin mé thuas an cúpla seachtain ó shin agus you know bhí bhí orm sé uair ar an mbóthar agus ansin ar an long 3 uair go leith nó mar sin so bhí sé beagnach 10 uair you know sa charr so yeah. No, just feicim anseo, feicim sa síneadh anseo, beidh pop-up Gaeltacht Perth ar siúl san Irish Club, Western Australia, i ndiaidh na ceardlainne Culture Club ag 3 pm freisin, a chairde. So sin an saghas rud. I Perth, i Perth, an ea? Perth Yeah, yeah. Yeah, go hiontach, yeah. Ní bheadh mórán taithí agam ar sin. Actually tá mé gur smaoiním anois tá fear agus iníon s'aige tar éis bogadh go dtí Perth. Bheadh sé go maith a rá leis ar go bhfuil an rud seo ag dul ar aghaidh, b'fhéidir go mbeadh spéis ag iníon s'aige freastal air. Sin mar atá. Well listen here, look, fágfaidh mé thú, ligfidh mé thú imeacht agus sos beag a bheith agat, bhuel sos don oíche, dar ndóigh. Caithfidh tú bheith réidh do na páistí ar, do na páistí ar maidin. Ar maidin, yeah. Dul ar ais ar scoil, yeah. Iontach. No, tá mé fíorbhuíoch agus go léir, just chun ceist, arís, na ceisteanna seo, ceist, no, shíl mé go raibh mé ag cur deireadh le na ceisteanna. So, an, an, an seoladh atá agat ar, ar Twitter ná T Phaddy. Yeah, sin é. An é T, tá mé ag smaointiú, bhfuil tú ag imirt leis an focal teach nó rud éigin, teach, tí? Níl, níl. Sórt leasainm a bhí agam na blianta ó shin agus cá tháinig an t-ainm ach yeah, nuair a thosaigh mé ar Twitter just chuir mé síos air agus Yeah. Yeah. Tá sé fós. Caithfidh mé é a athrú is dócha. All right, okay, okay, tá go maith, tá go maith. Agus an cheist dheireanach, cén dóigh gur chuala tú faoi Comhrá? An é tríd na rudaí a chuir mise amach ar tweets nó? Yeah, fuair mé, fuair mé tweet um, as, asat is dócha, yeah. Um, yeah. B'fhéidir, an raibh tusa duine, ní raibh tusa ag plé le, sílim Ceann de na fáthanna, bhí thosaigh mise ag dul i dul i dteangmháil le grúpaí, bhí tweet curtha amach ag Rónán Mac Aodha Bhuí ó Raidió na Gaeltachta faoi daoine a bhí ina chónaí thar sáile agus bhí sé ag iarraidh dul i dteangmháil leo agus n'fheadar, now ní cuimhin liom gur tusa a bhí ann but bhí Chonaic mé, chonaic mé, yeah, chonaic mé an tweet sin ó Rónán agus um, um, sheol mé freagra Sheol mé freagra, yeah, agus, yeah, is dócha ina dhiaidh sin fuair mé an tweet asat, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Fair play duit as ucht sin a dhéanamh agus bhí mé saghas buartha ag an tús, you know, now de ghnáth bíonn muid ag lorg cúpla duine le caint lena chéile, but ag an am céanna dúirt mé, ah, jeez, b'aoibhinn liom labhairt le duine éigin ó Nua-Shéalainn agus fair play, agus go háirithe agus leat san iarracht, tú tar éis iarracht a dhéanamh. But beidh le feiceáil an dtiocfaidh rud ar bith as seo anois agus tú agus leis an rud le síneadh. So yeah, tnúth leis sin. Yeah, tnúth go mór leis sin. So yeah. Sin é. Okay, listen here, ligfidh mé thú imeacht a mhic, okay? Go raibh míle maith agat, Seán. Slán go fóill agus abair bí deas leis na páistí sin, ná bí róthuirseach maidin amárach agus bí foighneach agus páistí ag léimt thart. Go raibh maith agat. Agus do bheansa, abair léi go mbeidh mé á lorg chun, beidh muid ag múineadh cúpla focal di roimh i bhfad, ok? Oh well, yeah, yeah, caithfidh mé rud éigin a dhéanamh. Tá Éireannach, tá Éireannach sa teach liom agus is féidir linn. Yeah. All right, slán. Ok. Íomhá, slán. Slán, slán, slán. Bhuel, a chairde, go raibh maith agaibh as ucht sin. Bhí sin Dermot Coffey, Diarmuid Ó Cofaigh, déarfainn, as tá ina chónaí anois i Christchurch, Eaglais an Chríost, ba ea, i Nua-Shéalainn. Agus mar a chuala tú ansin, tá sé spéisiúil an dóigh go bhfuil muid in ann dul i bhfeidhm agus dul teagmháil a dhéanamh le daoine tríd Twitter. Chonaic mé rud a bhí ag Rónán Mac Aodha Bhuí ó thaobh daoine le ó thíortha eile, bhí sé ag lorg labhairt, bhí bhí Diarmuid ag iarraidh labhairt leo, or no, bhí Rónán agus chuir duine éigin ainm Dermot Coffey leis an leis an leis an tweet. So chuir mé rud chuige agus sin fáth go raibh sé sin é, you know. So sin mar atá. So tá muid just ag suí anseo anois agus seans b'fhéidir go dtógfaidh muid sos beag. Tá daoine eile le bheith againn i gceann tamaill, just chun é sin a dheimhniú. Mar eolas daoibh, tá ag meán lae beidh Comhluadar Luimnigh againn agus tá súil agam go mbeidh siad againn. Bhí fadhbanna maidir le Wi-Fi thíos i Eir ansin inné, so n'fheadar ach súil agam go bhfuil muid in ann teacht orthu inniu, níl a fhios agam an bhfuil na fadhbanna a bhain le. Le sin ag dul ar aghaidh ar fáil beidh le feiceáil. Ag a haon a chlog tá Clann Uí Chléirigh i nDroichead Átha, Caoimhe an mháthair, an mháthair agus páistí s'aici, beidh siadsan ag teacht on bord chun cúpla focal a rá agus labhairt linn. Agus then ag a dó a chlog tá Clann Mhic Giolla Chóill i mBaile Átha Cliath, tuaisceart na cathrach, Emer agus Fergal agus Úna ag caint linn go bhfios dom. Agus then ag a 3 a chlog tá Clann Mhic Ó ó Dhoire, tá siad idir Dhoire agus Dún na nGall actually, sílim go bhfuil as Doire é ó dhúchas agus an Clann Mhic Ó Oisín agus páistí s'aige. Feicimse iad go minic grianghrafanna ar Facebook beidh sé deas labhairt leo má tá seans agaibh. Mar sin de, so beidh le feiceáil ó thaobh sin de. Agus. Agus then ar feadh an 2 uair a chloig beidh beidh 2 uair a chloig tar éis sin beidh Conradh na Gaeilge i Los Angeles i gCathair na nAingeal a déarfá. Eile atá againn don mar sin de tá rudaí rudaí ag bogadh ar aghaidh chomh maith. Am éigin beidh na daoine againn ó Choláiste Chathair Choláiste Ollscoile Chathair Bhaile Átha Cliath. So sin DCU mar a chuireann daoine air den chuid is mó. So beidh siadsan againn ó 9 a chlog ar aghaidh. So yeah, tá muid ag dul ar aghaidh go maith seo, so beidh le feiceáil. So sin é. So um, má tá duine ar bith amuigh ansin agus go bhfuil siad ag iarraidh labhairt liom, Téigh i dteagmháil liom agus tá mé an-sásta labhairt libh. Ar fáil ag 0 8 6 3 3 5 2 2 2 0 nó más maith leat scéal a chur chuig SnaG, SnaG ag Conradh na Gaeilge nó Seán, is fearr b'fhéidir Seán ag cnag.ie nó tiocfaidh tú orainn tríd Facebook agus Twitter. But so fágfaidh mé sin ar feadh tamaillín beaga agus beidh mé libh roimh i bhfad. Ok, so tchífidh mé sibh déarfainn thart fá meán lae. Yeah, thug mé cuireadh duit bheith mar chuid den chomhrá ansin. Ní tháinig aon rud gmail.com. Yeah, well. Go fóill. Yeah. Cad ar chlic tú ar chlic tú air? Hangouts? Mm -hmm. An é gur chuir an é gur chuir mise Gmail an é go bhfuair tú teachtaireacht agam ar Gmail nó cad é a Google, eh, Google Chrome. Cad tá tusa air? Alright, agus nach bhfuil Okay, so De ghnáth bíonn sé bíonn ar Google Google Chrome to your country don't. Ok, ok, um, just beidh mise well, thig linn triail a bhaint as ar aon nós, níl an an fhadhb is mó ná just tá an aon níl níl cad cad faoi do iPad nó aon rud mar sin then? Better way to clicker in video call. Yeah, no. Mm. One second, chuir mé um, an bhfuair tú ríomhphost chuig do chuntas Gmail? No, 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 ná déan aon rud mar sin. Tá mise ag iarraidh teagmháil a dhéanamh leat tríd comhrá 3 3 ag gmail ponc com. Déanfaidh mé, cuirfidh mé den darna. Agus a chuir mé, an bhfuair tú an cuireadh sin tríd ríomhphost nó tríd cad? Thug mé cuireadh duit tríd Google Hangouts invite, thug mé invite duit. Tá, you, you added Emer Ní Mhurchú to the Hangout. So, de réir seo. Comhrá 3 3 ag gmail ponc com. Yeah. Fuair tú aon rud ansin? Chuir mé rud chugat ag Emer ansin tá Emer video calling. You see, ba chóir go mbeadh tú nasctha leis an rud seo, ní bheidh tú le feiceáil ar an idirlíon. Feicim, bhuel, bhainfimid triail as seo don chraic ar aon nós. Seans go gcuirfidh sé isteach ar an bloody ríomhaire anois. Tá tú cur, tá nasc cruthaithe agamsa, but má, seans go rachaidh an rud síos ar an Bhuel, freagair mé é, but. Ní fheicimse thú, cá bhfuil tú? Yeah, just an fhadhb is mó anois, tá mise ag dul isteach fé cleachtadh. Bhuel, tá daoine eile le bheith ag teacht ar an líne anois, so ní féidir liom dhá rud a dhéanamh ag am amháin. Is, just arís, ní féidir liom dhá fhíseán a oscailt ag aon am amháin, brisfidh ceann amháin síos. An mbeidh mé maith? Bhuel, déanfaimid a dhícheall. Bhuel, má ritheann tú, téigh chuig do rud, faigh do ríomhaire agus déanfaimid ár ndícheall é seo a shocrú go han-ghasta. Iarrfaidh mé ar na daoine eile fanacht, ok? Dia duit. No. Tá sé ar ciúnas agat. Caoimhe, tá mé in ann thú a fheiceáil ach ní féidir liom thú a chloisteáil. Hello? Caoimhe? Deacair thú a chloisteáil. Níl aon fuaim. No. Now, féidir mé cloisint anois? Oh, is féidir liom thú a chloisteáil anois. Woohoo! Hey, d'oibrigh sé! We have lift off. Maith thú. Ar fheabhas. Conas tá tusa? Grand, grand. Nílimid ar líne go fóill, an bhfuil? Chonaic mé grianghraf duit, but níor, níor, níor labhair mé leat go fóill riamh, so sin iontach. Bhuel, níor labhair mé agus ní raibh mé in ann guth a chur leis an aghaidh ag díreach an am céanna. Alright, well seo an guth agus an aghaidh. Seo an guth agus an aghaidh. So goile seo, inis dom seo, cé, cé hiad na, cé mbeidh leat ag, ag, ag a haon? Just Sadhbh, dúirt Patrick nach dtiocfaidh sé air. Alright, so cé é? So tusa agus? Sadhbh. Tusa agus Sadhbh, iontach maith. Ok, tusa agus Sadhbh, iontach maith. Bhuel, sin go breá, ní mbeidh mise in ann sin. Agus Patrick, feicfimid. Bhí páistí Éilis giota beag cosúil leis sin. An bhfaca tú iad? Níl 's agam an bhfaca tú iad, but bhí siad... Ar bhfaca mé Éilis ar maidin? Yeah. Yeah, I know. Well, chonaic Patrick é freisin, so bhí eagla air just mar gheall air sin a fheiceáil. Bhuel, goile, look, tá seo ag obair, cuirfidh mise glaoch nó déanfaimid nasc thart fá a haon a chlog. Tá duine eile ag teacht on bord anois, just is maith go ndearna muid cleachtadh beag agus go bhfuil sin ag obair. As Baile Átha Cliath tusa, cén cuid de Bhaile Átha Cliath thú? Faoi láthair tá cónaí orm i Baile Brigín. Baile Brigín, ach ó dhúchas? Baile Munna, Seantrabh. Oh yeah, Baile Munna, yeah, bhí mé ag cur ceist ort faoi sin, alright, yeah. Agus an bhfuil duine ar bith, páiste, an bhfuil Sadhbh ag dul chuig Réalt na Mara, nó cad é an scoil? No, tá Sadhbh 8, tá sí ag dul go dtí Gaelscoil Bhaile Brigín. Oh, Gaelscoil Bhaile Brigín, right. Agus cén aois atá ar Patrick? 13. Alright, cá bhfuil seisean ag freastal? Glór na Mara. Glór na Mara. Yeah, an scoil céanna le Sorcha, tá siad sa bliain céanna. Ó, iontach maith, iontach maith, an-mhaith, an-mhaith. Yeah. Sin iontach. Ah, sin iontach go bhfuil tú páirteach, tá mé, beidh mé ag cur, cluas, tá sé, má tá sé ceart go leor libh, glacfaidh mé grianghraf díobh agus beidh mé ag cur tweet amach just mar gheall ar lá na dteaghlaigh go bhfuil, go bhfuil cúpla teaghlaigh, you know, má tá sin ceart go leor, tweet, Yeah, yeah, sin grand. Facebook agus sin. Sin go breá. So, cá, cá bhfuair tú spéis sa Ghaeilge, Caoimhe, cá bhfuair tú é? Eh, well, d'fhreastail mé ar Gaelscoil, like, bunscoil agus meánscoil agus sin é anois, really. Go maith, go maith. Yeah, agus agus mo mo chlann go léir really d'fhreastail siad ar Gaelscoil. Yeah. An Gaelscoil sin, an é sin Gaelscoil na na Seachtar Yeah. Yeah, Scoil an tSeachtar Laoch, sin an bunscoil. Cé chomh sean, tá sin ceann de na Gaelscoileanna is sine anois atá ansin, nach bhfuil? Yeah, well bhí mise ann, so tá mise 42 anois, so bhí sé ann roimh bhí mise ann, like, so um, I don't know, b'fhéidir eh, bhí tá mé ag smaoineamh bhí ceiliúradh eh, 21 bliain acu, but jeez, cé chomh fada is a raibh sin, b'fhéidir 10 bhliain ó shin. Right, so okay, well, yeah, tá clú agus cáil air mar sin. Tá, yeah. Thig leat chur, thig leat laoch a chur ort féin anois, mar gheall tar éis go bhfuil tú sin uilig. Okie doke. All right, well feicfimid an mbeidh mé fós i mo laoch tar éis é. Okay, again tamaillín. All right, slán fág. Okay, slán slán. Slán slán. Fós anseo. Yeah, just b'fhéidir eh, just tá an múch an call. Yeah, hang on. Um, deny. No, imithe? Ní go fóill, no. Oh, for goodness sakes, fan sec. Just tá, ba chóir go mbeadh siombail ansin do ghlaoch agus as in guthán. Siombail de de phone ansin. Yeah, just ní bheidh an teacht air fan sec. Hangouts, hangouts. No. Hang on, just múchfaidh mé gach rud. Well, okay. Imithe? Yeah, yeah, yeah. No, níl tú fós ann. No, níl tú imithe, no. Tá gach rud dúnta. Ní bheidh drochbhéasach, ní hé go bhfuil mé ag iarraidh leat imeacht nó aon rud. No, fan sec, tá mise ag iarraidh imeacht anois agus ní féidir liom, fan. Um, Múchfaidh mé mo fón ar feadh cúpla nóiméad. Ok, slán. Slán, slán. Sílim go bhfuil tú fós ansin áit éigin. Tá mise ansin. Uh, well, just déan é fan second, cuirfidh mé an darna ceann chugat, ok? Níos fearr arís. Right, just second dom. Well, fan ar an líne, is fiú fan ar an líne. Um, just cuirfidh mé, nuair a deireann tú click, cad tá tú ag caint faoi? Aye, just one second. Please, um, just me. Tusa atá ar scairt ormsa? Right, bear with me, tá daoine eile atá ar scairt Daoine atá ar scairt siad sin. Let's call it now. Yeah, just bear with me. Um, Agus bheifear ag fanacht mar chuirfidh sé isteach ar an ar an próiseas. Okay, second one. Hello. Gan yeah, well, sin go breá. Um, right, nasc a dó. Sin ag dul chugat anois ó comhrá 33 gmail.com, ok? Beimid ag súil le thú brú air sin chomh gasta is a thig leat. Daoine eile ag fanacht. Tá sé agat sin, Yeah, that'll hold. Now to click yeah. Ní tharlaíonn rud eile. Yeah, brú allow. Yeah, déan join, déan join. Yeah, tá rud éigin ag tarlú anois. Okay. Yeah, b'fhéidir go bhfeiceann tusa mise, but ní tá rud éigin ar do ríomhaire anseo, ní fheicim, well, b'fhéidir go bhfeicim é. Níl, níl tusa in ann mé a chloisteáil? Yeah, but níl mise in ann thusa a chloisteáil nó níl mé in ann thú a fheiceáil. Baineann sé leis an ríomhaire den chuid is mó, tá b'fhéidir go bhfuil settings ann ag nach bhfuil ag ligint do duit rud a fheiceáil tríd an camera agus tríd an you know ba chóir go mbeadh rud éigin ann like you know b'fhéidir go bhfuil privacy settings nó a bhaineann leis an camera nó rud. Yeah, chuala mé thú ansin about So I am na Yeah, chuala mé thú ar an ríomhaire. Anois an t-aon rud ní féidir muid thú a fheiceáil. Ní fhaca mé thú chor ar bith go fóill. Yeah, tá go. Um. An gan thú cloisteáil. Okay. Uh, yeah, fan nóiméad now. HP True Vision HD camera. Beidh ormsa imeacht go bhfuil fanacht anois b'fhéidir 15 nóiméad le fanacht ar le dul ar seo. Ok, níl fhios agam cén fáth nach bhfuil sé seo ag obair, but um, bainfidh mé triail as, níl fhios agam. Aon duine eile gur féidir liom glaoch a chur orthu le cuireadh ar le comhairle a fháil? Tá siad ar fáil anois. Ok, b'fhéidir. Just tá muid in ann thú a chloisteáil anois, so is léir gur bhrúigh tú rud éigin chun ligint do duine éigin éisteacht leat ach ó thaobh aon rud eile níl muid in ann thú a fheiceáil. Ok. Alright? Ok, lean ar aghaidh agus an mbeidh tú in ann glaoch a chur ar ais orm ag am eicínt. Chuir mé scairt. Bhuel, cuir glaoch orm ar mo ríomhaire, just abair liom faoi sin le agus b'fhéidir go dtig linn muid is féidir dul ar ligfidh mé thú teacht isteach ar an líne ar an chomhrá arís b'fhéidir, but ní féidir liom comhrá faoi leith a oscailt nó múchfaidh sé gach rud. Ok, So slán. faigh faigh amach cad atá ag tarlú. Alright, slán slán. Slán, slán, slán. Now Úna, tá fadhb ann. Emer? Yeah? An gcuirfidh tú ar an scáileán ba chóir go mbeidh tú in ann rud éigin a fheiceáil ar nós tá rud éigin eile ann ag an bharr ansin b'fhéidir go bhfeicfidh tú Yeah. mute microphone cad cad é an scéal faoin camera Fan ansin? nóiméad. B'fhéidir go bhfuil sé chun obair anois. Bhuel an bhfuil sé deireann sé turn camera on nó turn camera off? Dia duit? Hello? Ardal, beidh ortsa imeacht agus ón líne seo mar tá tú, tá ní bheidh daoine, oh, sin thú, sin thú, sin thú. Tá tú ansin. All right? An gcloiseann tú mé? Ok, tá tusa, tá tusa reoite. Ok, slán. Baineann sé ó do thaobhse, but Cloisim. Rud, Ardal, Ardal, an t-aon Ní rud a dhéanamh. fheicim mé féin ar chor ar bith. Bhuel, tá mise in ann thú a fheiceáil. Feicim tusa. Yeah, Tusa atá oh yeah, reoite. feicim mé féin anois. Ardal, an an bhfeiceann tú ag an barr ansin mute microphone agus mute camera? Ok, agus a chloisteáil, an féidir liom mé a fheiceáil Is féidir liom thú a fheiceáil agus a chloisteáil. Is féidir liom thú a fheiceáil agus a chloisteáil. Now, tá brón orm, caithfidh tú imeacht. Yeah. So, b'fhéidir go múchfaidh tú an rud nó rud éigin nó iad a chur ar ciúnas. Tá daoine ag fanacht le teacht ar an líne. Yeah. Ok. So, well, caithfidh tusa imeacht, caithfidh tusa imeacht. Ní féidir liomsa aon rud a dhéanamh. Tusa an duine a chaithfidh imeacht ón líne sin. Ní féidir liom é a mhúchadh conas? Bhuel, fiú má théann tú ag an barr ansin, ba chóir go mbeadh siombail ag an barr ansin le microphone agus le camera. Eimear? Tá an rud imithe, tá na rudaí imithe. Just cuir an, cuir an, cuir an mouse ar na rudaí ag an barr le ligint dom. Conas go bhfuil siad imithe? Ba chóir go mbeadh siad ann. Ba chóir go mbeadh rud éigin ann faoi end call, ok? Yeah, no, tá siad sin imithe ón scáileán. Bhuel, ba chóir go mbeadh sé ann. Tá sé ar gach scáileán eile, níl fhios agam cén fáth nach bhfuil sé ar do cheannsa. Tá sé ag an barr. Ón scáileán. Tá cad? Ní féidir liom crochadh suas ort. Seán, tá mé ag déanamh iarrachta. Tá siad like. Fiú, Ardal, fiú Eimear má chuireann tú é ar mute, mar ní bheidh daoine in ann labhairt agus tusa ag dul ar aghaidh anseo. Ní féidir liom é sin a fheiceáil imithe. Like, níl nasc don idirlíon go dona so níl sé ag obair i gceart. An bhfuil an t-idirlíon go dona i do theachsa? Ardal. Tá mé chun pictiúr a chugat le taispeáint duit nach bhfuil sé agam. Agus gach am a thógaim an. Níl sé ansin, Seán. Tá mé. Bhuel, caithfidh gur, toisc go raibh siad ann, caithfidh gur, tá brón orm, glacaim gur, gur tharla rud éigin ó do thaobhse agus go bhfuil rud éigin, níl 's agam conas go chuir tú iad i bhfolach nó rud éigin, níl, níl mé cinnte. An bhfuil bealach ar bith, b'fhéidir, just, just fág an ríomhaire i seomra eile mar, Níl an, níl, tá's agam an, An bhfuil, sílim go bhfuil. bhfuil an t-idirlíon go maith i do theachsa? Yeah. Check. Agus b'fhéidir fág an ríomhaire i seomra eile mar Yes. ní féidir le daoine eile Ní féidir, yeah, so b'fhéidir just fág é seomra ciúin agus Tá go glas an bealach. an rud leis an an Tá sé, yeah, tá tú thar a bheith mall, tá gach rud mall, tá mé ag rá leat, tá an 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 barr An bhfágfaidh tú é i seomra eile beag is leis imí ón an líne? mute an Alright, hang up rud, tá sé sin Slán, slán, imithe. slán. Slán. Hello Dennis. Dennis, tá brón orm just bhí fadhb le duine éigin eile ansin leis an ríomhaire. Cén. Tá, b'fhéidir go bhfuil sé nasctha leis an ceann béal dorais. Cad a bhí mé chun a rá leat, Dennis? An féidir leat. Iarraim sé cé. Tá brón orm. Cuirfidh mise nasc. An bhfuil sibhse ar an idirlíon anois, Gmail? Agus bhfuil tú ar Dennis Kelly Elfin, yeah? Ok, just tabhair second dom. Ag caint nó tá mise. An bhfuil agus bhfuil Hangouts agat nó bhfuil? Oh, iontach maith. Right, ok, tá mise ag cur rud éigin chugat anois. Ok. Elfin. Ach ag teacht tír. Ros Comáin, bhí cónaí orm in aice, bhfuil aithne agat ar an Thatch Bar? Dean Anderson. Alright, bhí mé, bhí mise ina chónaí sa teach a bhí sin sin uair amháin. Right, tá an invitation, tá mé tar éis cuireadh a thabhairt duit ansin. Tá mé, tá mé ag siúl isteach ag seomra eile. Alright. Tá mé tar éis rud éigin a chur chugat. B'fhéidir sílim go bhfuil tú ag teacht isteach, tá mé tar éis rud éigin a chloisteáil. An bhfuair tú aon rud uaim? Ok, bhuel seans b'fhéidir go cuirfidh mé, is féidir liom nasc a chur chugat tríd Gmail. Ha? Cuirfidh mise nasc chugat ar mar Gmail, mar gnáth email anois, más maith leat. Just tabhair second dom. Sin comhluadar Ní raibh a fhios agam go raibh aon Ghaeilgeoirí Elfin. Bhfuil fhios agat Rónán Mac Aodha Bhuí ar Raidió na Gaeltachta? Ar chuala tú trácht ar Rónán Mac Aodha Bhuí a bhíonn ar Raidió na Gaeltachta? B'fhéidir nár chuala. Bhuel fear, is saghas réalt mór é ar Raidió na Gaeltachta, Rónán Beo, agus bíonn Rónán, tá deirfiúr nó sílim go bhfuil deirfiúr nó ina cónaí in Elphin aige. So Goile, tá mise tar éis ríomhphost a chur chugat ansin, Dennis, tá mise tar éis ríomhphost a chur chugat ansin ag lorg go dtiocfaidh tú anois brú ar an ar an nasc sin agus ba chóir go ligfidh sé thú isteach. Seans go mbeidh rud nó dhó eile. So tháinig sin tríd chugat. Bhfuair tú aon rud ó comhrá comhrá 3 3? Yeah? Seans agat. Alright, iontach maith. Cad é mar atá tú, tá brón orm faoi sin faoi So muintir Chomhluadar. Yeah, yeah, tá. Alright. Yeah, tá sibh ann anois, Dia dhuit. Alright. B'fhéidir gur má tá cúpla páiste, b'fhéidir gur féidir linn grianghraf a ghlacadh nó rud mar sin de. Conas tá sibh? Go maith, go maith, tá just bhíomar just chun cur tús leis an cupán tae. Ah yeah, cur tús, yeah. Ceap orainn gur theip orainn leis an nglaoch agus muid just chun. Ná bí buartha, bhí fadhb ag duine éigin eile. Right, glacfaidh mé grianghraf díobh. Oh yeah, okay. All right, má tá sibh ag amharc. Perfect. Fadhb amháin atá. Ní féidir liom é sin a bhogadh, nó? Níl an link. Mar atá. Oh yeah. Ó céard faoi an ardchathaoir nó é a bhogadh agus Sin iontach. Bhfuil sibh i bhur gcónaí i gcathair Luimnigh, yeah? An é sin guthán atá agaibh ansin? B'fhéidir níos airde mar seo. Agus like Anois? Arthur, cibé rud, léim isteach, cibé rud fá. Tá Apple ag Aoife so níor oibrigh an níor oibrigh an Hangouts ar an guthán so caithfimid an All right, fan second, gheobhaidh mé. Bhfuil sibh réidh le grianghraf? Caithfimid bhí orainn an guthán a úsáid in áit. Cad é sin Seán? Okay. An craic. Well. All right. Caithfimid duine éigin bogadh an carr. Tá tá Oran ag ag baint sult as na cácaí ar aon nós. Is deis An-mhaith, an-mhaith. Luimneach abú. Well sure, abair liom nuair atá tú réidh le haghaidh grianghraf, glacfaidh mé grianghraf. Yeah, foirfe, foirfe, foirfe. All right, fanfaidh mé anseo, just déanfaidh mé giota beag oibre. Slán duit. Yeah, bhog mé síos ó Ros Comáin 3 bhliain ó shin, Seán. Ó, go maith. So, yeah. Agus is as Elphin thú? Céard? Is as Elphin thú? Yeah, yeah, ó dhúchas, yeah. Cad é Crois na Seanchille, Shankill Cross? Shankill, yeah, yeah, tá muid gar gar leis sin, just ar imeall an baile, so idir Shankill agus an baile. An Bóthar Rua, bhfuil an Bóthar Rua nó rud éigin, an Bóthar Mór? Bóthar Rua, yeah. Tá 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 na tithe tábhairne ar Oh, yeah, sin dóigh. Sin dóigh a amharcaimse ar an saol. Yeah, sin é. So is féidir leat seinnt ceoil má tá an thatch ar eolas agat. Ó aye, bím sa sa ceol sa thatch alright. Cad é an teach tábhairne eile, an bhfuil ceann eile ag Round Tower nó rud éigin? Cad é an ceann atá Ó The Tower, yeah. Yeah, bhí mé sa Paddy Burns chomh maith. Agus tá an Mart. Á, is fáth, bhí mé ag, bhí mé ag iad uilig am éicint i mo shaol. Yeah, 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 I know. Is baile deas é. Cinnte dearfa. Ach caithfidh mé a rá, b'fhearr liom Luimneach anois, tá mé, tá mé sásta anseo. Tá sé deas go bhfuil na áiseanna go léir ar fáil agus. Bhuel, Goile, má tá aithne agat ar aon Ghaeilgeoirí thart fá Chontae Ros Comáin, cuir i cuir i mo dtreo iad, ba aoibhinn liom iad, tá mé ag iarraidh rudaí a ghríosú, spreagadh ansin arís. Yeah, ní ní chloiseann tú mórán daoine faoi ag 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 mórán trácht faoi Ghaeilge i Ros Comáin. Bhuel, yeah, ní chloisim mórán ar aon nós. Tá Comhaltas san Ail Fionn agus is dóigh like bíonn Gaeilge ag baint leis sin ó am go ham. Yeah, agus tá an tá an Ghaelscoil i mbaile Ros Comáin, but tá daoine ag teagmháil liom ansin le déanaí. le ag iarraidh níos mó a dhéanamh sa chontae so ba mhaith linn teacht ar níos mó daoine. Agus we're just ag eagrú anseo. Tá go maith, yeah. Yeah. Bí cúramach leis an bhfónóg, ok? Dia dhuit, Aileen. Agus Áine. Tá tá Aileen anseo, Áine agus Aoife. Is é Alright. seo teach Aoife. Teach Aoife, my dear. Bean an tí, yeah. Bean an tí. Agus ansin tá Oran, sin mo mhac, agus Fionn agus Daithí, mac Aoife anseo chomh maith. Tá do chailín, an bhfuil sí ag imirt cispheil inniu? Peil inniu, tá, yeah. Téigh isteach go Fionn, Oran. Oran, téigh isteach go Fionn. Téigh isteach go Fionn. Ná an Gaeilge. No. So, Áine, an bhfuil tú ag iarraidh insint cad é Comhluadar Luimnigh? Ah, yeah, the whole. Well, Yeah, tá sé deas just insint cad é Comhluadar Luimnigh. Well, is grúpa deonach muid agus tá muid ag obair ar son na Gaeilge ag eagrú imeachtaí éagsúla sa cheantar seo. So, yeah, bhuaileamar le chéile don chéad uair bliain ó shin is dóigh agus ó shin tá neart imeachtaí eagraithe againn. Chuireamar tús leis an ngrúpa le Daidí na Nollag anuraidh agus d'éirigh go han-mhaith linn, bhí slua breá ann agus ina dhiaidh sin rinneamar, ó bhí oíche shóisialta againn i gcomhair Seachtain na Gaeilge. Bhí cúpla seisiún scéalaíochta againn sa leabharlanna éagsúla timpeall na cathrach. Bhí Picnic na Gaelach, bhí Treocht Uibheacha i gcomhair an Cásc agus bhí i rith an tsamhraidh bhí Pop Up Gaeltacht agus bhí Cúinne na nÓg againn agus ansin i gcomhair Oíche Chultúir le déanaí bhí bhí ceardlann rannta agus amhránaíochta againn. So tá Well, caithfidh mé, tá go leor le foghlaim agam. Dennis, an féidir, an mbeidh seans agam grianghraf a fháil anois chun an scéal a chur amach go bhfuil sibh ar ar mar beidh sibh níos fearr an grianghraf a ghlacadh anois agus an scéal a scaipeadh. So caithfimid bogadh isteach there le haghaidh scéal. Is féidir leat. Agus an Sásta go leor? 1, 2, 3. Iontach maith. Ceann amháin eile. 1, 2, 3. Sin iontach. Ok, go raibh maith agat. Fágfaidh mé sibh ar feadh, beidh seo ar ciúnas agamsa ar feadh cúpla bomaite. Agus Aileen, cén fáth ar cén fáth gur bunaithe gur go raibh Comhluadar Luimnigh bunaithe? Like, cad é an an aidhm atá aige? Yeah. So ba cheart dúinn leanúint ar aghaidh leis an gcruinniú agus rudaí a eagrú. Yeah, okay. Sin é, yeah. So Perfect. Fágfaimid an fágfaimid an Yeah, cuir síos an guthán agus just Yeah, yeah, yeah. go where- Yeah, but picture. An ceart dúinn actually rud suimiúil um, um, you know, thosaigh mé diploma san ollscoil um, le déanaí agus mar chuid den chaithfidh cur i láthair a dhéanamh ar do phost féin ach ní raibh mé chun labhairt faoi a bheith sa bhaile ag ceapadh siúd agus a leithéid. So rinne mé tá mé Cé go bhfuil sé an-thábhachtach? Ó an-fhíorthábhachtach, you know, agus not be. Um, ach tá sé ag déanamh é ar Comhluadar Luimnigh. So tá sé kind of so tá tá mé ag déanamh é faoi láthair so tá ar PowerPoint you know, cur i láthair faoi Comhluadar Luimnigh agus a leithéid. You know, so beidh sé áisiúil mar tá sé sin againn anois má tá, you know, ní n'fheadar an úsáidfimid é ach tá sé ann ar aon nós, you know. Yeah, no, ach bhí sé suimiúil mar nuair a bhí bhíos ag déanamh é, you know, Just ansin thugas faoi deara, oh do you know, sa chéad bhliain, tá, bhí neart rudaí déanta againn, you know, mar cinnte is é sin an bhliain, an bhliain is deacra. Sin é. And then is féidir rudaí a chur leis gach bliain. Sin é, sin é, you know. So ceapaim go raibh go hiontach. Mar you know, ní raibh ní raibh fhios agam le haghaidh an bhliain ar fad, but like os na na rudaí a bhí eagraithe againn. Sin é, like yeah, tá daoine, tá go hiontach like. Yeah, tá like yeah, so yeah. Go bhfuil a leithéid ann. Sin é, sin é, sin é, like yeah. Agus na daoine, na daoine céanna agus. N'fheadar an feidhm go bhfuil brú ar dhaoine. No, sure. Like, Yeah. Rinneamar chuamar ar cuairt le Agus thuas i nGaillimh anyway tá feirm amuigh Maigh Cuilinn nó rud éigin thuas níos níos airde ná Gaillimh é féin agus tá feirm you know féidir leat dul ar turas chuige. Tá sé áit ciúin ar bord saghas ach chuamar ann agus bhí bhí an-chuid imeachtaí acu ach rinneadar zumba 3 Gaeilge dúinn. Ar dhein? An-mhaith. Yeah, agus tá daoine i mbíonn timpeall na tíre ag déanamh yoga. Oh, Óga Yoga, no? Óga Yoga. Yeah, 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 bhí siad i mBaile na Déanann an fear Déanann sé an seacláid an seacláid 3 Gaeilge. No, I think it's comhluadar an sean-chomhluadar a bhí ann, I think gur gur imeacht a bhí eagraithe go rabhamar ag fanacht sa Spidéal agus chuireadar an rud seo ar siúl. Sin ar fheabhas. Yeah. Sin no, bhí sé ann. So cad é an plean? Cad é an plean? Well, like, ar an gcéad dul síos, an cad an bhfuil muid ag iarraidh imeacht ar de saghas éigin gach mí nó cad a cheapann sibh? Mínigh. Agus imeachtaí trí Ghaeilge amháin nó imeachtaí dátheangach nó an ndéanaimid an dá rud? Nó gach dara mhí. Gach dara mhí, b'fhéidir, yeah. Bhuel, an mór an clár sin mar tá neart le eagrú le haghaidh rudaí, you know, or, you know, tá sé deas mar mar a rinne sibh anuraidh, like, dul le haghaidh an tsiúlóid. Yeah. Yeah, nó bualadh le chéile go mbeidh Jeremy, yeah, sin, yeah, agus ansin b'fhéidir ócáid eile a eagrú gach dara, yeah, sin an ceapaim féin mar tá a lán obair ag baint le iad na imeachtaí, yeah, na rudaí móra a eagrú. Agus ceapaim, agus chomh maith sin den na hócáidí simplí sin níos oiriúnach le haghaidh daoine atá ag tógáil na páistí trí Ghaeilge. Agus ansin tá deis ag na tuismitheoirí atá ag tabhairt na páistí trí Ghaeilge a bheith lena páistí in áit má tá muid ag eagrú rudaí is iad na daoine atá ag tógáil na páistí trí Ghaeilge atá ag eagrú iad agus sin ní bíonn am kind of ag labhairt lena páistí agus. A taitneamh a bhaint as. A taitneamh a bhaint as. Yeah, agus sin an sprioc, really, sin an rud atá uainn mar thuismitheoirí. Yeah, tuigim. Yeah, no, ní ceapaim gur ceart dúinn an iomarca ama a chur amú ag iarraidh an rud a dhéanamh níos mó i gcomhair Béarlóirí ag teacht ar an bpróiseas. Mar tiocfaidh siad, má tá siad i ndáiríre, tiocfaidh siad. Yeah, tá go leor ar siúl. Like ceapaim na laethanta seo an brú a bhíonn ar gach éinne freastal air, like tá rud éigin ar siúl gach uile deireadh seachtaine, you know tá maidin caife, tá Lá rudaí clainne, spraoi, yeah. tá you know rásanna éagsúla, you know rith Yeah, 5K, gach uile oh deireadh tá seachtaine agus tá like you know agus bíonn rudaí ar siúl sa chathair, tá Luimneach an-mhaith, you know an fharraige, bíonn rudaí ar siúl le haghaidh leanaí agus an t-am ar fad. So ceapaim gur rud speisialta an grúpa Gaeilge agus na rudaí atá ar siúl againn and ceapaim gur chóir leanúint ar aghaidh leis. Oh yeah, Mar cinnte, atá, yeah. you know, an aontaím gach tarna mhí, like ag féachaint ar an bhféilire, má tá rud éigin faoi aimsir na Nollag, ansan dá mbeadh rud éigin againn le haghaidh, you know, bíonn Lá 'le Bríde ann but like Lá 'le Pádraig, Seachtain na Gaeilge, rud mar sin ann. Yeah. Ansin, ansin, sin mí, mí an Mhárta, yeah, ba mí Bealtaine anuraidh bhí na rásanna againn. Yeah. Agus ansin bhí na laethanta saoire ann. De ghnáth mí Lúnasa you know bíonn daoine imithe ar laethanta saoire agus rudaí and then mí Meán Fómhair arís bheadh an oíche cultúrtha, oíche Shamhna, aimsir na Nollag arís. And then aon rud breise, you know ceapaim go bhfuil sé go deas dúinne fiú bualadh anois arís maidin caife nó ciorcal comhrá oíche sóisialta. Yeah. An-deas gan gan na páistí chomh maith. Yeah. Tá, ceapaim go bhfuil sé tábhachtach. Tá Pól sásta damhsa na seiteanna a dhéanamh, so b'fhéidir gur sin. An as Luimneach dó siúd? No, I think gur Tiobraid Árann ó dhúchas, ach Agus is as Luimneach a thuismitheoirí. Cá ndéanfadh sé é? Ó, níl fhios agam. Yeah, Sin bheadh sé sin ar fheabhas. Beidh orainn é sin a phleanáil. Chun grúpa SETI a dhéanamh, SETI? SETI? Grúpa SETI? SETI. An. Tuar sin an méid atá teastáil. But like cén cineál daoine, like an mbeidh sin le haghaidh déagóirí, like daoine, páistí Níl fhios agam, right? Bhí sa smaoineamh na tuismitheoirí. Na tuismitheoirí, okay. Oh yeah. Like d'fhéadfadh tú rud éigin simplí, Halla Luimní nó rud éigin a dhéanamh leis na páistí. No, it makes sense actually, beidh beidh suim agam é sin a dhéanamh mar ba bhreá liom an an you know an céilís agus na rudaí mar sin. But ní ní bhain mé féin agus Áine triail as an damhsa ballroom ach Oh yeah. ní ní raibh Dhein mé féin agus Dave actually seachtain Willie Clancy rince Oh, set. ndearna? Now bhí Ag an am, bhíomar i dteideal ár, you know bíonn seans ag múinteoirí cúrsa a dhéanamh i rith an tsamhraidh agus faigheann tú 3 lá i rith na bliana then chun like laethanta saoire a thógaint. So bhí an rud, na na ranganna set rince i Willie Clancy san áireamh. So chuamar ann, bhíomar like ag ól i rith an lae agus ag rince sa tráthnóna, we were like oh my god, 3 lá cúrsa. So bhí an-chraic againn. Now bhíomar, I'd say, like, bhíomar like mar na daoine is óige a bhí ann ach an méid sin taitneamh a bhaineamar as, bhí sé thar barr. And like bhíos traochta like an tráthnóna, you know, as in like but n'fheadar cé chomh oiriúnach is a bheadh sé like le haghaidh leanaí agus ansan le haghaidh daoine fásta because n'fheadar an mbeadh daoine fásta compordach like i lár an lae. Yeah, tuigim é sin, yeah, yeah, yeah. é a dhéanamh, you know, agus dá mbeadh leanaí ann so n'fheadar ar chóir like dá mbeadh seisiún le haghaidh na leanaí uair a chloig uair éigin and then b'fhéidir like i dteach tábhairne nó áit ina bhfuil seomra acu go mbeadh seans then dos na like le haghaidh oíche chultúrtha b'fhéidir go mbeadh nó oíche sóisialta go mbeadh seans dó é a dhéanamh leis na tuistí. Yeah. Le cúpla deochanna. Le cúpla deochanna. Just go misneach a thabhairt do But bheadh an-chraic like and agus ceapaim go bhfuil sé níos fearr dá mbeadh rince ann as in bheadh daoine suim ag daoine teacht agus uaireanta nuair a deireann tú oíche sóisialta like bíonn eagla ar dhaoine teacht agus Gaeilge a labhairt like go háirithe ina n-aonar I know dom féin like sular bhuaileas leatsa agus le gach éinne like dá mbeadh oíche shóisialta bheadh suim agam ann but ní bheadh suim ag mo chairde ann I'd be like conas go bhféadfainn dul i m'aonar Yeah no and they'd be like oh hello that's yeah not you yeah like yeah tá sé yeah an-dheacair yeah like oh yeah tá but dá sé mbeadh like rince set i gceist bheadh píosa craic ann cos bheadh ort like alright tá duine uaim right Aileen amach leat you know so tá yeah sé yeah yeah spreagann sé sóisialta yeah sa sa tslí sin cos yeah bíonn ar daoine labhairt le le do pháirtnéir Yeah. Yeah, no, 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 yeah. Sure, bhí um, uh, céilí againn i gcomhair ár bainis, like, ní raibh, yeah, ní raibh disco ann, bhí céilí againn agus ag mo dheirfiúr agus mo dheartháir chomh maith agus Bhí an. Uh, like, Jeannie, an méid craic, like, bhí Oh, sé yeah, just, yeah. bhaineamar an-sult as. So, yeah, ceapaim gur an-smaoineamh é sin, you know. Um, So cén cá bhfuilimid anois? N'fheadar an gcoimeádfaimid é sin le haghaidh. Bhuel, just ceist eile, anuraidh cuimhin leat thosaíomar an tús na bliana le cruinniú ar rud mór thíos. Ó, yeah, i Mungairt. Yeah. Ach ar tháinig aon rud as sin i like i ndáiríre? No, Cad cad a tháinig as? Rud éigin mar sin a dhéanamh arís agus rud éigin b'fhéidir an damhsa a chur leis, rud éigin, Yeah. you know. Yeah, so bheadh an halla i Mungairt againn, an ea? Yeah, well, níl fhios agam, just just an ceart dúinn é a dhéanamh nó nach ceart dúinn. Níl níl fhios agam, cad ceap, as in like bhí like. Ach bhí sé deas le chéile. Bhí sé an-deas ach bhí bhí sé ar nós, níl fhios agam an raibh an an iomarca de. Níor níor oibrigh sé rómhaith mar gheall ar an méid daoine agus ní raibh daoine ní raibh daoine in ann iad a chloisteáil. So yeah so. Yeah, bheadh ceann agam. So so. Tá speaker beag againn ar scoil agus le microphone. Yeah. Agus b'fhéidir, you know, as in, chomh maith leis sin, tá sé níos fearr rudaí a dhéanamh in áit ag labhairt faoi rudaí a dhéanamh in iomarca chomh maith. Oh yeah. Well ceapaim you know like caithfidh caithfidh go bhfuil cinnire chun you know is féidir leat daoine a bhailiú le chéile ón ceantar ach caithfidh go bhfuil cinnire chun rudaí a chur in ortha agus lean leis. Well bhí Breandán ar ar bhí sé go hiontach ag an picnic sin mar chuir sé scáileán so tá scáileán ann sa halla so d'fhéadfaimis like má tá tusa ag déanamh PowerPoint le haghaidh Comhluadar Luimnigh d'fhéadfaimis é sin a úsáid mar sórt ceiliúradh bliana do you know agus like an t-eolas a roinnt ar gach éinne you know cad iad na rudaí atá déanta againn so then scaipeann sé sin an scéal. Nach bhfuil sé sin déanta agat ar aon nós? Yeah, ach like is dóigh, b'fhéidir an, like níl 'fhios agam an bhfuil gá le tuilleadh struchtúr nó rud éigin, as in tá tú ag iarraidh sprioc nó rud éigin as an gcruinniú sin mar bhí gach duine just ag labhairt ach níor, níor tháinig aon rud as an do you know? Bhí gach duine, you know, ag just ag, ag, bhí smaointe ag gach duine ach níor Okay. tháinig siad le chéile. Okay, okay, yeah, yeah. Ach no, yeah, is smaoineamh maith é ceapaim ach just ceapaim go bhfuil gá le duine nó beirt chun é a stiúrú kind of, you know. Well ceapaim go bhfuil sé deas smaoineamh like an ceiliúradh má tá rudaí iontacha ar siúl agus like an scéal sin a scaipeadh so just teacht le chéile mar sórt ceiliúradh Yeah, den bhliain yeah. and then cad é an plean le haghaidh an bhliain seo chugainn like na rudaí a bheidh pléite againn you know é sin a roinnt agus then like AOB aon eolas breise nó Yeah, yeah, yeah. aon rud eile then go dteastaíonn ón gang slua atá ann a chur leis. Then ní ní tá mar a deir tú tá struchtúr ansan ag baint leis agus níl you know tá smaoineamh agam tá smaoineamh agam and imíonn an rud as. Yeah, yeah, yeah. Saghas. Yeah. Like call to action like as ansin féidir leis daoine you know eh like cur síos ainmneacha like you know cosúil le Pól agus an cassette sin tá sin síos agus you know is féidir le daoine then muidne like leanúint suas le Oh yeah. Pól chun é cinntiú go go dtarlaíonn sé. Yeah, oh yeah. It's kind of ag bailiú daoine mar sin agus ag bailiú an sórt database Yeah, agus é chun an scéal I wonder an mbeidh in ann um, you know, uh, rud éigin a chur sa nuachtán faoi, you know, go mbeidh fhios ag daoine go bhfuil sé ar siúl. I think gur ceart dúinn sliocht féin a bheith níos limited ar an am. Yeah, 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 bhí tú gar dom, yeah, tá níor níor lean níor Yeah, No, but we beidh beidh mé in ann é sin a dhéanamh. Beidh beidh Yeah, tú. tá mé ag just ag iarraidh cuimhneamh an fhad an sin rá os comhair but bhí is tá aithne agam ar duine ag obair ann anois so d'fhéadfainn ceist a chur uirthi. Is it Peter? Yeah. Oh. Bhuail mé actually le bean seachtain caite just like go tapaidh ón post Joan ag post agus dúirt sí dúirt sí má tá má tá aon rud chun Bhfuil cur isteach cur isteach just Joan Oh, yeah, yeah. Cos bíonn siad ag lorg agus uaireanta So beidh orainn, beidh, I know tá sé seo ráite agam now, like sé mhí in fós níl sé déanta ach nó tá aithne agam ar tríd an obair ar an bhean anois agus bheadh, bheadh sé éasca teacht ar duine faoin teach. Okay, okay. Ach bhí sé deas rudaí bheith, bheith taifeadta againn agus ag cur ar an raidió freisin, just an Ghaeilge a bheith ag cloisteáil. Nó an rud a dhéanann siad. Oh yes, like vox pop. Yeah, yeah, exactly. Tugann Seachtain na Gaeilge. Aoife. Sea? Agus Aileen agus Dennis. Just ceist beag agam duit, tuigim go raibh sibh ag déanach ag ag tosnú ar ó thaobh comhrá de, ar mhaith libh leanúint ar aghaidh go dtí say 10 tar éis nó rud éigin mar sin de, cad faoi sin? Bhí fhios agat Aileen go dtarlódh a leithéid. No, well, well, cén t-am ar mhaith libh críochnú, is cuma. Cheapas go mbeidh tú ag rá 2 a chlog. Well, thig linn dul ar aghaidh agus dul ar aghaidh, yeah, bheadh mise oscailte do sin. Yeah, no, sin togha. So, tiocfaidh mise ar ais chugaibh thart fá 10 tar éis, ceathrú tar éis, okay? Yeah, 10 tar éis, go hiontach. Ó, sin foirfe, yeah. All right, then, iontach maith. All right. I'm gone. Ar nós Dia. Sea? A Dhia? Seán Ó Géisin, bhí sé ár nós ann, bhí sé Dia. Ó, déan Oh, stop. Um, okay, so an chuir so gabh leis Bhí sé ó thaobh an raidió de, you know, mar tá muid ag déanamh na rudaí seo. Tá daoine ann nach bhfuil an Ghaeilge acu, nach bhfuil in ann é a léamh i gceart. Éistíonn an t-uafás daoine i gcathair Luimnigh leis an raidió áitiúil. Like mo mham, agus bíonn, bíonn, like bhí bhí fhios ag mo mham go raibh rud ar siúl i nGaoth agus go raibh, I'm just like oh just bíonn, is breá liom éisteacht leis an raidió mar bíonn na rudaí, na himeachtaí a bhíonn ar siúl i Luimneach ar an raidió. She's like cloisim gach rud a bhíonn ar siúl. So yeah, no, tá an ceart agat. Just an Ghaeilge a bheith le cloisteáil, you know, just bheith scríofa síos ar na bileoga. Yeah, yeah. Yeah, and then, oh yeah, yeah. So gach rud atá muid ag déanamh, caithfidh caithfidh fógraíocht labhartha nó Yeah, cos táimid ar na meáin sóisialta and feiceann daoine é sin. Mar ceapaim sin an-tábhachtach like you know faoi Chomhluadar Luimnigh. Mar nuair a tháinig síos like 3 bliana ó shin ní raibh fhios againn cad a bhí ag tarlú. Ar siúl, yeah. Yeah, ar siúl agus like tá sé deacair i slí amháin like tá gach rud ann ach like ar an idirlíon áit éigin agus is rud iontach an an nuachtlitir gur féidir leat fáil amach cad tá ann agus you know gur féidir leat glacadh páirt páirt a ghlacadh. Mar like roimh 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 sin like ag an nuachtlitir sin i mo thuairim ní raibh aon rud. No ní raibh ní raibh sé kind of yeah. And like mise like nuair a bhí mise ag iarraidh teacht ar a leithéid de ghrúpa bhí isteach ag Conradh na Gaeilge á rá like you know nuair a bhí Dáithí óg tosaíonn an comhrá na Gaeilge like bhfuil aon chomhairle agat and like ní raibh really ach amháin like oh tá aithne agam ar bean now Oh yeah oh yeah. You know tabharfaidh mé a huimhir duit ceapaim gur grúpa WhatsApp aici bhíos ag rá go breá and then like nuair a bhuaileas leat and like she just bhíos chomh sásta like I was like oh yeah a leithéid ann like Yeah, tá yeah, siad yeah, ann yeah, you know yeah, yeah, but like ní bheadh fhios agam is dócha like muna mbeadh muna mbeinn tar éis é a lorg Sin ní é, raibh ní sé ann No. like you know and fiú like bím ar líne like bím ar you know na meáin sóisialta agus rudaí so no aontaím leat dá mbeadh like do you know uaireanta tar éis um an nuacht bíonn like just sliocht tapaidh like Comhluadar Luimnigh an mhí seo beidh blah blah ar siúl bígí linn you know coimeád súil ar an leathanach Instagram agus Twitter agus Facebook agus cífidh mé ansin. Agus an cuimhin anuraidh, raibh tú ann an cuimhin leat, bhí rud ar siúl in Arthur's Quay, bhí sé eagraithe ag na scoláirí i gColáiste Mhuire, nó ní, Ollscoil Luimnigh agus bhain sé le raidió I think Pop-up Gaeltacht an rud a bhí i gceist. Bhí turais taisce agus a leithéid ar siúl i Séan Fean. Ó, ní raibh. Agus an rud bhí siad ceangailte le le Bhí Róisín, máthair cosán den bhean le leis iníon Róisín. Agus bhí Eileen. Eileen, bhí Eileen ann. Yeah, yeah, chonaic é. Ach an rud faoi, bhí bhí beirt cailíní, scoláirí ón ollscoil ann agus bhí siad siad i bhfeighil an cúpla beirt a bhí ann ar aon nós. Agus bhí gach saghas rud, you know, bhí ceardlann de damhsa agus gach rud eagraithe acu thar an oíche. Agus an rud a fuair mé amach ag an rud sin ná go raibh cúpla tar éis taithí oibre a dhéanamh leis an gur sin an chaoi gur tharla gach rud amach like. Ach an rud faoi ná go raibh sise ag múineadh Gaeilge don ceann de na ceannairí atá ag an stáisiún i Luimneach. So tá suim ag an duine sin sa Ghaeilge. You know, más é gur chaith sé am leis an scoláire ag foghlaim na Gaeilge. Oh wow. Tá fíorsuim ann, do you know, just so d'fhéadfaimis dul leis sin agus Oh yeah, yeah, cinnte, yeah. So fear, cé, an fear? Well, right, kind of smaoineoidh mé ar ar an bhean a bhí i gceannas ar an rud. Oh, na bhfeadh, yeah. B'fhiú na daoine seo a aimsiú. So beidh orm like kind of liosta, to-do list. Yeah, sin é, yeah. Yeah, tá cúpla rud. Yeah, mar ag say Coláiste Mhuire gan Smál, an mbíonn na múinteoirí atá ag foghlaim chun bheith mar mhúinteoirí, like an mbíonn suim acu taithí oibre le grúpaí cosúil le seo chun like cabhair linn? Bheadh, yeah. As in like gur féidir leo Gaeilge a labhairt agus. Gaeilge a labhairt ach chomh maith sin tacaíocht agus bheith mar cinnire. Mar like beidh sé an-mhaith mar like say Aileen do pháistí anois tá siad ag like tá ár bpáistí óg ach tá do pháistí anois ag éirí go dtí an chéad leibhéal eile ach so beidh sé an-dheas má raibh rud éigin cosúil le mar no níl suim acu is dóigh a bheith ag crochadh timpeall le na tuistí ach má raibh mac léinn ann b'fhéidir beidh suim acu like you know cispheil trí Ghaeilge nó. Tríd mo bheirt, ba bhreá leo bheith ag crochadh timpeall ó thaobh Gaeilge de, an fhadhb atá ann ná tá an cispheil níos tábhachtaí. Yeah, but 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 b'fhéidir like you know má raibh daltaí mic léinn ón Coláiste Mhuire gan Smál beidh beidh siad in ann like cispheil a shocrú trí Ghaeilge nó rud éigin. Well d'fhéadfá an Ógras like tá tá muid ag tnúth le Óg-Ógras a chur le chéile i Bainis Bréine tar éis na Nollag agus tá bean Emer Laughlin, tá sí in sa ceathrú bliain ag múineadh ag foghlaim múinteoireachta agus tá sise chun a bheith mar cheannaire ar ar an gclub. So beidh fhios aici siúd cé atá i ndáiríre faoin Ghaeilge déanfaidh suim acu. Ach luaigh mé le Róisín faoi ar faoi duine a bheith ag dul go na clubanna ógras ó thaobh an choláiste agus dúirt sí no go caithfidh siad dul go scoil. Caithfidh siad dul. Go scoil. You know, caithfidh ó thaobh an an múinteoireacht caithfidh siad bheith ceangailte le scoil ceart. Ní taithí oibre. You know, no caithfidh you know. Oh yeah, So like guard vetting agus rudaí mar sin é. No caithfidh siad bheith páirteach i scoil, caithfidh siad taithí oibre a fháil sa scoil, i scoil ceart. Yeah. So seo rud éigin Breise. Deonach. Ar bharr gach rud eile go gcaithfidh siad a dhéanamh so níl scoil an mhéid suim acu. Ach tá imirt maith acu a dhéanamh. Oh yeah, tuigim. Seans go bhfuil, Seans go bhfuil, yeah, yeah. Yeah, is rud maith é don CV is dóigh. Yeah, sin rud, yeah. Agus is cuimhin liom bliain nuair a bhíos ag freastal ar an gcoláiste, nuair a bhí na scoláirí chun cabhrú le grúpaí leanaí ar Aifreann san Redemptorist Church, so bhí grúpaí ann and fuair muid go léir teastas like dá mbeadh like as in tar éis freastal ar na grúpaí ealaíon a bhí ann, bhí ceacht beag ann agus rudaí, so bhí sé sin go deas and you know toisc go raibh teastas ag teacht leis like bhí scoláirí ag iarraidh dul chun é a dhéanamh like yeah tá sé ann bheadh sé deacair like bheadh sé go maith like cheapas go raibh an fear sin fós ag obair sa choláiste tá sé éirithe as tríd an liosta ach bheadh sé go deas aithne like tá aithne agam ar Ciara in Ollscoil Luimnigh Agus you know coimeádann sí san eolas sin mar na rudaí a bhíonn ar siúl in Ollscoil Luimnigh ach bheadh sé níos fearr fós dá mbeadh aithne againn ar dhuine éigin ar Tá, Róisín. Róisín. Róisín, tá sí ag Comhluadar Luimnigh, bhí sí ag eagrú an ag an Oíche Chultúir liomsa. Ó an raibh? Í an tseachtain Yeah, tá sí ar an Yeah, tá sí. Yeah, yeah. Yeah, so um. Síle de Paor. Cad é? Síle de Paor. Um, san ollscoil, Síle de Síle de Paor. Bhí sí sin i bhfeighil na scoláirí a bhí ag déanamh an. An Séala, é Séala Fada, an ea? Yeah. Oh, right. Síle de Paor. Yeah, so Ó, tabhair dom é sin le do thoil. Sin ceart go leor, bí ag spraoi leis na bricí, tá neart rudaí ann le déanamh, ok? An gad é sin? An gad é? Amháin. Níl aon eagla orm. Eagla? Bheadh sé ag seasamh ar ár ndom, you know, dá mba rud é go bhfaigheann sé deis. Níl aon eagla agus ní chuireann na tuismitheoirí aon smacht air. Tá sé níos fearr as foghlaimeoidh sé féin. Cúpla ball Dúirt, dúirt, was it mo dheartháir céile liom go mbíonn ar uirthi rud a thriail, you know, nuair atá siad ag foghlaim conas siúl, conas, you know, iad féin a bhogadh agus rudaí a oscailt dúinn, rudaí mar sin. 2,000 uair. 2,000 uair? 2,000 uair. So like uaireanta you know ní chíonn tú é, bhfuil tú ag foghlaim conas seasamh so like uaireanta ní chíonn tú é and then uaireanta so like an méid sin like an méid sin uair a bhíonn Dáithí ag titim ar an talamh I'm like right sin 186 and ar aghaidh a chroí agus sure sin tú 2,000 uair éigin. But like bíonn sé ag titim sure yeah. But then deireann daoine liom like is é buachaillí n'fheadar an raibh athrú le dul. Oh yeah, an an-difriúil ar fad, yeah. Ó sna cailíní. An. And like cé go like i mo cheann I'm like it's like and bhíos kind of crosta ag an tús I was like so stereotypical like do you know like buachaillí is cailíní but like gach uile rud a dúirt daoine liom mé le le buachaillí tá Dáithí á dhéanamh like Yeah. lámh ins an leithreas boscaí bruscair Níor ceart cod dona sin. ag oscailt na rudaí like gach uile comhphrionsa like just and like tá treoir leacht agam agus riamh, ní rabhadar. Ní raibh aon suim acu ann, just bhíodar saghas cúramach ag féachaint ar rudaí, ag labhairt, rudaí mar sin. Just buachaillí. Ciara mar gheall ar cailíní níos sine go bhfuil siad difriúil ó mná ag tosnú amach, you know, tá taithí aige ar Agus beidh cailíní ann, yeah, yeah, so it's difriúil. So no, níor chuir sé lámh sa leabhar. Ó Oran, a? No. No, Dáithí. Dáithí. Ó Oran mar an gcéanna, yeah. Chuaigh mé isteach agus bhí sé just mar swish, swish. Bhí Dennis i gceannas ar an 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 No, no, bhí sé. Tá sé ag leanúint a athair ag glanadh an leithris. Na postanna atá agam, bíonn Áine ag an caife ag ól tae agus tá Áine ag féachaint orm agus ag rá ó sin an chun dul i dteagmháil just táim ag iarraidh cúpla rud nóta a thógaint leis an bhean ón Limerick Leader le haghaidh cén rud le haghaidh an cóisir Oíche Shamhna. Is dóigh just. Go rialta, I think ceart dúinn gach seachtain na nótaí An mbeidh? Oh yes, tuigim. Na leather mbeadh ar an íocás sin. I gcomhair nótaí, nótaí, nótaí áitiúla. Is dóigh an bíonn bíonn sliocht i gcomhair gach ceantar agus bíonn ceann i gcomhair no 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 what you call it ICA Yes oh yeah yeah. Bíonn comhaltas ann, bíonn grúpa Okay. An-mhaith so let's say nuair a thagann an nuachtlitir amach an rud a bheadh scríofa sa nuachtlitir just d'fhéadfaimis é sin a chur ar aghaidh in ionad like rud bhuel ní gach uile rud but like roghnaigh rud amháin. Píosa de gach seachtain a chur isteach. Yeah okay Agus yeah. tríd Ghaeilge. Oh yeah yeah go Yeah, oh yeah, as Gaeilge yeah. Go on. Sin an-smaoineamh yeah. Cos then ní bheadh mórán obair i gceist like dá mbeadh an nuachtlitir scríofa ní Sin bheadh orainn é like yeah mar alt yeah. nua a scríobh gach Scríobh. seachtain agus ní bheadh bhuel ní bheinn Tá in ann tá mé an sin. brú chur rudaí rudaí a eagrú roimh deireadh na míosa, like an mhí seo caite chuir mé amach 3 cinn, ba cheart go mbeadh ceann amháin, like mar ní ní bhí cur isteach agaí like tuilleadh agus tuilleadh agus gach rud a bheith ord agus eagar roimh ré, like tá dhá cheann, tá mé chuir an dara ceann don mhí seo amach ar líne like. So you know sin seachtain déanach ag teacht isteach leis an leis an t-eolas. So caithfimid brú a chur ar dhaoine an t-eolas a chur roimh ré. Tá sé tá sé níos mó oibre ort ach is dóigh go bhfuil sé níos fearr ar dhaoine leo na eolas a fháil i bpíosa beag in áit like you know Yeah, sin an rud. Uaireanta bíonn an nuachtlitir an-fhada. Bhuel no, ceapaim go bhfuil sé Bíonn níos an fearr méid mar sin rudaí ar ansin siúl. má tá tú ag iarraidh féachaint siar ó faoi sonraí d'imeacht éigin you're like oh an raibh sé sa chéad nuachtlitir nó sa darna ceann you know as in ceapaim go bhfuil sé níos fearr just é a fháil i nuachtlitir amháin. Ach so I so caithfimid níos mó obair a dhéanamh ar an you know oibre a dhéanamh ar an Facebook amach ní Yeah no ar muid aon yeah ort. yeah caithfimid. Yeah. Rug mé grianghraf den cheathrú rún anois. Oh yeah. Agus go mbeidh. So céard faoin post, an rachaidh mé i dteagmháil so le duine éigin sa post? Is Joan, is it? Joan, yeah. Diary dates ann ar aon nós, like sin saor anois, just literally ag an tús an bhí sé ann. Bhí céard ann? Diary date. Diary dates. Yeah. Or sa post, an ea? Yeah, bhí sé ar an darna leathanach den post. It's just literally líne amháin a rá ar an dáta beidh sé seo ann, ní chuireann tú sliocht isteach in it, it's just. Ó, ceart go leor. You know. Ok. So, teideal an rud agus uimhir teagmhála. Ok. Ó, yeah, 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 ceart go leor. So, rachaidh mé i dteagmháil le duine ag an post mar sin. Yeah, an raibh mé i dteagmháil leis an bhean ón Limerick Leader, déanfaidh mé é sin amárach. Agus cá mbeidh an 95 FM? An seolfaidh mé ríomhphost chucu? Bhuel, gheobhaimid amach ó Síle de Paor cé a bhí i gceist, so Oh yeah. ní cuimhin liom cé an. Ó, mar bhí aithne aici ar dhuine éigint. No, bhí, bhí na scoláirí a bhí aici siúd, bhí siad ag, istigh ann ar taithí oibre. Ok. Agus thosnaigh siad ag múineadh. ag feabhsú Gaeilge ceann de na bainisteoirí duine éigin. In 95 FM? Yeah, ní cuimhin cé Go breá. So tá duine éigin istigh ann b'fhíor éigin agus Go bhfuil suim acu sa Ghaelainn. Yeah, yeah. Bhuel d'fhéadfainn ríomhphost a sheoladh a rá like an bhféadfaimís nuacht a nó an Bhuel má sheolaim ríomhphost gheobhaidh an duine é like info at 95 pé rud. So is féidir liom é sin a dhéanamh a rá like tá suim againn like scríobfaidh mé alt as Gaeilge agus aistreoidh mé go Béarla é chomh maith and just a rá like go mbeadh suim againn ár n-imeachtaí a roinnt leis na héisteoirí agus mbeadh aon suim acu an t-eolas sin, ligean dúinn an t-eolas sin a roinnt. Yeah, an rud éigin eile ná seans má dhéanaimid é sin má tá fíorsuim acu beidh siad ag iarraidh ar an chlár raidió a chur le chéile. Yeah, nó fiú just I know nuair a bhíonn an nuacht ar siúl, do you know uaireanta like léann siad amach an aimsir as Gaeilge nó léann siad amach rud éigin, do you know agus go háirithe Seachtain na Gaeilge bíonn like cúpla focal anso is ansiúd so b'fhéidir fiú dá mbeadh just abairt nó dhó uathu like. Yeah, just iad réamhcheaptha. Yeah. So look, déarfaidh mé sin like bheadh suim againn A, B, C a dhéanamh má tá and just seol ríomhphost leis and Is mór an trua go ndéanann gach uile stáisiún, RTÉ ina measc, déanann siad sáriarracht ag Seachtain na Gaeilge agus deireadh seachtaine Gaeilge. And like ní dhéanann mar ní dhéanann sé níl ann ach like go raibh maith agat agus like seo chugat Dennis anois ag ag leis an nuacht. Níl ann ach abairt nó dhó. Yeah. And is mór an trua é. Agus tá sé chomh. Cloisim like Today FM agus Yeah, tá siad ag 2FM déanann siad i gcónaí though like as in bíonn agus bíonn cláranna Gaeilge agus Béarla tacaíonn siad liom you know bíonn measctha idir na dhá teanga. Agus bíonn ar Spin South West chomh maith. Bíonn siad éasca iad a thuiscint. Yeah. Ceapaim go bhfuil sé deas dos na haos óga. Tá sé, yeah. Tá sé. Liomsa. Um, okay, so Plastic. So so caithfimid an an cén dáta le haghaidh an cóisir? An cóisir, cén cóisir? Ó mí Eanáir, an ea? Yeah, go raibh gach duine le chéile chun like you know Oh yeah, um, is dóigh b'fhéidir. I'd say gan, I don't know, cad cheap sibh mí Eanáir de ghnáth, teastaíonn ó daoine a bheith ciúin tar éis an Nollaig. Nó an raibh sé agaibh anuraidh i mí Eanáir? Bhí sé againn i mí Eanáir, yeah. Just down. Sé go raibh like. Yeah, yeah, níl níl rud mór. Is dóigh. B'fhéidir ceangal le rud éigin eile é ar dtús agus ansin imeacht b'fhéidir an damhsa nó rud éigin a chur leis. Yeah. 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 Nó béile le chéile nó siúlóid, you know, rud éigin. Bhí sé deas anuraidh just an kind of cineál, well, pic, well, picnic like, well, An rud ná, yeah, i mo thuairim an rud ná níl tú ag iarraidh go mbeidh sé just áit chun a bheith go dtéann sé ar aghaidh go dtí just ag gearán faoi an easpa tacaíochta agus sílim go ag iarraidh a bheith dearfach. So like you know sin i mo thuairim sin rud maith chun rud éigin cur leis ionas go mbeidh píosa craic mar tá tú ag iarraidh é sin an píosa craic in áit you know ag ag na na fadhbanna agus na deacrachtaí atá ann mar ní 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 bhíonn daoine ag iarraidh ní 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 thugann sin aon spreagadh chun daoine chun páirt a ghlacadh. Yeah, no, tá ceart agat, yeah. Well, yeah, más kind of ceiliúradh mar sin an mbeadh sé níos fearr níos déanaí? Ceapaim féin, yeah, yeah, mar tús mí Eanáir, yeah, níos. No, well, no, fiú níos déanaí sa sa tráthnóna, like in ionad rud. Like cúpla deoch. No, just céard like like a dhaoine gan na páistí. Wonder an mbeadh sé níos fearr, well. Nó más rud é like i lár an lae like just táim ag iarraidh cuimhneamh ar like an ghníomhaíocht a bheadh ar siúl ina dhiaidh má tá sé i bhfógairt. An rud anuraidh like chuireamar tar éis an Aifrinn mar bhí slua ag an Aifreann bhí Oh yeah. go go dtiocfaidh siad haon a dó you know go Oh leanfaidh so siad. just bhí saghas lón and sóláistí agus. Yeah, ceapairí agus cupán tae Oh yeah. agus bhí siad. So sin sin ach sin an fáth go rabhamar é just é cur leis leis an slua réidh mar yeah. Agus bhí an bhí slua. Yeah bhí yeah. An-mhaith. Agus conas ar dhein sibh fógraíocht air? Like ar dhein sibh just. Is dóigh like um téacs go is ag an am sin bhíos ag baint úsáid as just téacs gnáth mar um a lán de na daoine atá aithne agam orthu well you know leis an nGaeilge tá siad níos sine agus bhí siad ar WhatsApp so bhíos just ag seoladh amach téacs gnáth so rinne mé é sin agus Bhí sé an-deacair like sin an deacracht atá is mó atá agamsa ná tá tú ag déanamh é seo agus é seo agus é seo chun an teachtaireacht ceanna céanna a chur a chur ar gach duine yeah. Sin sin an liosta ón lá sin. Oh wow. So yeah no bhí slua ann. Bhí slua an-mhaith ann you know. Agus yeah daoine ó ó you know slí éagsúil like bhí daoine ón Cumann Lúthchleas Gael ón Coláiste Réigiún agus ón scoileanna agus muidne agus. Yeah, nó bheadh sé deas tuilleadh tuilleadh daoine óga i mbliana, you know, ach más féidir an scéal a scaipeadh níos luaithe b'fhéidir i mbliana. Yeah. Ach sin mothaím sin rud leis an Ghaeilge, you know, bíonn sé níos mó daoine sine, de ghnáth bíonn sé daoine sine atá a bhíonn ag glacadh páirt nó rudaí cosúil sin mar na daoine óige you know tá tá peil acu, tá cispheil acu, ar an Satharn tá sé deacair. Ó tá sé an-deacair teacht ar am atá ar Yeah, mar tá tú ag déanamh an corp cóir nó ag 8 a chlog ar oíche Domhnaigh agus tá sin ag obair mar ag daoine you know ár aois mar tá na páistí na is féidir le like you know an duine amháin fanacht sa bhaile le na páistí. No, kind of, is it? Just tá sé ar tosaigh againn 8 a chlog san oíche gach dara Domhnach san Óstán Castlebar. T-aon rud amháin eile sin is tá ceann sa Chonradh ag an am, yeah. Tuigim é sin, tuigim ach you know Níl sin siad ag dul ann ar aon nós. Cad é? Níl siad ag dul ann ar aon nós. No, no, ní raibh agus yeah just sin an am mar just daoine le páistí you know i rith na seachtaine beagnach gach oíche bhí rud éigin ar siúl ag duine éigin eile so ansin just bhuail duine éigin an Domhnach agus like you know agus agus ar an Domhnach so um yeah. Ciorcal comhrá saghas. Yeah tá sé an tá sé an-deas yeah. Ciorcal comhrá yeah just uh, yeah yeah. Yeah mar bhí bhí an like bhí sí ag rá is kind of rud deas é like na is daoine atá óige Tá sé daoine níos óige you know. tuismitheoirí agus tá mm. tá tá um, suim aici acu sa sa sna rudaí céanna. Do you know an ciorcal comhrá ar an Satharn like bainim an-sult as ach is daoine níos sine agus kind of mé féin agus Dennis i ndáiríre. Do you know, den chuid is mó den, you know, so just tá sé, you know, tá an ceann nua, tá sé an-deas mar, mar dúirt, mar dúirt Dennis, an, you know, tá na suimeanna céanna agus. Is féidir labhairt faoi Daithí agus a lámh síos an leithreas. Yeah, sin é, yeah, agus like, yeah, yeah, Ó tharla an rud céanna domsa inné. That's true, scríobh siad é sin. Yeah. Yeah, so sin, yeah, sin, like, ach sin an rud, beidh sé deas na cineál daoine sin, you know, níos mó daoine cosúil linn a bheith páirteach. Páirteach, yeah. Yeah, agus look, tógann sé am, you know, so thosaigh mé, bhí bhí sa And um, is as é sin a tháinig an grúpa, an ciorcal comhrá seo, mar bhí mná ar máithreacha eile sa naíonra ar a bhfuil fonn ag freastal. Okay. Agus um, d'éirigh go han-mhaith leis an grúpa plé agus ansin bhí an-fhonn orthu join le le chéile, so ansin as é sin a tháinig le shocraigh siadsan, bhí sé an-mhaith mar shocraigh siadsan roimh gá é a dhéanamh, ní ní raibh mé ag rá ó yeah, déanfaimid é sin. So um, Yeah, so tá agus tá an-Ghaeilge acu chomh maith, so sin kind of dream eile atá ann. So beidh sé deas iad a spreagadh, yeah, teacht chuig an cineál rud seo, an, you know, an grúpa, an, an, an cruinniú mí Eanáir agus, you know, uh, like, input a fháil. Agus iadsan díreach na daoine a bhí ag tú labhairt faoi, you know, ag an oíche sóisialta, tá Gaeilge acu ach níl sí, níl, b'fhéidir, níl féin a bhíonn ag iad go léir chun teacht chuig grúpa nua agus you know. Yeah. Ó díreach é mar bhí Suzanne, bhí sé ar intinn aici teacht ach dúirt sí ó b'fhéidir níl mo Ghaeilge láidir go leor bhí sé ar intinn aici teacht inniu agus dúirt mé cinnte tá do Ghaeilge láidir go leor you know as in agus is cuma fiú you know as in like but ar aon nós you know tá sí yeah. Brilliant, yeah. Um, so ar aon nós tá muid ag tá muid ag ag labhairt agus ag labhairt agus agus Tá muid anseo! Cad é? Tá mise anseo anois más maith libh, má tá sibh, dúirt tú go bhfuil tú ag labhairt agus labhairt, b'fhéidir go bhfuil tú ag iarraidh, tá duine eile réidh le teacht isteach anois. Ó, ceart go leor, ceart go leor. Bhfuil sibhse sásta leis sin? Tá mise, cinnte, yeah. Ok, right, cuirfidh mé scéal chuig an duine eile i gceann second. Just fan second dom. Ok. An gá dó suí ag ríomhaire nó an rud ar fad? Ag cabhrú le daoine. An gá dó suí ag ríomhaire ag cabhrú le gach éinne? Seans maith. Idir an dá linn tá faighte agamsa ón bhForas chun rud éigin a dhéanamh ó léitheoireacht as deireadh na míosa faoi Siobhán Grogan teacht Siobhán Syria tá sí teacht agus rud éigin a dhéanamh linn sin mí na Samhna. Mí na Samhna, yeah, bhíos ag labhairt le Dennis faoi ar an Déardaoin agus yeah, léigh léigh mé an an iarratas agus ceapaim gur an-smaoineamh é sin an rud a chuir tú síos. Tá rudaí éagsúla ann agus ar ar féidir linn gach rud a dhéanamh nó you know conas Yeah, yeah, kind of eagrú. Yeah, yeah. So bhí Aileen ag smaoineamh faoi má thagann Siobhán síos tá sí tógtha le páiste le Gaeilge so kind of ócáid a dhéanamh as Béarla agus as Gaeilge just ag labhairt faoi a taithí féin agus na deacrachtaí a bhí aici ag tús agus as ina dhiaidh sin scríobh sí 3 leabhar an ea? Yeah, 3 pháiste. 3 leabhar Gaeilge. Oh wow. Um, agus so b'fhéidir é sin b'fhéidir you know just bhí ag labhairt le tuismitheoirí eile faoi a taithí féin agus ansin scéalaíocht a dhéanamh leis na páistí chomh maith. So is ócáid like liteartha atá i gceist. Ok. Um, agus. Caithfidh sé a bheith i mí na Samhna. No, bhuel, roimh deireadh na bliana agus idir an cóisir Oíche Shamhna agus cóisir na Nollag, níl mórán ama fágtha. Agus ar bheith ar eolas do Siobhán Ní Fhéin, tá sé ag teacht le Nás na Rí. Ok. Agus clann Mhaigh Eo, beidh glanta roimh ré. Caithfidh an céard? Maigh Eo, beidh glanta roimh ré. An mbeidh sí ag fanacht leat? Sprioc ollmhór. Yeah, sin é. So gabh i leith a chairde, bhfuil go leor pleananna déanta agaibh do do na seachtaine? Huh? Pleanáil. Pleanáil. Is iontach an rud é, ba mhaith liom, níl grúpa de Chomhluadar againn anseo. Seo, tá mise i mo chónaí i Muineachán, tá go leor rudaí déanta againn le páistí, but níl, agus le daoine fásta, but níl rud éigin déanta againn ó thaobh tuismitheoirí teacht le chéile. So, eh, Tá duine nua ag teacht on bord anseo anois, n'fheadar, Caoimhe? Hello? Caoimhe? Níl muid in ann thú a chloisteáil. Ah, sin thú. An mé anseo anois? Yeah, tá tú ansin anois. Gabh i leith, Caoimhe, an bhfeiceann tú na daoine eile? Sin Yeah, sin grúpa tá tuismitheoirí. Sin grúpa tuismitheoirí i Contae Luimnigh agus tagann siad le chéile chun imeachtaí a dhéanamh ar son na Gaeilge. So teaghlaigh ag déanamh rudaí le chéile. A chairde anseo, seo Caoimhe Uí Chléirigh agus seo Sadhbh. Tá siad ina gcónaí i mBaile an Bhrigín. Tá siad ina gcónaí i mBaile an Bhrigín. Tá, yeah. So Baile an Bhrigín agus tá siad tá Sadhbh ag dul chuig an Ghaelscoil, nach bhfuil? Tá. Iontach maith, iontach maith. So listen, b'fhéidir Caoimhe, Aoife agus siad seans b'fhéidir sibhse réidh le le imeacht, yeah? Tá, yeah. Tá muid, yeah. All right, okay, slán libh, just b'fhéidir múchfaidh sibhse, slán, b'fhéidir go múchfaidh Dennis an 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 nasc. Slán, yeah, Dennis. Slán. No, tá sí cúthaileach. An bhfuil? Cá bhfuil Sadhbh. anois á mhúchadh? An bhfuil? Sin Sin iontach. Conas tá sibh? Ansin Sadhbh. Yes. Chris is Sadhbh. Oh, cé mé grianghraf a ghlacadh daoibh. Níl clue agam. So conas tá an saol i mBaile an Bhrigín? Go sórt, go maith. Right, tá sé an-ghrianmhar inniu. Tá, yeah, tá sé iontach. Right, grianghraf álainn daoibh, iontach. Ceann amháin eile, 1, 2, 3, oh, siúl agat. Déanfaidh mé ceann ceann amháin eile, fan second, tabhair second dom. Mionn, cáis. Cáis! Sibh, maith sibh, maith sibh, on away. Right, now cuir sin ar leathaobh. Look, cuir sin ar an bord. Dennis beidh ar na páistí ullmhú mar caithfimid amach go luath. No, tá sé tréan ar an sin. Conas atá sibh ansin? Táimid ar fheabhas, tá Sadhbh ag spraoi ar an DS nó Ok. Ligfidh mé sibh caint le chéile ar feadh cúpla bomaite, tiocfaidh mé ar ais i gceann soicind. Bhfuil tú fós ansin? Tá tú imithe! Ah! Conas atá sibh? Cad a tharla? Ansin. Ar ais arís. Yay! Fágfaidh mé sibh ar feadh cúpla bom, tiocfaidh mé ar ais chun labhairt libh again. Bhuel, no, sula déanaim aon rud eile, b'fhéidir gur mhaith libh a rá cé sibh os comhair an slua agus aon rud fúibh féin. Ok, is mise Caoimhe Ní Chléirigh, tá cónaí orm i mBaile Brigín agus is í seo Sadhbh. Go feice sin agus abair cé thú. Sadhbh. Agus cén aois thú? 8. Tá tú 8, wow, tá tú chomh mór agus tá gruaig álainn agat, tá folt álainn ort. Agus Caoimhe, an oiread tú Uí Chléirigh nó Ní Chléirigh? Ní Chléirigh, tá mé pósta ach ní ghlac mé le, ní ghlac mé le ainm mo fear céile. Ba chóir, sin maslach don, sin masla do na fir. Sin uafásach. Ainm atá aige siúd ná Smith, so beidh an iomarca Smiths ann. Yeah, b'fhéidir é, b'fhéidir é. Tá an t-ainm go deas, alright. Ach tá Sadhbh, Sadhbh McGowan. Sadhbh, Sadhbh McGowan? Sadhbh McGowan. McGowan, Dia duit, Sadhbh. So cad é, cad é, Bhfuil míniú leis an ainm Sadhbh? Chuala mé míniú uair amháin don ainm. Bhfuil fhios agat cén míniú a bhfuil ar d'ainm? Ceapaim go bhfuil sé cliste. Ó ba, b'fhéidir é. Yeah, sílim go bhfuil rud éigin. Tá 's agam faoi Caoimhe. Cad é Caomh ciallaíonn sin go go hálainn nó rud éigin mar sin le Go hálainn, yeah, agus séimh agus just ainm deas. Ah, Just yeah, gach rud yeah, deas. yeah. All right then. Agus cad faoi Agus, Seán? eh, Cad a chiallaíonn Seán? Cad a faoi le Seán? Oh, Seán is just John, an ea? Yeah. Dúirt mé, bhí mé ag múineadh rang, ranga uair amháin agus bhí mé ag rá le daoine faoi ainmneacha i nGaeilge agus dúirt mé leo faoi Seán, ciallaíonn sin, níl sin ach bealach, ní, ní ainm fíor-Ghaelach atá ann ach leagan Gaeilge ar John agus Séamus leagan Gaeilge ar, ar James agus Mar sin de, agus dúirt mé Siobhán, sin bealach chun Joanne a rá agus Julie, Síle agus agus dúirt mé agus Sinéad, sin Janet nó Jane. Agus chuir fear suas, dúirt sé, Sinéad, ciallaíonn sin Janet? Dúirt mise, yeah, that's right. Dúirt sé, oh, but dúirt liomsa, dúirt duine éigin liomsa, nó seo bhí sé ag caint i mBéarla, dúirt sé, I was always told má tá páistí agat, go leor páistí agat agus tá an ceann deireanach is cailín atá ann agus ní maith le cailín, ní maith le aon páistí tú, sin é, déarfadh tú sin é agus sin an fáth go gcuirfeadh tú an t-ainm Sinéad uirthi. Bhí sin greannmhar. Níl aon aistriúchán ar do ainm, sure níl? Sadhbh is just Sadhbh. Nach iontach an rud é go bhfuil sé mar ainm mar sin. Sin álainn. An bheirt agaibh le chéile. Sadhbh Róisín. Pioc deartháir a dara ainm. All right. Goidé, tá mise chun, cad é an dara ainm? Róisín. Oh, Róisín. Róisín, agus cad é a dúirt tú, deartháir? Cén rud? Dúirt tú, Róisín an dara ainm atá ag Sadhbh? Yeah, ach pioc deartháir é. Bhí an deis é a phiocadh. Oh, Patrick, oh, an-mhaith. Oh, well, bhí sé an-mhaith. Róisín, tá sin an-álainn. Tá sin go hálainn. So, an maith libh, an maith libh an pictiúr atá agam ar mo bhalla? Is breá liom é. Yeah. Bhí sé ar suí i mbothán i Contae Liatroma agus dúirt an duine liom now ní raibh aon fráma air agus dúirt an duine liom cibé dúirt mise cibé ar mhaith leat é dúirt sé ah tóg é agus dúirt mise oh tabharfaidh mé rud éigin duit sílim gur thug mé €20 don duine agus then bhí an fráma €50 nó rud éigin mar sin de but Sílim go bhfuil sé go hálainn, nach bhfuil? Agus céard tá ann? An pictiúr ola é? Is meascán de ola agus fabraic agus dúch nó ink le haghaidh priontáil agus tá sé iontach. Is aoibhinn liom é. Well, féach ar ár gceann, féach tú ár gceann taobh thiar dúinn. Bhí mé ag féachaint ar do cheann ansin, tá sé iontach. Wow. Yeah, fuair muid sin b'fhéidir 20 bliain ó shin féin agus m'fhear céile. Ach bhí sé an-deacair é a thabhairt abhaile. Bhí Fiat Punto againn so bhí sé an-deacair é a chur istigh sa charr. So cá bhfuair sibh é? Um, áit éigin i Sord, tá siopa, tá sé dúnta anois, siopa Danmhairg. Ó ná dún sin síos, like, go dtí b'fhéidir aon rud a chloisint. Caoimhe agus Sadhbh, an féidir liom, b'fhéidir gur mhaith libhse caint lena chéile ar feadh cúpla bomaite agus tiocfaidh mé ar ais, caithfidh mé glaoch a dhéanamh. Sin ok? Yep. Ok. Sadhbh, ná imigh, fan ansin! Now, an féidir leat bheith ag caint liom anois? Abair le Patrick. Abair le Patrick tar os comhair an scáileáin. Déanaimid iarracht. So, an maith leat bheith ag caint ansin? Cad cad an maith leat bheith ag caint faoi? Cad tá ar siúl agat ansin? Labhair linn. Níl fhios agat. An cad tá tú ag spraoi? Harry Potter. Agus abair liom mar gheall ar Harry Potter. An maith leat Harry Potter sin? Draíodóir. Agus abair liom mar gheall air, céard é? Conas bhfuil fhios agat mar gheall ar Harry Potter? Agus na leabhair. Agus na leabhair. So cé mhéad leabhar? Tá 7 leabhar. Níl, tá 8 leabhar. An 8 leabhar? Níl, tá 8 leabhar mar tá ceann faoi páistí Harry Potter. Oh right, sin ceann nua, sin The Cursed Child, an ea? Sea. Bhuel, níl sin againn go fóill, sure níl? Níl. So cén leabhar a bhfuil tusa air anois? Eh. So cad a léigh tú cheana féin? Tá mé ar The Order of the Phoenix. The Order of the Phoenix? Yeah. So cén uimhir é sin? 5. So cad iad na cinn eile? Harry Potter agus an Philosopher's Stone, Harry Potter agus an Chamber of Secrets, Harry Potter and the Prisoner of Azkaban, Sea. Harry Potter and the Goblet of Fire. Oh right, agus cad a thaitníonn leat ar na leabhair sin? Cén fáth gur maith leat iad? Níl fhios agam. Níl fhios agat, an bhfuil siad suimiúil? Cén é sin? An bhfuil suim agat iontu, an bhfuil siad go maith, like, an bhfuil scéal maith ann? Agus cé hé an duine is fearr leat ann? Hermione. Cén fáth? Níl fhios agam. Níl fhios agat. Tá tusa ag gléasadh suas, nach bhfuil? Sea. Right. Súil le Hermione ag an ag Oíche Shamhna. Sea. Agus cad tá so cad a bhfuil againn i gcomhair na éadaí cheana féin? Robes. Ok, so tá an clóca againn. Robe, sin an sin an clóca. Saghas an rud céanna é. Uh, badge. Oh yeah, tá sin againn. So cad a déanaimid leis sin? Ar an geansaí. Níl aon geansaí againn though. Caithfimid fáil geansaí. Well, cén, cén saghas geansaí a caithfimid fáil? Ceann uh, liath. Yeah. Le mar dearg agus buí stráicí. Sea. Dearg agus buí anseo freisin agus carbhat. Ok, agus cén, cén saghas carbhat? Agus tá ceann glas agat sa bhaile, nach bhfuil? Agus ceann dearg, Patrick. Dearg agus buí. Oh right, ok. Beidh sé deacair teacht air sin, nach mbeidh? An bhfeicfimid bhfuil aon cinn síos i McFadden's? Ceart go leor. B'fhéidir go mbeidh, níl fhios agat. Ach rachaimid síos, b'fhéidir. Cén lá? Ní féidir linn dul ar an Luan, cos tá tú gnóthach. Agus caithfidh mé stoca grey liath fada. Ok, bhuel tá stocaí liath fada agat cheana. An-fhada, mar suas go dtí siopaí. Ok, bhuel thar do ghlúine. Ok, bhuel úsáideann tú na cinn sin ar scoil, nach úsáid? No, úsáideann mé níos. Ok, b'fhéidir gur féidir linn níos cinn níos faide a fháil. B'fhéidir. Ní cheapann tú. Agus aon rud eile, so cad eile a bhíonn ag Hermione? Uh, Bata druidte. Yeah! Ok, bhuel tá an bata againn ach níl aon rud thar timpeall air, so níl sé díreach cosúil le ceann Hermione, sure níl? Níl. Cén áit a bhfuil an bata? Níl fhios agam, sé suas i do seomra. B'fhéidir. B'fhéidir. No, seomra. So cad bhfuil ar siúl agat anois, Sadhbh? Feadóg. Bhfuil tiún le seinm ar an bhfeadóg. Ar fheabhas. Go on, lean ar aghaidh. Cén ceann? Suigh síos anseo. Is féidir liomsa é a choimeád ar oscailt duit. So bhí Sadhbh ag déanamh feadóg stáin ar scoil ach tá na ranganna curtha ar ceal faoi láthair ach tá sí ag súil go mbeidh siad ar ais an chéad term eile, nach bhfuil? No. Ná déan an ceann sin. Báidín Fheidhlimidh. Á, ar fheabhas. Is sí is maith an ceann eile a dhéanamh. Ní mar? Ní féidir liomsa é a sheinnt sa bhfad níos fearr ná mise. Aon cinn eile á raibh sé. Á breeches full of stitches an ceann sin go maith. Beidh le sin a dhéanamh. Na suigh síos b'fhéidir ionas gur féidir tú féidir liom féachaint air. Ana, ar fheabhas. Agus tá ceann amháin eile agus tá a fhios agat an ceann seo, rinne Éilis é seo ar maidin. Cos bhí Éilis ar maidin agus Sorcha chomh maith agus Síofra. Cén sí? Cara Sorcha. So má é sin a dhéanamh my darling asleep. Sin an ceann a rinne siadsan go léir. Ah. Cúthaileach an bhfuil? Is saghas cúthaileach, bhuel, ar ais anseo tá síos in aice liom. Cúthaileach nuair a bhfuil tú mar sin. Tuigeann tú é? Agus cad faoi canadh, bhfuil canadh aici, bhfuil amhrán aici nó? Bhfuil aon amhrán ann mar scoil? Rud éigin as Gaeilge. Aon amhrán ann? Tá ceann nua rinne sí le múinteoir, nach bhfuil? Le déanaí. Á, ní cuimhin liom, dúirt tú liom an lá cheana nuair a tháinig tú abhaile. Caoimhe, an bhfuil, bhfuil tusa ar Twitter nó aon rud mar sin, nó? Em, tá. Bhfuil sorry, do cuntas agus just mar beidh mé ag cur rud éigin amach. Cén cuntas? Eh, Caoimhe Clery, C-L-E-R-Y, níl aon A ann. C-L-E-R-Y, ok. Sin é? Ceapaim, ceapaim gur sin é. Ah yeah, bainfidh mé triail as sin, just cuirfidh muid amach é. Sin go breá. There is. N'fheadar, Má ní tá tú tá Féachaint an teastaíonn tá sé Just iarr air ar aon nós. Here Jess. Tá madra ag teacht isteach, ní tiocfaidh Patrick ach tá madra ag teacht isteach. Tá Cá fhad is atá Gaeilge ag an madra sin an rud is tábhachtaí. Jess, an bhfuil Gaeilge agat? Come on suas. Oh look, tuigeann sí sin. Seo Jess. Oh, hi Jess, tiocfaidh tú mar Ar gad síos. Bhfuil sé ó thaobh tógáil páistí trí Ghaeilge thart fá Baile Brigín, bhfuil sé bhfuil sé níos éasca páistí a thógáil trí Ghaeilge sa lá atá inniu ann nó Is dócha go bhfuil, I mean tá I mean tá an Ghaelscoil ann agus tá an um, an meánscoil ann freisin agus naíonra so I mean tá tá roinnt maith daoine le Gaeilge i Baile Brigín, nach bhfuil? Agus freisin imríonn Sadhbh, téann sí go dtí O'Dwyers, sin imríonn siad peil Gaelach agus camogie. So tá a lán daoine, tá a lán suim sa baile, nach bhfuil? O'Dwyers. Agus an raibh tú riamh ag an, amantaí bíonn imeachtaí i, bíonn grúpa Comhluadar, tagann tuismitheoirí le chéile, bhuel tá's agam go tagann cuid acu le chéile i lár Bhaile Átha Cliath ansin bíonn imeachtaí i uimhir a sé, Conradh na Gaeilge, you know, Sráid Fhearchair. Yeah, sure, sure rudaí grúpaí comhrá. Yeah, yeah. Yeah, ceapaim tá ceann i Baile Brigín, bhuel bhí ceann, níl sé fós ann. Ach tá sé i, tá sé i rith an lae, like, so bíonn, bíonn mise ag obair so ní féidir liom dul. Déarfainn, tá, déarfainn go bhfuil go leor ar do phláta cheana féin ar aon nós, you know, le, le, mar a dúirt tú, peil agus camógaíocht agus gach rud mar sin. Ah, sure, ní, ní bhíonn aon am againn, ní bhíonn aon saor, aon am saor againn agus na páistí ag gasóga chomh maith. So tá said, níl aon rud inniu, inniu tá lá saor againn. Lá saor. Lá, lá saor inniu agus lá saor ar an Céadaoin, ach sin é. Ach bhí Sadhbh ag imirt iománaíocht inné sa báisteach agus sa fuacht, nach raibh? Tá sí fós beo ar aon nós. Tá sí fós beo, bhí mise ag ceapadh go mbeidh sé curtha ar ceal ach ní raibh. Cé curtha ar ceal? Nuair a stopann siad é toisc an aimsir mar nuair a bhíonn drochaimsir ann agus stopann siad an cluiche. Ach ní raibh sé curtha ar ceal. Right. Cuir ort. Cuir ort féin iad. Just cuir mé. Sin do spéaclaí Sadhbh. Seo spéaclaí Harry Potter. Harry Potter, all right. So chonaic tú, an bhfaca tú Éilis níos luaithe, yeah? Yeah, chonaic. Tusa féachaint ar Éilis freisin, nach raibh? Bhí. Bhí sa páistí is féidir leo a lán rudaí a seinnt nach féidir an raibh tú ag féachaint orthu ag seinm. Bhí agus bhí Dan ag Dan. Nó céard a tharla, ghortaigh mé mo lámh. Ón crann, thit sé sa ghaoth. An Patrick ag teacht síos? Níl, níl sé ag teacht síos, tá sé suas ar an Xbox. An bhfuil? Cosúil le páistí eile. Fortnite, Roblox or Minecraft. Is dócha Minecraft. B'fhéidir Fortnite. B'fhéidir. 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 So bhí Sadhbh, chuaigh sí go dtí Páirc na Crócaigh cúpla seachtain ó shin leis an club iománaíocht agus bhí siad ag déanamh Corn-iarracht Domhanda, ceapaim, glaonn tú air? Cosúil le Curaidh, Curaidh Domhanda, yeah. Yeah, yeah, rinne sí é sin i Páirc na Crócaigh, so bhí siad ag iarraidh an, um, an seisiún traenáil leis an méid is mó páistí don iománaíocht. A lad! Yeah, bhí sé a dhéanamh. 507 agus Yeah, so, so an uimhir bhí 507 ann, ach bhí, bhí orthu níos mó ná 507 nó rud éigin agus agus fuair muid 100,000. No, ní fuair siad 100,000. Míle. Míle. An chéad rud eile. 772. 1772. So d'éirigh léi é sin a dhéanamh so bhí sí an-shásta agus an club ar fad O'Dwyers. Agus an maith léi spórt eile, bhfuil aon spórt eile go maith léi? An maith leat aon spórt eile? Cad is fearr leat, camogie nó peil Gaelach? Camogie. Camogie, is maith léi an camogie agus freisin déanann tú damhsa agus so so gur saghas spórt é sin. Déanann tú gleacaíocht agus maith leat é agus maith léi gleacaíocht ach níl am aici é a dhéanamh. Cad faoi snámh, bhfuil snámh aici? Tá, just thosaigh sí i mbliana ag déanamh an snámh. Ó, tú imithe? Ó, tá Seán imithe. Bhuel, tuigim nach maith le Patrick, ní maith le Patrick, ní maith leis bheith os comhair an camera, but cén sórt, cén sórt buachaill é Patrick? Bhuel, is maith leis an snámh, is breá leis gach rud really faoi an uisce, so bhí sé ag déanamh paddleboarding agus mar sin de an samhradh seo. Agus is breá leis Yeah. just ag dul ag siúl, b'fhéidir, you know, in aice leis um, na pluaiseanna agus na aillte and all that. Na pluaiseanna, an áit a chuaigh muid ar an um, Déardaoin in Portrane. Well, pluaiseanna nuair a théann tú istigh iontu. Sea. So tá an-suim aige sa saghas rudaí sin agus gasóga freisin. Like. Yeah. Agus? Oh, right, Agus all right. Xbox. Agus peata. Xbox, dar ndóigh. Dar ndóigh, agus fón. Cén rang ina bhfuil sé? Tá sé sa dara bhliain. Alright, so tá sé go hiomlán is déagóir é amach is amach anois. Ó anois, yeah, déagóir é amach is amach ón am a raibh sé 10. Sin go mhaith, an-mhaith. So tá mé ag cur tweet amach anseo, níl 's agam ar mhaith leat go ndéarfaidh mé aon rud. Clann Uí Chléirigh, Baile Brigín ag baint an-sult as Comhrá 18 ar Lá na dTeaghlach. Now, ar mhaith leat aon rud eile? Ba chóir, ba chóir dom cur, cuirfidh mé isteach Mamaí agus Sadhbh, cad faoi sin? B'fhéidir, or b'fhéidir Clann Uí Chléirigh, Mac Gabhann, b'fhéidir, cos na páistí Mac Gabhann. Oh, right, cé mé bheith ar mo, yeah, sounds right, yeah. Uh, Actually, sin rud nach raibh fhios agam, an mise, an mise, cos níor thóg mé ainm mo fear céile, níl fhios agam an mise Uí Chléirigh nó Ní Chléirigh. Well, Tá mé pósta. Yeah, but ní hé gur phós tú fear leis an sloinne Ó Cléirigh, so Ní Chléirigh atá tú. Nó sin cad, nó sin cad a luaigh. De ghnáth scríobhann Ní, Yeah, well, scríobhann Ní Chléirigh. Agus Nic Gabhann, an é Mac Gabhann nó Ó Gabhann atá air? Mac. Mac, ok. Um, yeah, so sin an craic. Tá mé ag Róisín. Ainm. Good ainm. Tar éis dearmad a dhéanamh air. Sadhbh Róisín. Níl gach ceann agam le Sadhbh Róisín. Nic. Nic. Gabhann. Níl a rud eile. No, níl aon an Sadhbh Róisín Ní Chléirigh Nic Gabhann. Oh. Ah, Sin é an-chasta. Sin é. So yeah, tá tusa Ní Chléirigh. Yeah. Yeah, sin cad a raibh mé ag ceapadh, yeah. Yeah, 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 tá an ceart agat. Ach níl aon rud really i Gaeilge do daoine, níl aon Ms ann, like. Níl, but tá, feicimse in amannaí anois tá cuid mná agus ní bacann siad leis an Ní nó an Mhic, or Ní nó Nic, tá siad saghas ag rá, say. Caoimhe Ó Cléirigh nó Sadhbh Mac Gabhann seachas Sadhbh Nic Gabhann. Sin Ah right, yeah, chonaic mé sin ar an idirlíon ach cheap mé just gur botún a raibh ann b'fhéidir. Yeah, no, tá cuid mhaith saghas ag dul sa treo sin. Agus chomh maith leis sin, an ceann nach thuigim, ba mhaith liom go míneodh duine éigin dom ná an file, Máire Mhac an tSaoi. Now, ba chóir go mbeadh sise, you know, Mac an tSaoi, ba chóir go, de ghnáth bheadh sí Máire Nic an tSaoi, but b'fhéidir just chun bheith difriúil tá sí Máire Mhac an tSaoi. But go traidisiúnta bheadh sí Máire Nic an tSaoi. Tá mé ag iarraidh smaoineamh ar na múinteoirí agus gach rud a raibh agam, na daoine a raibh pósta like Nic, Ní, yeah, b'fhéidir. Yeah, yeah. Yeah, ní cuimhin liom anois now, because you know, formhór na múinteoirí anois, even ar na scoileanna anois, are just glaonn siad an chéad ainm orthu, so ní ní really fhios acu mar gheall ar Mhic agus Uí agus mar sin de. Yeah, yeah. Tá, yeah, braitheann sé a lán le, le, le múinteoir. I suppose amantaí tagann, say, múinteoir muna bhfuil taithí acu, go háirithe ar ainmneacha B'fhéidir mar rá. Déarfainn, just for mar shampla, déarfainn gur b'fhéidir ainm say Caoimhe Cleary, right? But agus déarfadh múinteoir, right, tá ainm i nGaeilge ná Caoimhe Ní Cléirigh. But dá mba rud é as Baile Mhuineacháin thú, ní ní Ó Cléirigh atá ann i mBaile Mhuineacháin, don chuid is mó is Mac Cléirigh atá ann i Muineachán. An bhfuil? Yeah, yeah. So but now Ní ainm Gaelach ainm is tá mo dad ón Fhrainc so. Tá do dhaidí ón Fhrainc? Yeah, so C-L-E-R-Y. So níl aon A ann. Is ainm Francach é chomh maith. Mm. So bíonn sin an alright. Good. Tá sé, yeah. Cad é an scéal? Cad tá sí? Ní chomh cúthaileach anois, an bhfuil? Níl sí ag caint anois. Níl, tá sí gideamach anois, nach bhfuil? Gideamach. Gideamach, an bealach bhfuil tusa anois. Ag gáire agus gach rud. N'fheadar an bhfuil aon duine ag féachaint ort. Go maith, á, tá an domhan ag féachaint uirthi. Tá muid uilig ag amharc uirthi. Bhuel, tá a seanmháthair ag féachaint, tá cónaí ar mo mháthair sa Spáinn. So tá Maria ag féachaint air, nach bhfuil? Agus Marie? B'fhéidir. Dúirt sí go mbeidh sí ag féachaint air. An mbeidh? B'fhéidir tá siad. Bhuel, beidh sé le feiceáil, muna bhfuil, muna bhfeiceann sí é beo, beidh sé le feiceáil ar YouTube. Beidh, bhuel, beidh 8 uair a chloig de taifead ar YouTube agus. 8 uair a chloig, b'fhéidir nach bhfuil siad ag féachaint ar 8 uair a chloig. Má tá, ritheann tú tríd é, bíonn, tá, tá sé roinnte idir 8 grúpa, 8 teaghlaigh nó cibé rud, so bíonn sin mar atá sé. Bhuel, dúirt siad go bhfuil siad ag féachaint air ón Spáinn anois, so an maith leat Dia dhuit a rá le Maria? Dia dhuit Maria. Dia dhuit Maria agus Dia Louis. Agus Dia Louis duit. An bhfuil Fraincis ag duine ar bith ansin? Agaibhse? An bhfuil cén rud? Bhfuil Fraincis agatsa? Um, oh, just Fraincis scoile. I mean, thuigim é, ach ní féidir liom really é a labhairt. Right, right. You know, maith go leor chun b'fhéidir glaoch gutháin a dhéanamh nó rud éigin, but an gramadach is dócha go bhfuil sé, níl sé rómhaith. Ach nuair a théim ann, thuigeann siad mé. Thuigeann siad, yeah, yeah, but sin an rud. Agus cén chuid den, cén chuid den Fhrainc thú, Caoimhe? Leisce, nó ní féidir liom tú a chloisint, tá said ag gearradh suas kiwi anseo. Cén chuid den, den, den Fhrainc thú? Um, just, in aice le Paris. Oh, Well, mar sean, mar seanmháthair bhí sí ó, um, ó Brittany. Cén Brittany? Ach mo chlann then, mo dad agus gach rud bhí siad ó Paris. Alright, okay, alright, alright. Bhí taca acu síos. An dtéann tú ar cuairt ansin go minic? Ní théim anois ach actually caithfidh mé a rá tá saghas eagla orm dul go dtí Paris anois. Mar gheall ar rudaí éagsúla a tharla? Yeah, mar gheall ar rudaí éagsúla, just I don't know, beidh beidh eagla orm dul go dtí Euro Disney nó aon rud. Ach ní raibh muid ann le tamall fada ó fuair mo sheanmháthair bás really. Ach is dócha go caithfimid dul ann, cos níor bhfaca tusa aon, ní raibh tusa riamh ann, ní raibh? Sa Fhrainc? No, beidh orainn dul. Caithfidh muid. Tá muid ag dul, tá muid ag dul go dtí Londain i mbliana, nach bhfuil? Ok. Well listen, beidh mise ag éisteacht but just caithfidh mé, tá mé chun sibh a chur ar ciúnas. Alright. Tá mise chun dul ar ciúnas mar caithfidh sibh caint le chéile. Alright? Ok, well lean ar aghaidh ag caint. Bhfuil ag caint? Ok, slán Seán. Bhfuil ag caint mar gheall ar cad bhfuil muid ag déanamh i mí Feabhra, Márta, Aibreán, Bealtaine? Céard atá muid ag déanamh i mí Bealtaine? Eanáir, Feabhra, Márta, Aibreán, Bealtaine. So nuair a beidh an rang go léir ag déanamh a chéad chomaoineach, cá bhfuil muidne ag dul? Harry Potter Land. Bhfuil fhios agat aon rud mar gheall ar Harry Potter Land? Beidh Hogwarts ansin. Is dócha go mbeidh. Bhí mise ag féachaint air ar an idirlíon, beidh a lán rudaí ann. So níl sé cosúil le Legoland nó aon rud. Ach an bhfuil píosa beag Lego? Ní dóigh liom go bhfuil. Níl sa siopa. Yeah, well, tá a lán siopaí ann agus tá gach rud an-chostasach sna siopaí. Tá costasach. A lán airgid, yeah. Cosnaíonn siad a lán airgid. Agus is dócha go mbeidh, well, tá roinnt airgid fágtha agat nach bhfuil ó do lá breithe. Agus b'fhéidir go bhfaighidh tú píosa eile Mar airgid. Thart ar €80 fágtha agat. So is dócha gur féidir leat sin a sábháil agus rud deas a cheannach. Cén saghas rudaí a cheapann tú go mbeidh sa siopa? Lego. Lego. Well, an féidir aon Well, is dócha go bhfuil ach b'fhéidir gur féidir leat rud éigin a cheannach nach beidh i Smyths. B'fhéidir rud éigin just, just, just beidh i Londain. Cén cheapann tú? B'fhéidir. Píosaí an-bheag. Agus aon rud eile ceapann tú go díolann siad sa siopa sin? Tá a fhios agamsa. Robes. Yeah, is dócha. Well, b'fhéidir, beidh sé ró-déanach dó é sin a fháil. Ní féidir, ní fhéadfaimid é a fháil roimh Oíche Shamhna. Mm. B'fhéidir aon rud chun ithe, cad a cheapann tú go mbeidh acu chun ithe? Rudaí a fuair siad i Hogwarts. So cén saghas bia a bhí in Hogwarts? Steak, mashed potato agus rudaí mar sin. An gceapann tú go mbeidh aon rud deas ná prátaí nó feoil? Cad faoi? Cad a bhíonn acu ar an ar an traein? Chocolate frog. Is dócha go mbeidh froganna seacláid. Sea! Agus an cuarta beag, faightear seo. Yeah, b'fhéidir go mbeidh muid ábalta roinnt dóibh a cheannach, cad a cheapann tú? Mar gur ag fáil as Dumbledore. An bhfuil? Anas. All right, well b'fhéidir go bhfaighimid é. Tá sin a ainm. Right. Agus an bhfuil aon rud eile a bhfuil tú ag iarraidh dul ar feiceáil in London? London Bridge. Droichead? London Bridge. Well, Droichead Londain is dócha. Droichead. Yeah. London Droichead. Droichead Londain, yeah. London Droichead. Agus b'fhéidir go rachaimid ar an tube arís. Bhí sin suimiúil, nach raibh? Tube. Tube. Sea. Sea, traein faoi an talamh. Sin go hiontach. Nach bheadh sin go maith dá mbeadh ceann i Baile Brigín? Beidh tú ábalta dul díreach ón teach díreach go dtí scoil. Ní bheidh ort bheith ag fanacht sa trácht. An gceapann tú go dtógfaidh siad ceann riamh? B'fhéidir. B'fhéidir, ach b'fhéidir ní. Cad a bhfuil muid chun déanamh níos déanaí tar éis dinnéir? Agus cad a bheidh againn don dinnéar inniu? Cén lá atá ann? Yeah, well, céard é sin as Gaeilge? Dinnéar Domhnach! Dinnéar Domhnach agus céard é dinnéar Domhnach? Céard a bhíonn againn? Mashed potato. Prátaí. Mashed potato. Sea, aon rud eile? Mashed prátaí. Broccoli. Cairéad. Cairéad. Is breá leatsa cairéad, nach breá? Sicín. Sicín. Agus gravy. Agus onion. Agus uaireanta itheann tú roasties. Uaireanta bíonn roasties agamsa. No, ní just iad ach itheann tú an méid sin cairéad nach mbíonn aon spás agat i gcomhair aon rud eile. Agus práta. Agus prátaí. Sin ar an dinnéar is fearr leat? Níl. Níl. Pizza agus agus sceallóga. Pizza agus sceallóga? No, McDonald's. McDonald's. Cheap mise gur fearr leat dinnéar Domhnach. Dinnéar Domhnach an ceann is fearr liom atá. Ó, an bhfuil go maith duit? Sea. Agus abair b'fhéidir nach mbeidh beidh deis agat like dinnéar Domhnach bheith agat riamh arís nó dinnéar nó McDonald's cad a bheidh agat? McDonald's? Dinnéar Domhnach. Dinnéar Domhnach. Mar tá fáilte go dtí Burger King. Is dócha gur féidir leat dul go dtí Burger King, sin beagnach mar an gcéanna, nach bhfuil? Nó Supermacs. Sin aon áit. Aon áit. Is maith liomsa Supermacs. Sin níos fearr ná McDonald's, ceapaim. Cad a ceapann tusa? McDonald's. Cén fáth? Mar. Mar cad? Mar tá is maith liom McDonald's. Cén fáth go bhfuil McDonald's níos fearr ná Supermacs? Mar is maith liom McDonald's. Tá níos mó bia i Supermacs ceapaim, tá rogha níos fearr. Níl. Agus tá veggie burgers deas domsa. Siad go hálainn. Níl. Mm. Mar conas mar ag éirí leat leis an kiwi sin? Tú críochnaithe leis? Alright, an ceann sin píosa beag crua nach bhfuil? An féidir liom cuidiú leat leis an kiwi? Oh, sorry. Caithfidh tú sá le haghaidh sin. Yeah, tá sé an-chrua. Níos fearr mar faigheann tú ceann bog. Yeah, sin. Ní raibh aon cheann eile. Is tá cinn eile, look, tá siad faoi an avocado. Ó, b'fhéidir nach bhfuil. Bhí cinn eile ann, b'fhéidir go bhfuil siad sa cófra. Bhí sé ró-chrua. Yeah, tá sé ró-chrua. An bhfuil mé chun ceann eile a fháil? Oh! Sorry! Bhí an kiwi sin ró-chrua. So, come here, an féidir leat smaoineamh ar aon bhfuil bhfuil tú tar éis fhoghlaim ar scoil? Níor fhoghlaim tú aon dán nó aon amhrán nó... Amhrán. Well, then smaoinigh ar ceann. An féidir leat é a chanadh as, as Gaeilge? An sé as Gaeilge? Sea. Cad is ainm dó? Fan. Cinn níl Ok, well, well, can ceann. Is cuma muna bhfuil fhios agat an ainm. An é canadh? Seo an ainm do cheann. Cad? Óró mo Pháidín. Óró mo Pháidín. Bhuel can Óró mo Pháidín. Ach ba é mo Pháidín cnámh ar an gcú Corcaíne Cé de dearg go láidir is go buan 'S óró mo Pháidín Óró mo Chorcaíne 'S óró mo Pháidín Óró mo Chorcaíne 'S óró mo Pháidín. Ní dhéanaim véarsa 3. Cad? Ní dhéanaim véarsa 3. Cén fáth nach ndéanann tú véarsa 3? Níl a fhios agam. Ah, mo mhúinteoir. Just, no, just dúirt múinteoir ní féidir linn véarsa 3 a dhéanamh. Níl. Ní foghlaim. Ó, tú chun é a fhoghlaim. Níl a fhios agam. Foghlaim mo mhúinteoir. No, deirimid ar múinteoir Ciara, an bhfuil sé rófhada? Níl a fhios agam. Agus cén saghas amhrán é sin? Níl a fhios agam. Mall. Amhrán mall? B'fhéidir. Níl a fhios agam. B'fhéidir gur amhrán ó Chorcaigh é. Cad múinteoir ó Chorcaigh? Corcaigh. Bhí an áit an... Ó! Dia dhuit. Sé ar ais. Sadhbh, Dia duit. Sadhbh, ní raibh mé, tá brón orm, bhí orm imeacht ansin. Tá súil agam go raibh tú ag caint, ag caint faoi cén bronntanas a bhí tú chun a fháil dom don Nollaig. An é sin cad a bhí sibh ag caint faoi? Cad a cheapann tú? Níl a fhios agam. Is amharc ar an aghaidh sin. Tá text tar éis teacht ansin ó Éilis, dúirt sí go bhfuil guth binn agat. Ar tháinig sin isteach? Ó text ó Éilis ansin. Ah, sure maith, sin áin, sin go hiontach. So is deirfiúr Seán é Éilis, or í Éilis. So guth binn, so bhí sin go hálainn. Ar chas sí le Éilis? Eh, ar chas tusa le Éilis? Suas ag mo scoil. Yeah, chas sí ceapaim. B'fhéidir just ar feadh cúpla nóiméad. You know. Ó, ag ag Aonach na Nollag. Ó, Aonach na Nollag, an-mhaith. Agus go leor. An seomra le múinteoir, seomra na múinteoirí. Sea, seomra foirne. Seomra foirne. Sea, seomra foirne. Ó, ceapaim Bhí sé in ann faoi a cluiche, bhí cluiche thug mé abhaile. Oh right, yeah, yeah, bhuail sí léi sa seomra foirne cos bhí em raibh driofúr céile aige bailiú Sadhbh. So bhí sí suas scoil. Muid tá bhfuil chas tú le Éilis tá eh, deirfiúr Éilis mo dheirfiúr my le nanas bheith ag teacht ar an suíomh anois tar éis tusa. Emer. Oh right. Agus tá Emer ag tógáil páistí s'aici trí Ghaeilge i mBaile Átha Cliath, taobh ó thuaidh, thart fá Drumcondra, Marino. All right, yeah, is cuma an áit sin. So go leor Gaeilge acu, so níl a fhios agam, just a text. Oh, so b'fhéidir clann go léir air seo. Ah yeah, tá muid. Seans maith go mbeidh Mamó, seans maith go mbeidh mo mhamaí ar chomh maith just an craic. Oh, ar nós. Anois, she's tabhairt amach anois. Bhfuil tú tabhairt amach? Tá sé ag iarraidh dul, fuair sí cluiche nua don DS, cluiche Harry Potter, gach rud is Harry Potter é anois. Tá sí go hiomlán tógtha le Harry Potter. Nach bhfuil? Maith le Harry Potter, yeah, chuala mé ag caint, tá sí ag, an bhfuil, ar chuala mé, raibh mé, ar chuala mé Sadhbh i gceart, an bhfuil páirc Harry Potter ann nó áit le haghaidh, le dhul le haghaidh rudaí a bhaineann le Harry Potter? Listen to. Yeah, táimid ag dul ann b'fhéidir i mí Meitheamh nó Bealtaine, nach bhfuil? Was it, tá sé, cén abair le Seán, cén áit a bhfuil sé? Ó, uh, Record. London. London. So London. Wow. Deireadh seachtaine. Tá Londain an-mhór ar fad. Wow. Sea, bhí muid i Londain. Bhí muid i Londain, nach raibh? Cén áit a raibh muid? London. Bhí muid go dtí an Natural History Museum, nach raibh? Sea. Agus go dtí Legoland i Windsor. Ó tá ar an London Bridge go ar fad. Is breá léi Agus breá léi an siúp, sin an rud is fearr b'fhéidir mar gheall ar Londain. Ó, tá duine éigin ag teacht isteach. No, níl sé teacht isteach. Seo. Céard tá tusa ag spraoi ar an DS, cuir ar leathaobh é. Bhí sé ag caint. One second. Ní gá go ndéarfaidh tú dhuit le Emer, but seans go bhfuil fadhb leis an líne. Ó, nach bhfuil sé ag obair? Well, tá rud éigin, just tabhair second dom, just cuir mé seo ar, ar, ar mute ar feadh second. Ceart go leor. Tá fadhbanna nuair a bíonn daoine ag dul ar líne, nach bhfuil? Nó cad a bhfuil tú ag déanamh ansin? Cuir suas anseo é. All right, so féach ar na méid characters atá ann. Nó ní féidir é a fheiceáil anois. Nó sin cluiche iontach, nach ea? Tá a lán characters ann. Agus ar feadh 5 euros. Margadh. Oh, tá sé síos anois. No worries. Tá sé taispeáint. Tá sé ag caint ansin le duine éigin eile agus an chéad duine eile ag teacht ann go luath. Cad a bhí cad a bhí Sadhbh ag taispeáint dom ansin? Cad a raibh tú ag taispeáint dó? Abair leis. Tá sé deacair é a fheiceáil. Cluiche de sórt éigin. Yeah, cluiche Harry Potter, Harry Potter Lego. Alright, alright. Alright. Uh, B'fhéidir go mbeidh sin ag teastáil uait Nollaig. Domsa. Mise Harry Potter Lego, n'fheadar. Cad a mhaith liomsa? Is maith liomsa, ní bhíonn an t-am agam leabhar a léamh, is aoibhinn liom ag léamh leabhar but ní éiríonn liom. Ó tá mé tar éis teachtaireacht a fháil ó mo mham ansin, tá sí ag rá go bhfuil sí ag féachaint orm. An bhfuil? Woohoo! Sa Spáinn. Tá sí sa Spáinn? Yeah, tá cónaí uirthi sa Spáinn. So tá sí sa tóir a bhí aici. An bhfuil sé deas ansin? Tá, ach dúirt sí actually inniu go bhfuil sé scamallach mar tá an stoirm sin ag dul thar an Spáinn. Ok. So dtuigeann, ó, tá duine éigin ag teacht ansin, seo Emer. Ó Matthew, sin ár Emer, b'fhéidir go bhfuil sí beagnach réidh le teacht. Tá sí ag úsáid, tá cuma ar an scéal go bhfuil sí ag teacht on bord. Dia dhuit! Éilis Ní Mhurchú, Emer Ní Mhurchú! Oh, look, sin. Emer! Dia dhuit, Emer! Dia dhuit, Emer! Oh, níl sé ag obair, nach bhfuil sé deacair. Tá sé cosúil leis an bealach a raibh sé, Emer. Hello? Tá sé deacair an rud a fháil ceart, nach bhfuil? Tá sé deacair, nach bhfuil? Hi, feicim thú. Yeah, ní fheiceann muid tusa. B'fhéidir go mbeidh muid na ciúin. Seán ar an Abair? Níl sé ag obair go maith. No, níl sé ag obair ar chor ar bith. Ok. Agus an triail a bhaint as an bhfón? Bhfuil tusa? Tá mise ar mo fón agus oibríonn Yes, sin. tá sé an-dheacair. An imeoidh mé agus bainfidh mé triail as hotspot le mo fón? Sibhse caint ansin ar feadh B'fhéidir gur féidir liom hotspot a dhéanamh ar mo fón nó rud éicint. Yeah, bainfidh mé triail as. Níl a fhios agam. An féidir leat an nasc a chur chugam? Emer, an féidir leat é seo a mhúchadh le do thoil? Tusa imeacht ón líne? Mise? Ná, bhuel, b'fhearr liom, bheadh sé deas dá mba rud é go raibh Emer in ann imeacht ón líne. Tá sé deacair. Yeah, níl sé ag obair. Bhí ormsa mo fón a mhúchadh ionas go rachaidh mé an uair deireanach. Really? Tá. Emer, b'fhearr linn b'fhéidir triail a bhaint as labhairt leat trí do ghuthán, so caithfidh tú seo a mhúchadh agus tosnóidh muid Ní trí do cloisteáil ghuthán. é. All right? Sí imithe. Cuma ar an scéal go bhfuil sí imithe. Listen, Caoimhe, tá brón orm, tuigim, ligfidh mé thú imeacht anois, just mar tá, ní bheidh a fhios agam cé chomh fada is a ghlacfaidh seo. So, más maith leatsa just, just crochadh suas, tá sin go breá, fanfaidh mise anseo agus beidh sí ar an líne roimh i bhfad, but míle buíochas as ucht sin. Ok, go raibh maith agat, abair slán! Slán, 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 slán. Muid imithe? N'fheadar an muid imithe anois. Caoimhe. Right, mé chun an fón a mhúchadh. Yeah, sin é go díreach. Ok. Slán slán. Slán anois, slán. Emer? Sea, an féidir libh mé a chloisteáil anois? Oh yeah, i bhfad níos fearr, yeah. Yeah, tá fadhb éigin leis an ríomhaire, so tá mé ar mo fón anois. Tá tú ar do fón anois, ok, an-mhaith. Fós ar líne ansin. Agus tá cuairteoirí nua chun eh, Tá tú Tá tú saghas isteach linn An bhfuil Caoimhe fós ansin? No, tá Caoimhe imithe mar bhí muid bhí bhí sí fanacht Bhfuil aithne ag Caoimhe uirthi? No, no, just gur chonaic mé ainm s'aici ar an rud. Oh, right. Uh, well, Caoimhe, sílim go bhfuil sí imithe. Caoimhe? B'fhéidir is imithe ar ciúnas. Uh, Caithfidh go bhfuil, yeah. Cá bhfuil sibh? So tá cuairteoir agat, yeah? So tá mé féin agus Siún anseo agus tá Fergal, Fergal anseo agus Úna. Abair Dia dhuit. Dia dhuit. Agus tá Cillian anseo. Tá Cillian. Well, actually, Léim isteach le haghaidh grianghraf Tá Cillian. Cillian, an bhfuil tú ag iarraidh tú féin a fheiceáil? Féach anseo. Féach ar do Féach! Anois sin tusa. Tá Spider-Man ag dul i bhfolach ansin. Yeah. Right. So bhí fadhb mhór againn leis an idir. So bhfuil muid just ag leanúint ar aghaidh muid féin anois? Yeah, well ba mhaith liom grianghraf a fháil díobh ach um, just mar eolas níl an, níl an uh, Wi-Fi iontach ansin, tá sibh an-mhall, níl mé you know, just gach rud, tá mé in ann sibh, níl an guth ag teacht leis an, leis an, leis an eh, scáileán, tá fadhb ag, eh, le do, le do idirlíon sa teach is tá cuma ar an scéal. Scéal, yeah, bhí tusa imithe ar feadh soicind ansin. Tá mé taobh amuigh anseo ag déanamh iarrachta é a fháil níos fearr. Is féidir leanúint ar aghaidh ag caint. Well, now, Just leanfaimid ar aghaidh agus sure glacfaimid leis go bhfuil sé ag obair. Bheadh sé deas b'fhéidir grianghraf a fháil ag an tús. Yeah, but tá sé tá sé ag obair but tá sé go han-mhall. Tá sé ar nós féachaint ar rud éigin an-mhall. You know, agus ní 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 is tá tá sé go uilig mall like níl san. Tá muid cosúil le robots. Is robots sibh gan dabht, yeah. Right, well tá mé chun um, an, ok, tá mé tar éis athrú ó mo um, mo rud féin go dtí an uh, Wi-Fi, so b'fhéidir go bhfuil sé níos fearr. I gceann bomaite rachaidh mé isteach sa seomra ina bhfuil an Wi-Fi, feicfidh mé bhfuil sé sin ag obair. Well, má, má oibríonn sé. An bhfuil, inis dom an bhfuil sé ag éirí níos fearr ar chor ar bith? An féidir leat mé a chloisteáil anois? Ná, tá sé uilig, tá sé mall an t-am ar fad. Tá, tá fadhb éigin then leis an idirlíon b'fhéidir sa cheantar nó rud éigin. B'fhéidir é, níl 's agam an mbaineann sibhse le Eir but bhí fadhb, bhí Eir go hiomlán múchta ansin ar feadh lá nó dhó, bhí, bhí fadhbanna millteanach acu. But n'fheadar fúibhse, nílim, nílim cinnte fúibhse. Um, Níl mé cinnte a Sheáin céard atá tar éis tarlú but um, sure déanaimid iarracht. Níl sé ag obair níos fearr faoi láthair. Uh, píosa beag ansin. Abair, lean ar aghaidh, abair rud éigin. An canfaidh mé amhrán duit? Yeah, tá sé níos fearr, níl sé foirfe, but tá sé measartha maith. Uh, cad faoi grianghraf a fháil le gach duine is féidir linn é a chur Okay. amach? Gheobhaidh mé gach duine isteach sa seomra anseo agus Yeah, is féidir tá an leat. caighdeán tá an caighdeán i bhfad níos fearr ansin anois, tá mé in ann gach uile rud a fheiceáil ar aghaidh. Ok. Ok, Siún agus gach duine istigh anseo ar feadh cúpla bomaite chun pictiúr a fháil agus táimid chun é a dhéanamh istigh anseo mar tá an nasc níos fearr anseo. Um, so, isteach linn. Níos fearr anseo an bhfuil? Tá an t-idirlíon níos fearr anseo. T-idirlíon? An idirlíon? An t-idirlíon? An t-idirlíon. An, an cad? An t-idirlíon. An t-idirlíon. Bíonn, eh, is múinteoir meánscoile í Siún agus bím ag cur scéala chuici eh, le ceartú a dhéanamh ar mo chuid eh, So, eh, Siún, cén, cén, cén sloinne atá ort, Siún? Mulrennan, Mo shloinne. Mulrennan. Yeah. Is as Tír Chonaill di. Is Conallach mé. Okay. Cén chuid de Thír Chonaill thú? Leitir Ceanainn. Ó, Leitir Ceanainn, chipper. So, tá's agat go bhfuil plean Gaeilge a chur le chéile do Leitir Ceanainn. Tá duine fostaithe acu anois chun plean Gaeilge a chur chun chéile, chur chun Leitir Ceanainn mar baile seirbhísí Gaeltachta, so tá airgead curtha ar fáil ag an rialtas. Ó, ar fheabhas ar fad, tá sin go hiontach. Go mbeidh, you know, go mbeidh, tá bailte socraithe timpeall na tíre agus go mbeidh nasc acu leis an Ghaeltacht agus Leitir Ceanainn don taobh sin tíre. Bhuel, tá an Clochán Liath chomh maith agus sílim Baile Dhún na nGall i gceantar eile. Ar fheabhas. Tá sin go hiontach agus de dhíth. Yeah. Yeah, well, tá, yeah, but tá rudaí maithe, tá grúpa nua ansin Líonra Leitir Ceanainn ag faoi lán tseoil agus ag dul go, dul go maith agus eh, rudaí maithe ag dul ar aghaidh. So here, gheobhaidh mé grianghraf. Ok, Úna, caithfidh tú teacht isteach sa ghrianghraf. An bhfuil gach duine réidh? Tá muid réidh. Ó, tá sé deacair, caithfidh mé mo lámh a chur amach os mo chomhair. All right. Cillian! Hold on a second. Right, hey, Ceann bheith mé sin. Bhfuil gach duine istigh? Úna cuir isteach do cheann. Ceann amháin eile le do thoil. Ceann amháin eile. Ceann amháin eile tá mise imithe. Gach den oil. Right, hey, well, Hey, dó, maith sibh. So, an bhfuil muide ag leanúint ar aghaidh linn féin then, go dtí cén am? Well, 3 a chlog, yeah, leanfaimid ar aghaidh go dtí 3 a chlog. Siún, just mar cheist, an bhfuil tusa ar Twitter nó aon rud mar sin? An bhfuil mé? Gabh mo leithscéal seo. Ar Twitter? Tá mé ar Twitter, tá, yeah. Cén t-ainm atá ort ar Twitter nó? Oh gee, Mulren S, sílim. Mulren S. Mulren S. Yeah. Now tá sí ina cónaí i mBaile Átha Cliath, ná bí ag sciobadh í. Oh no, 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 bí Emer, cén cuntas Twitter atá agatsa? Great Elmo nó Great underscore Elmo nó rud éigin. Má lorgaíonn tú Emer Ní Mhurchú gheobhaidh tú mé. Alright, tá go maith. Well listen, fágfaidh mé sibh ar feadh cúpla bomaite tá ní raibh seans agam, bhí bhí mé in ainm is a bheith ag déanamh cleachtadh le fear i Tír Chonaill actually thart fá i bPáirc ansin agus tá tá muid just taobh thiar ó thaobh cúrsaí ama de so fanfaidh mé ar feadh tamaillín. Sin é, tá sin an-mhaith. Alright. So tá tá Siún chun amhrán a chanadh. Tá mé, Tá Úna chun damhsa a dhéanamh. Tá Fergal chun seinm ar an bhfeadóg. Agus déanfaidh mise an tae. Ceart go leor? An-mhaith, an-mhaith. So leanann muid ar aghaidh muid féin ar feadh tamaillín anseo, yeah? Le do thoil, just tabhair seans domsa obair a dhéanamh anseo, okay? So thart fána 3. Thart fá 3 a chlog, yeah. Ná, ná imigh go hiomlán mar beidh, tá mé chun iarracht a dhéanamh, cleachtadh a dhéanamh le mo dhuine agus tá súil agam nach mbeidh sé rófhada agus then beidh sé in ann Dia dhuit a rá leis. Ok, agus so ní imeoidh muid go dtí go ndeireann tusa linn imeacht? No, yeah, tá sibh faoi smacht agamsa. Ok, go breá. Right. Okie dokie. Slán! Slán! Ok, so tá muid anseo agus tá muid chun, tá Fergal chun píosa a sheinm ar an bhfeadóg daoibh agus seo é Fergal, inis do do gach duine cén fút féin. Tá mé 9 bliana d'aois. Cónaíonn mé in i Baile Átha Cliath agus is maith liom ag imirt a lán saghas spórtanna. Mhm. Agus cén rang ina bhfuil tú? Tá mé i rang a 3 i Scoil Mobhí. Agus cén ainm atá ar do mhúinteoir? Tá ainm mo mhúinteoir Iníon Mhic an Fhailí. Agus nach bhfuil sí go hálainn? Sea, tá sí. An-dheas ar fad. Agus tá Fergal ag foghlaim na feadóige. So thosaigh sé cúpla bliain ó shin le Iníon Uí Iarnáin sa scoil ach anois faraor ní féidir linn dul chuig Iníon Uí Iarnáin i mbliana ach tá sé ag tar éis tosú le Comhaltas. Comhaltas agus tá Fidelma, níl a fhios againn cén sloinne atá ar Fidelma ach tá Fidelma ag múineadh na feadóige agus cúpla uirlis eile. So tá Fergal chun triail a bhaint as rud éigin ar an bhfeadóg anseo agus ansin i gceann tamaillín b'fhéidir go ndéanfaidh sé rud éigin eile. Tá cúpla amhrán aige i nGaeilge freisin. Yeah. So ar aghaidh leat, a Fheargail. Yeah. Ana-mhaith, maith thú! Agus cén ainm a bhí ar an cheann sin, a Fheargail? Tá an ainm don amhrán sin Seanbhean Bhocht. An tSeanbhean Bhocht. Agus tá Cóilín díreach tar éis teacht isteach an doras. Seo é Cóilín, abair cad a bhí ar siúl agat? Bhí mise ag rith, bhí mé, rinne mé 10K ansin just agus tá an-tuirse orm. Agus tá Cóilín ag cur allais, tá sé ag titim síos ón éadan ansin. Mar rinne mé é tapaidh go leor. Agus rinne Cóilín maratón cúpla seachtain ó shin i Muineachán. 3 uair go leith agus bhí Mamaí just ag féachaint air. Bhí mise ag féachaint. Agus na páistí. Agus ag rá maith thú. So cé tá muid ag labhairt le? Tá muid ag labhairt leis an domhan faoi láthair. An domhan ar fad. An domhan ar fad. Wow. So tá tú ar an idirlíon. Dia dhaoibh. Agus tú ag cur allais mar sin. Yeah. Agus bhí um, Cóilín ag, yeah, so tá sé tar éis leanúint ar aghaidh leis. Ó sin Seán ansin. Dia dhuit. Tá Cóilín tar éis teacht ar ais ó rith. Hi, feicim é ansin. Oh, yeah, tá sé cur allais ansin. Yeah. Cóilín, cuir do bholg i bhfolach. Oh, bolg mór! Níl aon bolg fágtha anois leis an rith ar fad. Oh, right, yeah, well caithfidh mise píosa a dhéanamh mar sin. Okay, tá mé uisce á. Ok, slán a Chóilín, bhfuil tú ag iarraidh teacht isteach a Shiún? So tá amhrán ag Siún anois. An bhfuil? Cad é? No, níl, tá mé ag magadh faoin amhrán, but tá sí chun, b'fhéidir chun cúpla focal a rá ag an bhomaite. Cad é? Cén t-ainm ar mac Shiún? Cillian. Níl sé ar an scoil go fóill, ach tá buachaill eile, Caoimhín, atá tar éis tosú ar an scoil. It's true actually. An féidir leat muid a chloisteáil? Tá ana. Fan second, bhí sé curtha síos píosa beag agam. Yeah, is féidir liom Emer, bhí sé iontach má am ag grianghraf eile a fháil de Cillian. Grianghraf a fháil de Cillian? Well, green, yeah, le mamaí nó cibé rud. Ní raibh mé ceann maith a fháil de Cillian an t-am sin. Ok, so an dtógfaidh mé grianghraf, cuirfidh mé chugat ar WhatsApp é nó cad? No, no, just cuir, just cuir os comhair an scáileáin iad agus glacfaidh mé grianghraf. Ok, go breá. Go breá. Ok, sin é. So, an bhfuil, bhfuil tú chun Cillian a thabhairt, a chur os comhair an scáileáin? Ó, díreach anois, oh yeah, Cillian? Ba mhaith leis pictiúr just amháin a fháil de Cillian anois. An rachaidh an bheirt agaibhse? Sure, is féidir libh fanacht ansin. So, an bhfeiceann sibh? Cillian agus Mamaí Siún! Abair hi Seán! Cillian! Féach, gheobhaidh mé briosca duit má fhéachann tú anseo. Féach, Féach anseo. Seo, bhuel, tá brón orm, níl brioscaí seacláide againn. An bhfuair tú ceann? Fuair mé ceann, fuair mé ceann. An-mhaith, nach bhfuil an buachaill sin go hiontach? Cén aois atá ar Cillian? 3 bliana d'aois. 3 bliana d'aois! Cillian! 3 bliana d'aois! Ó! Tá Siún tar éis barra mór barraí seacláide a thógáil léi mar mar chairéid do na páistí. So, tá Seán imithe agus tá muid ar ais anseo sa teach. Fergal, tar anseo. Fergal agus Úna, taraigí anseo agus inis do gach duine cad a thug cad a thug Siún daoibh. Cad a thug sí duit? Thug Siún barra seacláide don bheirt as muid. Agus cá bhfuil mo cheannsa? Tá do cheann anseo freisin. Ó yeah. Nó b'fhéidir go mbeidh ar na mamaí cupán tae a fháil leis, yeah. Do mamaí freisin. So Úna, an dtiocfaidh tú anseo agus inis do gach duine, suigh suas in aice liom. Inis do gach duine fútsa. Um, oops, tá mé ag clúdú an rud ansin. So, Oopsie! Now bhfuil sé i gceart agam. So Úna, an féidir leatsa insint do gach duine fút féin? So cé tusa? Úna. Úna, agus cén aois thú? Sé. Sé bliana d'aois, agus a tharla rud éigin arú inné, nár tharla? Agus nuair a dhúisigh tú maidin inniu, cad a tharla? Ó, féach ar sin, gach duine! An bhfeiceann sibh na pollta móra istigh ansin? So cad a tharla, Úna? Ar tháinig an síóg? Sea, agus chaill mé 3 cinn. 3 cinn caillte. Agus Úna, abair le gach duine cad a tharla oíche aréir agus nár tharla an oíche roimh ré. So chaill mé fiacail ach ní tháinig. Níor tháinig an síóg. Cad tuige? Bhí bhí theory againne cad tuige nár tháinig an síóg an chéad oíche. So Úna, abair le gach duine cad tuige cén fáth nár nár tháinig an síóg. Mar bhí stoirm. Bhí stoirm mhór ann agus caithfidh nach raibh an síóg in ann taisteal san san aimsir. Bhí sé iontach garbh, yeah, bhí sé iontach garbh amuigh agus bhí, bhí na crainn, cuid crainn thíos freisin nach raibh, Úna? So, cad a tharla maidin inniu? Tháinig an An síóg na bhfiacal nár tháinig? Agus cad a d'fhág sí duit? Sí nó seisear, níl a fhios againne cén. Airgead. Ó, agus an bhfuil tusa chun an t-airgead uilig a roinnt le do mhamaí? Níl. Tá. Níl. Tá sí chun mise a thógáil chuig an siopa agus rudaí deasa a cheannach domsa, nach bhfuil, Úna? Níl. Ah, le do thoil. No. No. Ok. So, Úna, bhfuil amhrán agatsa? Rinne Fergal rud ar an bhfeadóg? Leabhar beag. Nach bhfuil aon rud agat? No? Cad é? Amhrán as Gaeilge agatsa, Úna? Ceann ar scoil? Is a mháithrín a ligfidh tú chun aonaigh mé náire ort. Ok. An bhfuil cead ag Mamaí amhrán a chanadh? Ó, tá sí ag iarraidh rud éigin eile a thaispeáint daoibh, a chairde. Tá Úna ag iarraidh píosa rince Gaelach a dhéanamh. Agus níl sí ach ag foghlaim ar feadh cúpla seachtain, ach dúirt múinteoir rince s'aici go bhfuil sí go hana, go hana-mhaith. Ok, so bí suas leat agus fan go bhfeicfidh mé an bhfuil an scáileán i gceart agam anseo agus caithfidh muid Teddy a bhogadh amach as an mbealach. Now, amach ansin Úna agus seo í Úna Nic Giolla Chóill, seas amuigh níos faide, níos faide amuigh. Seo í Úna Nic Giolla Chóill ag déanamh damhsa Gaelach agus Déanaigí cinnte nach ndéanann sibh dearmad nach bhfuil sí ach tosaithe ar feadh cúpla seachtain anois, le cúpla seachtain. Ar aghaidh leat, a Úna! Féach ar na cosa. Ana-mhaith. Haon, dó, trí, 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 Haon, dó, trí. Ana-mhaith, bog siar, yeah, ar aghaidh leat. An bhfuil píosa eile le déanamh? Ana-mhaith, bualadh bos, yay! Bhí sé sin go hiontach ar fad, nach raibh? Bhí. Ana-mhaith ar fad. Fergal, tá's agam nach bhfuil damhsa Gaelach agatsa, but cad faoin, cén rud? Flossing, an féidir leatsa flossing a dhéanamh agus taispeáint do na daoine? Agus mise! Agus Úna, right? Tá an bheirt acu chun floss a dhéanamh agus é a thaispeáint daoibh. 1, 2, 3, ar aghaidh libh! Agus b'fhéidir gur féidir le Mamaí triail a bhaint as freisin. Ná déan triail! An féidir le seandaoine é a dhéanamh? Sea. Yeah? Uaireanta. Yeah, well, muna bhfuil, muna bhfuil mise maith go leor, tá an locht oraibhse mar mhúinteoirí agam. Nach bhfuil sé sin fíor? No. Ok, so tá Siún an dtógfaidh tusa an ceamara agus déanfaidh mise iarracht an floss a dhéanamh agus feicfidh sibh é. Right, so caithfidh mé smaoineamh. Tá sé deacair ormsa na lámha a dhéanamh leis na cosa, so caithfidh mé tosú i gcónaí leis na lámha agus ansin An bhfuil mé maith go leor? Sin, sílim go bhfuil. Woohoo! Úna, cé atá níos fearr? Mise. Mise. Sílim go Fergal, cé atá níos fearr? Tá Úna iontach maith now, caithfidh mé a rá, Emer. Ó, tá Fergal go maith Cillian, freisin. Oh my God! Ní féidir liom é a dhéanamh chomh tapaidh Tá sin. seo gasta, yeah. Bhfuil tusa ag iarraidh triail a bhaint as, a Sheáin? No. Déan é, déan é, déan é. Taraigí isteach anseo agus canfaidh muid amhrán le chéile, right? Tá brón orm a chairde, bhí orm rudaí a bhogadh as an mbealach ansin. Whoopsie! Ok, bhuel fág ansin é le do thoil. Now, suígí suas. Cén amhrán a dhéanfaimid? Ok, Óró Sé do Bheatha Abhaile, an bhfuil sibh réidh? An bhfuil sé ar eolas ag Cillian? Níl. Bhfuil sé ar eolas ag tusa? Saghas. Ok. So cén ceann, cad a thosaíonn muid le? Taraigí isteach. So Fergal, an féidir leatsa suí suas ansin nó Úna ansin nó rud eicínt? Suí suas ansin in aice liom. Oh yeah, bris an t-idirlíon ansin agus ní bheidh Oh no. aon rud againn. Úna, suí isteach. Suí suas. Right, so. Um, Cad a thosaíonn muid le? Óró Sé do bheatha abhaile, Óró sé do bheatha abhaile, Óró sé do bheatha abhaile. Anois ar theacht an tsamhraidh, Tá Gráinne Mhaol ag triall thar sáile, Óglaigh armtha léi mar gharda, Gaeil iad féin is ní Gael ná Spáinnigh, ní Gall ná Spáinnigh, is cuirfidh siad ruaig ar Ghallaibh. Ó raibh sé do bheatha abhaile, Ó raibh sé do bheatha abhaile, Ó raibh sé do bheatha abhaile. Anois ar theacht an tsamhraidh, 'Sé do bheatha a bhean mo léan mhór do bheith ar gcraic 's tú bheith in éadan do dhúiche bhreá i seilbh mBéarla 's tú díolta leis na Gallaibh. Ó raibh sé do bheatha abhaile, Ó raibh sé do bheatha abhaile, Ó raibh sé do bheatha abhaile. Anois ar theacht an tsamhraidh. Maith sibh, an-mhaith ar fad. Tá sé sin go hiontach. Agus bhfuil aon rud eile gur mhaith leat a insint do na daoine? Tá Siún chun teacht anseo anois agus insint do gach duine fúithi féin, nach bhfuil? Tá sí píosa beag cúthaileach. Ó, an-cúthaileach ar fad. Yeah. So, seo hí. Siún, oops! Sugar. Oh yeah, shíl mé go raibh mé imithe ar feadh bomaite ansin. So, seo hí Siún, agus ar mhaith leat insint do gach duine fút féin? Is múinteoir meánscoile mé, is seanduine mé. Yeah! Agus tá beirt pháistí agam, beirt bhuachaill. Agus tá Cillian anseo liom inniu agus tá seisean 3 bliana d'aois agus Seo tá deartháir Cillian, níl leis. fhios agam cá bhfuil Cillian, ní féidir liom é a Ag thaispeáint. súgradh le bréagáin ansin. Féidir libh é a fheiceáil ansin agus tá Cillian gléasta mar Whoopsie! Gléasta mar Whoopsie. Tá muid fós anseo, but yeah, ok. So tá Cillian gléasta mar Spider-Man. Tá sé. Agus feicim Úna agus tú féin ansin, yeah. Yeah, Úna. Agus nuair a tháinig tú, 2 bhliain ó shin rinneamar comhrá agus bhí muid béal dorais á dhéanamh agus bhí Úna 4 bliana d'aois ag an am sin. Yeah, agus bhí muid ag imirt cluichí. Yeah. Siopadóireachta nó rud Oh, sea! Yeah. Rinneamar cúpla rud just Yeah. chun an t-am a chur istigh. Yeah. Sin ceart, yeah. Um, so tá, chas mé féin agus Siún, mé féin, yeah, agus Siún lena chéile trí nó ceithre bliana ó shin? Yeah, Yeah. trí nó ceithre bliain ó shin, ceithre bliain b'fhéidir. B'fhéidir é, Yeah. agus an fáth gur chasamar lena chéile ná, ó, bhí muid ag cruinniú Bhí muid ag déanamh iarrachta Gaelscoil nua a bhunú sa cheantar. Bhí. Agus cad é a tharla? Ó, bhí muid ag cruinniú áitiúil. An chéad chruinniú, sílim. B'fhéidir é, yeah. An chéad chruinniú don bhfeachtas. Agus chuamar amach ina dhiaidh ag bailiú ainmneacha agus bhí Úna 2 bhliain d'aois ag an am. Seo í Úna arís. Bhí sí 2 bhliain d'aois ag an am agus tháinig sí amach linn ag scaipeadh bileoga, ag cur na bileoga, an cuimhin leat, ag cur na bileoga isteach sna doirse? Fergal, gabh mo leithscéal. Agus Fergal. So bhí mé féin agus Siún glan as ár meabhair. Bhí Siún ar saoire máithreachais ag an am. Bhí, ó. Agus muid amuigh ag scaipeadh bileoga nuair a bhí muid saor ar maidin. So thosaigh mise ag déanamh postroinnt ag an obair. Fergal! Agus leis an postroinnt ní raibh mé ag fanacht sa bhaile ag glacadh sosa, bhí mé amuigh ag obair ar son na Gaelscoile. Agus níor éirigh linn an Ghaelscoil a fháil go fóill, but tá seans an-mhaith ann go mbeidh sé ag oscailt an bhliain seo chugainn, nach bhfuil? Sílim, yeah, an bhliain seo chugainn i mí Meán Fómhair, tá súil agam. So tá muid inár gcónaí i nDroim Conrach i mBaile Átha Cliath, Tuaisceart Átha Cliath, agus níl aon Ghaelscoil sa cheantar Níl aon anseo ar Ghaelscoil ilchreidmheach, nach ea, Yeah. sa cheantar. Bhuel, tá ceann i nGlas Naíon, but níl ceann i nDroim Conrach nó i gCluain Tarbh nó No. yeah, Agus so ní ceann ilchreidmheach an ceann i nGlas Naíon, nach sin ea? ceart, yeah. So, sin é. So, sílim, tá, an bhfuil muid cinnte go mbeidh ceann ann? Tá, sílim, bhuel, no, níl mé 100% cathain a mbeidh sé ar oscailt, Yeah. but beidh ceann ar oscailt. Beidh ceann ar oscailt mar fuaireamar, bhí an-an-suim sa choincheap agus bhí go leor tuismitheoirí a bhí tar éis ainmneacha a bpáistí a scríobh so tá an suim ann, tá an t-éileamh ann agus táimid ag súil go mbeidh scéal maith againn amach anseo. Sin an bealach ar chas mé le Siún agus anois Bíonn mise ag cur glaoch ar Siún chun cabhair a thabhairt dom le mo chuid Gaeilge agus mo chuid gramadaí mar tá sé tá Gaeilge tá Gaeilge lofa líofa agamsa. Ó tá sé go dona. Níl sé lofa líofa ar chor ar bith. So bhí mise ag tabhairt cabhair do chailín le déanaí chun ullmhú don. Comhrá, you know, an an béaltriail. Oh. So caithfidh mé comhairle a fháil uait cad le déanamh lena. An bhliain seo beidh sí á dhéanamh. Yeah. So b'fhéidir um, tá na téamaí ar eolas agam. Right. But níl a fhios agam cé mhéad go bhfuil ag teastáil uaithi den méid, you know, den ar gach téama. Yeah. So tá suíomh gréasáin atá ar fheabhas ar fad, gaelport.ie, sílim. Ceart go leor. .ie agus tá na ranna agus achan rud ar ansin. Right. Agus tosaíonn sé le fáiltiú agus tá 5 ceist i gceist leis sin, d'ainm, d'aois, do scrúduimhir, do sheoladh baile, uimhir an tí agus rudaí mar sin, tá sin de dhíth air. Agus ansin léamh na filíochta. Ok. Right. Agus i ndiaidh sin. So an mbeidh, an mbíonn orthu bheith in ann just comhrá ginearálta a dhéanamh? Yes, sin an, sin an páirt deireanach den rud ar fad. Um, agus sin an páirt is tábhachtaí. Right. Tá 80 marc sílim ag dul don cheann sin, don phíosa sin de. So na rudaí céanna. Okay, Johnny, will you have to keep So- second. Yeah, okay. Just again a second. So yeah. Yeah, well, Is féidir beidh níos mó liomsa. comhairle Yeah. ag teastáil uaim. Yeah. So, um, so cá bhfuil Caoimhín inniu? Tá seisean sa bhaile. Is trua nach bhfuil seisean anseo cos bhí sé ag canadh os comhair ranga. Ah! Tá Caoimhín, eh, an buachaill is sine atá ag Siún, eh, i sna Naíonáin Bheaga. Yeah. Agus tá sé go hálainn. Yeah. Seo Cóilín ar ais arís. Tá sé ag iarraidh na cosa a thaispeáint dúinn anois. Cé tá ann anois? Just muide agus an domhan. An domhan. But níl fhios agat cé tá ag breathnú ort. Níl fhios againn cé tá ag féachaint orainn but. Ní chreidim go bhfuil aon duine ansin. Tá! Tá Cuir daoine ann. teachtaireacht chugainn. No, ní féidir leo ní shílim nuair atá an rud beo. Ok. Um, Mise go bhfuil cé. Yeah, féidir Ok. sin Déanfaidh sibh. Ok, a Chóilín. Slán. Ok, slán. Abair arís, a Fheargal. Nuair nach bhfuil sé beo. An bhfanann sé ann? Sílim, níl mé cinnte, but cuid de ar a laghad, mar tá 's agam go ndéanann siad físeán de gach bliain. Yeah, So, déanann siad cineál gearrthóga nó rudaí go mbíonn píosaí. Sin Fergal arís. Yeah. Ba cheart daoibh bogadh amach faoin ngairdín, anseo. Yeah, but tá an t-idirlíon, tá an nasc níos fearr anseo. Oh my God, tá an bheirt seo ag iarraidh féachaint agus tá siad ag iarraidh bheith an-cháiliúil. B'fhéidir dána agus cáiliúil, an ea, a Fheargal? Sílim go mbeidh siad cáiliúil. Fergal, abair le gach duine cad a rinneamar an samhradh seo i mí chuamar go Ciarraí. Chuaigh muid chuig Ciarraí ar saoire Gaeltachta ag an samhradh agus bhí breithlá Úna ar an saoire Gaeltachta sin. Agus cad a rinne sibh ar bhreithlá Úna i gCiarraí? Bhí cóisir beag againn. An raibh? Sea, ní bhí muid in ann déanamh ceann. Agus anuas air sin, cá háit i gCiarraí a rabhamar? Bhí muid i, ní chuimhnigh mé an ainm. Baile an. Baile an Fheirtéaraigh. Baile an Fheirtéaraigh, yeah. Gaeilge tusa mo stóirín. Cad a dúirt tú? So chuamar amach, chuamar amach chuig na Blascaod ar ceann amháin de na laethanta. Agus tá mé just ag féachaint céard tá ar siúl ag an bheirt sin. So tá Fergal chun insint duit, ok? Chuaigh muid chuig Uisce, níl fhios agam. Aquarium, níl fhios agam. Chuaigh muid chuig aquarium an ceann. Uisceadán? Uisceadán. Chuaigh muid chuig uisceadán an agus bhí sé an ceann is mó in Éire. Tá an ainm dó an Dingle Ocean World. Agus bhí sé an-mhór agus bhí sé is tá an tanc is mó freisin aige don a. Agus chonaiceamar shark nuair a bhíomar ann, nach bhfaca? Agus Úna, tá Úna ag iarraidh rud éigin a rá? Agus fuair mé bréagáin. Ó, fuair tú bréagáinín ann, an bhfuair? Ana-dheas ar fad. Cén sórt bréagán? Fuair mo cara. Ansin tá tú in Agus fuair mise cúpla cinn mar bhí sé mo breithlá. Ana-dheas ar fad. So, Fergal, tar ar ais anseo. Tar anseo a stór agus tá sé chun insint dúinn níos mó insint dúinn. So abair leo cén cad é an set-up a bhí thuas thíos i mBaile an Fheirtéaraigh. So bhí clainne. Sea, bhí óstán mór ann go chuaigh an méid is mó do na daoine chuig, an méid is mó do na theaghlach chuig ach ní bhí muid tapaidh go leor chun a fáil seomra ansin so bhí Sa bhrú óige nach ea agus sa halla. So bhí orainn le fáil Bhí orainn fáil dul chuig teach ach a bhí gearr go leor dó. Agus chuamar chuig na Blascaod. Sea, bhí an Blascaod Mhór an-mhaith. Amach ar an mbád a chuamar agus suigh in aice liom anseo, Fergal, agus is féidir linn caint le chéile anseo. Fan go bhfeicfimid sibh. So, chuamar amach chuig na Blascaod. Tá mé just ag cinntiú go bhfuil muid agaibh. Agus chuamar, cad eile? Ó, rinne siad falla dreapaí. Bhí sé sin go hiontach. Bhí cairde nua ag Fergal agus Úna. Rinne mé an Ó yeah, chuaigh Fergal ag Seoltóireacht nó rud eicínt, an ea? Sea. Bhí bhí a lán rudaí cosúil le trampoline ar uisce agus bhí slide ar an uisce a chuaigh isteach chuig an uisce agus ní bhí goggles agam agus bhí sé chomh fun. Bhí sé go hiontach, an ea? Agus chuaigh príomhoide le ó scoil Fheargail ann freisin agus bhí sise istigh san uisce agus bhí craic iontach aici siúd freisin, nach raibh? Sea, agus bhí mé ag imirt leis leis mac s'aici, Cormac. Agus bhí sé an-dheas, nach raibh? Buachaill an-dheas, bhí réitigh sibh go han-mhaith lena chéile. An bhfuil aon amhrán eile agatsa, a Fheargail? Cad faoi tógáil? Cad faoi léim isteach sa ghluaisteán? Tá mé in ann canadh shotgun as Gaeilge. Right. Yeah, okay. 200 ciliméadar talamh féidir a bualadh bóthar, a bualadh bóthar. Athrú ins an atmaisféar, tonnta móra ag teacht aniar, thit ár bhfuath de shíor. Imíonn Tom ins an nglas agus bhí is d'oibrigh sé sa siar ins an ghaoth. Ag barr sléibhe i bhfad uainn gcéin, mé ag samhlú faoin suíomh i do chroí. Léim isteach sa ngluaisteán, níl deifir orainn bheith ann, lig do scíth go hiomlán. Whoa, léim isteach sa ngluaisteán, níl deifir orainn bheith ann, lig do scíth go hiomlán. Whoa. Ar an bóthar céanna gan na gréine anois tá muid beo, anois tá muid beo. Tine cnámh faoi réim na spéire breacadh léim muid le chéile, thit ár bhfuath de shíor. Imíonn Tom ins an nglas agus bhí is d'oibrigh sé de shíor ins an ghaoth. Ag barr sléibhe i bhfad uainn gcéin, mé ag smaoineamh faoin suíomh i do chroí. Léim isteach sa ghluaisteán, níl deifir orainn bheith ann, lig do scíth go hiomlán. Whoa, léim isteach sa ghluaisteán, níl deifir orainn bheith ann, lig do scíth go hiomlán. Whoa. An é sin é? Beirt ar mo chlé, is agus an black, é aon casadh siar, tarraingeoidh muid rac, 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 rac. An-mhaith ar fad. Imíonn Tom ins an nglas agus bhí is d'oibrigh sé de shíor ins an ghaoth. Ag barr sléibhe i bhfad uainn gcéin, mé ag samhlú faoin suíomh i do chroí. Léim isteach sa ghluaisteán Úna, níl níl deifir deifir orainn bheith ann, lig do scíth go hiomlán. Whoa, léim isteach sa ghluaisteán, níl deifir orainn bheith ann, lig do scíth go hiomlán. Whoa, léim isteach sa ghluaisteán, níl deifir orainn bheith ann, lig do scíth go hiomlán. Whoa! Isteach sa ghluaisteán deireanach. Níl deifir bheith ann. Lig do scíth go hiomlán, hiomlán, iomlán, iomlán. Sin é! Bualadh bos mór do Fheargal! Nach ndearna sé jab iontach? Bhí sin go hiontach agus tá na focail uilig ar eolas aige. So bíonn seachtain ana, ana, ana gnóthach againne sa teach seo. Dé Luain. Téann muid chuig an scoil agus ansin téann mé chuig na Fianna do iomáint nó peil. Dé Máirt téann mé chuig an scoil agus ansin déanann mé Coder Club ag an scoil. Dé Céadaoin téann mé chuig an scoil agus ansin déanann mé feadóg stáin le Comhaltas. Agus bíonn Úna ag déanamh damhsa ar an sean-nós. Actually déanann siad rince Gaelach Dé Máirt Agus rince ar an sean-nós Dé Céadaoin, nach ea? Sea. Dé Déardaoin téann mé chuig an scoil agus ansin déanann mé mo soccer le mo chlub Marino. Yeah. Dé hAoine déanann mé scoil agus déanann mé peil nó iomáint le na Fianna. Dé Sathairn Déanann mé na cluichí na cluichí le na Fianna, iomáint nó iomáint nó peil agus ansin ar an Domhnach inniu imríonn mé mo matches le Marino agus an méid is mó den am, déanann mé snámh ach díreach anois níl mé ag déanamh an snámh. Mm-hmm. So, faoi láthair tá i ndiaidh na scoile, tá 2 lá saor againn i ndiaidh na scoile. Seachas sin, bíonn muid ag rith ó anseo is ansiúd an t-am ar fad le feiceáil an bhfuil ag déanamh iarracht a bheith in am le rudaí ach go minic Bíonn Mamaí déanach. Tá tinneas i mo chlann go mbíonn muid déanach i gcónaí. Níl muid ag bheith déanach don scoil anois. No, ní bhíonn muid déanach don scoil, but ag rudaí eile bíonn muid ag rith anseo is ansiúd. So yeah, bíonn muid an-ghnóthach. Agus cén rudaí a thaitníonn leat gach uile rud, yeah? Sea, ach an rud is fearr liom ná an sacar le Marino. Ok, mar tá cairde maithe agat. Agus tá cairde ag Fergal óna scoil istigh ann freisin. Sea. Ón, ón rang ar scoil, nach bhfuil? Sea, tá mé cairdiúil le, tá mé cairdiúil leis an foireann iomlán ach tá na cairde ón scoil ná Ferdia agus mo chara Brodie agus bhí 2 cairde eile agam ach imigh siad ón club. Fionnán ón scoil, ní bhí sé ansin do tamall fada mar bhog sé chuig Droim Conrach. Sin ceart, mar deir lá eile dó. Sea, agus JP, má, ní, Ní bhí maith leis an sacar really riamh, bhí sé just chun a dhéanamh iarracht a bhí maith leis é agus ní bhain sé an-sult as. So yes, bíonn Mummy agus Daddy an-ghnóthach ag rith anseo is ansiúd, nach mbíonn? But i gceann bliain nó dhó beidh Fergal in ann rothaíocht. Nach mbeidh tú in ann rothaíocht leat féin agus dul chuig na clubanna leat féin? B'fhéidir casadh le cara ar an mbealach agus dul le chéile. Tá mé in ann déanamh an páirt deireanach le Niall má tá mé ag dul chuig na Fianna féin. Yeah, bheadh sé sin go hiontach. Just an rud atá ann ná cleachtadh ag tras, dul trasna an bhóthair agus gach rud, nach ea, Fergal? Sea. Yeah. Mhm. Agus caithfidh mé fáil amach an bealach go maith. But níl tusa cúthaileach ar an idirlíon, Fergal, an bhfuil? Ní bhím. Cén fáth nach bhfuil tú? Mar déanann mé a lán rudaí ar an idirlíon le Tiúibíní. Tá sé ina páirt don idirlíon go hiomlán as Gaeilge agus déanann muid a lán an Físeáin bheaga, bhuel, rinneamar roimhe seo, san aimsir chaite, nach ndearna? Físeáin ann acu agus déanann agus déanann mé an méid is mó de mo de na físeáin le daoine a chónaíonn in aice liom um an mam do chara. Is fearr mo dheirfiúr. Tá sí ceann de na daoine a déanann an ciúipíní agus tá sin an-maith mar tá mé in ann mar cónaíonn sí díreach in aice liom, tá mé in ann siúl chuici de 2 nóiméad chun a fháil ansin. Agus ní amháin go ndearna tú ciúipíní, nach ndearna tú rud éigin, bhí rud éigin ar RTÉ, nach raibh? Sea, agus rinne mé rud ar Cúla 4 freisin. Sin é, bhuel, yeah, Cúla 4. Rinne mé review do leabhar ar Cúla 4. Ó, sin ceart, yeah. Léirmheas, cén leabhar a bhí ann? Ní cuimhin mé, bhí rud éigin chun a dhéanamh le madra ann. Sea, ó, is cuimhin liom, yeah, tá an leabhar againn go fóill, sílim. Ceapaim go bhfuair madra Fuair gada madra. Sin é, ghoid duine éigin an madra. Agus bhí sé madra an Taoiseach. Ó, an Uachtaráin. B'fhéidir madra an Uachtaráin. Sea, ceapaim an Uachtaráin agus bhí an Uachtarán ag féachaint don mhadra agus bhí sé an-ghreannmhar. Agus bhí, ó tá Úna agus mé féin ag léamh leabhar faoi láthair agus Drubble an t-ainm atá air. Sílim go ndearna gur chló an Gúm é agus gur, ó, tá sé an-mhaith. Taitníonn sé. Seo an darna uair do Úna agus mé féin ag léamh Drubble agus baineann muid sult as. Agus tá sé píosa beag cosúil le Máire agus, níor léigh tusa é, nó? Mickey Monkey agus Máire. Ó, seo é! Thug Cóilín síos é le taispeáint dúinn. So, seo an leabhar, Drubble. Fuaireamar sa leabharlann é, scríofa ag Maolíosa Ní Chléirigh. Agus seo an blurb, tá Fergal chun an blurb a léamh di. Cé a d'ith dinnéar Dhaid? Cé a sháigh an t-urlár? Cé a bhris an pláta? Ní maith le Shane, Róisín agus Maggie a bheith i dtrioblóid, nach breá mar sin go bhfuil madra acu chun an milleán a chur air nuair a bhíonn siad dána, ach filleann an feall ar an bhfeallaire. Agus tá dlúthdhiosca. An leabhar agus an scéal á léamh ag Sinéad Ní Uallacháin. Right, so seo an leabhar a bhí muid ag léamh, just a bhí Fergal ag léamh an blurb ansin. Drubble an t-ainm atá air agus eh, tá sé an-mhaith, tá an-chuid, tá cuid athrá istigh ann. Now tá Úna, tá tá dlúthdhiosca ann agus tá, dúirt Úna agus mé féin go gcaithfimid é sin a chur ar siúl sa charr nuair atá muid ag tiomáint ann. Is féidir léi féachaint ar ar an leabhar nuair atá muid ag éisteacht leis. But thaitin sé. Cén Úna? Inis dúinn. Yeah, fan nóiméad. Tá Úna ansin anois, nach bhfuil? Úna, cén fáth go raibh an leabhar go maith? Cad a bhí go maith faoi? An raibh sé greannmhar? An raibh píosa brónach ann? Yeah, bhí píosa brónach ann agus cad a tharla ag an deireadh? Dúirt na páistí an fhírinne. Yeah, d'inis siad an fhírinne, yeah, nuair a bhí siad ag deireadh an scéil. Tá rud difriúil ag Úna le taispeáint daoibh anois. An bhfuil sibh ag iarraidh é seo? Oh yeah! Cad é, Úna? Whoopee cushion. Whoopee cushion agus cad, an ndéanann sé torann? Níl sé ag obair. No, déanann sé é. Éistigí. Sílim gur shuigh tóin rómhór air. B'fhéidir agus níl. Right, éistigí. Ó, píosa beag, yeah. You know, fear anseo. Níl, brum. Deir muid a brim, an bhfuil muid mícheart? Brim. Well, anyway. Ní gá whoopee cushion a bheith sa teach seo mar bíonn go leor broim sa teach seo gan whoopee cushions. Nach bhfuil sé sin fíor? No. Yeah. A lán ó mise agus mo dhaid. Yes. Agus bíonn boladh uathu freisin, nach bhfuil? Ach níl muid chun labhairt faoi sin. Nach bhfuil? No. So, Cillian, Ar mhaith leatsa teacht anseo? Tar anseo agus abair Dia dhuit. Ha? Úna, bhfuil tusa ag iarraidh amhrán a chanadh? Ceann difriúil? A mháithrín a ligfidh tú chun aonaigh mé. An ndéanfaimid le chéile é? An gcanfaidh muide amhrán? Ok. Ok. Yeah, Inis dom. Brim. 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 Ghlaomar i gcónaí Brim air, but níl fhios agam cé go raibh muid mícheart, yeah. B-R-I-M, yeah. Yeah. Brim, right. Eh, Úna, cén amhrán a thaitníonn leat? Atá as Gaeilge. Ndéanann sibh cinn ar scoil? Ceann ins an carr Ó, na cinn nua ar an dlúthdhiosca. Sea, tá. Bhí muid ag éisteacht le ceol 2018 ach níl na focail againn agus níl an. Bhí muid ag éisteacht leis an ríomhaire ar scoil cos tá rudaí deasa ann faoi Ok. Ghaeilge ár dtír ár dteanga agus Yeah. bhíomar ag caint faoi oidhreacht agus Ana-mhaith ar fad. Bhfuil tú ag iarraidh suí isteach anseo, a Shiún? Yeah, cinnte. Drogall. Now. Tá Úna ag léamh seo. Tá, fan nóiméad, tá, caithfidh mé sin a, bhí rud ar mo fón ansin. So, go on Siún, déan rud éigin dúinn, déan party piece dúinn. Níl aon, mar nílim rómhaith ag an party piece. Go on, aon rud. Á, brú agus motion brú. Níl party piece agam, caithfidh mé a rá now guys, just mé féin agus An bhfuil comhrá. amhrán agat? Bhfuil amhrán agam. Tá! Tá sceitimíní orm anois. Go, raghaidh leat. No, níl fhios agam an bhfuil amhrán agam. Tá fhios agam go mbíonn um, píosa beag de go leor amhrán agam, but an bhfuil Yeah, well an bhfuil déan píosa amhrán? beag. Ceann ó Thír Chonaill. Eh, Ó, cén ainm, you know, an Earagail Ard. Slán slán go fóill. Yeah, oh yeah, yeah, yeah. Sé sin agam. Ó, déan píosa de. Ar aghaidh leat, go on. Cabhróidh mé leat. Um, right, caithfidh mé smaoineamh air. Now, thar na, na blianta, Emer, tá tú ag rá, d'fhoghlaim mise seo ar scoil, like. Yeah, maith thú. Right. Um, slán slán go fóill a Dhún na nGall a chontae shéimh gan smál. Is dea-chéad slán ag an Earagail Ard inis dua os cionn cíor is coll. Nuair a ghluais mise thart le lucht an luí go ciúin sa ghleann ina luí. I mo dhiaidh a bhí gleanntáin glas faoi dhóigh is beag nár bhris mo chroí. Ó tá sé ana-dheas, is maith liom an t-amhrán sin. Ó tá sé galánta but Yeah. just níl sé agam go hiomlán. Now bhí sé agam but sílim gur sin an méid. Tá píosa beag den Bhfuil ceann eile agat? Cén ceann a chanann tú nuair atá tú amuigh ar ag Go sóisialta. Ní bhím ag canadh, ní féidir liom canadh. No, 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 is féidir leat rud éigin a fháil ina ag an Nílim t-am. rómhaith ag an canadh ná caithfidh mé a rá, so déanaim iarracht. Ar an bhfuil ar choinleach glas an óir ar eolas agat? Yeah, well, bhí. Ar choinleach glas an óir a stóirín gur dhearc mé uaim ba dheas do chos i mbróg 's ba ródheas do leagan súl. Do ghlúr ar dhath na rósaí 's do choirníní bhí fite dlúth. Monuar gan sinn ár bpósadh is ar bhord loinge triall an siúl. Tá buachaillí na háite seo ag cur fá mo chailín Is ag iarraidh Seán na Is agam b'fhéidir. Is lucht na gcos Na cos i mbróg. Ó, tá muid caillte. Cos i mbróg. Tá muid caillte. Tá muid ag súil. Tá guth álainn actually. No, níl. Nach bhfuil ó tá. Tá ag an bheirt againn. Tá muid uilig iontach. Agus Fergal a bhí ag canadh níos luaithe. But um, tá muid ag súil go dtiocfaidh Seán ar ais chun muid a shábháil, chun sibhse a shábháil uainn. Craic seo like. Ionas nach mbeidh oraibh éisteacht linn a thuilleadh. Ó, yay! A Sheáin! Conas mar atá? Bhí mise anseo an t-am ar fad ag éisteacht libh. Seán, Tá tú i do shadow ag éisteacht linne. Bhuel, bhí Seán maith, bhí mé an-sásta. Agus cad shíl tú nach raibh Siún go han-mhaith ag canadh? Oh, stop. Siún, Caithfidh muid thú a fháil ar ais i dTír Chonaill. Ná bac leis an dream seo. Yeah, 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 sílim nach mbeidh fear céile s'aici róshásta. Siún, abair liom seo, tá mo dheirfiúr ag caint le fada an lá faoi oíche a reachtáil sa Lilac Wines ansin. Oh yeah. Blaiseadh fíona. So, so uh, there's blaiseadh fíona a dhéanamh oh, trí Ghaeilge agus é a dhéanamh mar um, oíche Ghaelach, you know, dúirt an fear gur féidir linn é a dhéanamh sa siopa. Níl mórán Gaeilge aige ach cabhróidh sé linn é a shocrú agus is féidir linn an an uh, stuff uilig a scríobh amach trí Ghaeilge, like, you know. Yeah. An bhfuil orainne imeacht anois? No, abair Dia dhuit. Dia daoibh! Cé sin? Cé sin? Oisín Mac Ó. Mac Ó. Sea, is mise Oisín Mac Eoin. As Doire tusa ó dhúchas, tá cónaí oraibh i dTír Chonaill, ab ea? Sin é, tá mé i mo chónaí anois i dTír Chonaill anois, ach is as Doire domh. An raibh tusa mar phríomhoide ar scoil thuas ansin? Ah, b'fhéidir. Tá sé i bhfolach, sílim. Tá fadhb technical seo anois. No, sílim go bhfaca mé thú ar b'fhéidir ar Facebook nó rud eicínt mar sin. Agus tá bean chéile agat le Gaeilge freisin, nach bhfuil? Bhuel, tá sé ag foghlaim na Gaeilge, tá Gaeilge ag na páistí. Ah, go maith. Cén ainm atá ar na páistí? Ó, ar mhaith libh labhairt leis na páistí? Donal Kieran agus Dora. Cé? Sé Donal Kieran agus Donncha? Sin Dora. Dora? Sea, sin Donal Kieran. Donal Kieran. Agus tá sé ainmnithe ar a bheirt dhaideo. Ó, go maith, go maith. Ní raibh muid ábalta ceann a fhágáil amach agus ansin sin Dara. Ní simplí sin Dara. Mar is eisean an dara pháiste. Ná tá mé ag Sin an fáth go bhfuil Dara air, yeah. Dara as in D-A-I-R-E? D A fada I R E sea, sin é, yeah. Ok, ok. An-mhaith ar fad. Maith sibh. So bhfuil orainne an comhrá a fhágáil anois, a Sheáin? Tá, fanaigí sibh anseo. Abair, abair, Dia dhuit ar feadh bomaite. Labhair le, le Oisín ansin ar feadh bomaite. Bhuel, Oisín, bhí caighdeán an-ard anseo sa teach againne. Tá eolas agat, bhí mé ag amharc. Agus, you know, rinne Úna damhsa, rinne Úna rince do gach duine agus bhí Siún agus mé féin agus Fergal ag canadh agus Fergal ar an bhfeadóg. Tá súil againn rudaí iontacha a fheiceáil libhse anois. Ní dóigh liom é, beidh siad ag súgradh le Marla agus ag imirt Snap agus. Yeah. Go han-mhaith ar fad. Agus éist, so bhfuil na páistí ar scoil? Bhuel, ar mhaith libh labhairt faoin scoil? Tá siad sa réamhscoil, déarfainn. Bhuel, tá Donal Kieran ar an Ghaelscoil, tá seisean ar an mbunscoil. Cén rang ina bhfuil tú, Donal Kieran? Rang a dó. Rang a dó, buachaill mór! Agus cé hé do mhúinteoir? Múinteoir Roma. Agus an maith leat scoil? Cén fáth cad é atá maith faoin scoil? Ní cuimhin leat? Is maith leis, is maith leis scoil. Seisean i rang a dó. Ach bheadh sé sin difriúil, bheadh sé sin difriúil daoibhse, sílim. Seisean i rang a dó i nDoire ach sílim ar chuid eile den tír, beidh sé sin b'fhéidir rang a 3. Naíonáin shinsearacha, ó, no? Sea, mar bíonn naíonáin bheaga, naíonáin mhóra agaibhse, nach mbíonn? Naíonáin bheaga, naíonáin mhóra, then tosaíonn sé rang a haon, rang a dó, yeah. Sin ceart. Bhuel, seisean ina, ina dara bhliain anois ar scoil, so naíonáin mhóra, b'fhéidir? Yeah, naíonáin shinsearacha, yeah. Ok, so tá sé ar comhaois le Úna a bhí ag déanamh rince níos luaithe. Sé bliana d'aois atá uirthi. Go díreach, sin, sin é. Yeah, ach tá sí éalaithe uainn faoi láthair, níl a fhios agam cá háit a bhfuil sí. Tá Dara in san naíscoil. Tá Dara sa naíscoil an bhfuil? Sin é, aye. An-mhaith, an-mhaith. Agus ó bhí ceist agam an ceann agat. Ó tá Úna anseo anois, tá sí chun Tá isteach anseo a Úna. Tá Úna anseo ar ais arís. Féach Úna, tá an buachaill sin i Naíonáin Mhóra freisin, an buachaill sin. Abair, abair Dia dhuit leis. Tá sí cúthaileach anois, ag ligint uirthi. Ní bhíonn sí cúthaileach sa bhaile. Nach mbíonn. Nuair nach bhfuil an t-idirlíon ar siúl, nach bhfuil sé sin fíor, Úna? No. Yeah. An maith leat scoil, Lena? An maith leat scoil? scoil? No. Tá brón orm. Nach maith? An maith leat an scoil? No. Is maith léi an scoil. No. Maith liomsa an scoil. Cad é an rud is fearr faoin scoil? Cairde. Cairde. Agus an sos. Agus tá mise Oisín i mo mhúinteoir bunscoile chomh maith. Á, go maith, go maith. Agus an rud is fearr faoin scoil ná mí Iúil agus mí Lúnasa. Sin an dá rud is fearr faoin mhúinteoireacht. Yeah. Agus tá Siún a bhí ansin sa phictiúr bomaite ó shin, is múinteoir meánscoile í, so mí Meitheamh di freisin. Á, go maith. Yeah, rinne mé botún amháin just ag dul don mhúinteoireacht bunscoile. Nach ea, Fergal? Agus. So, téann muid, cé háit i dTír Chonaill a bhfuil sibh? Tá muidinne in aice le an Baile Nua, Baile Nua Uí Chuinneagáin. Tá sé sin thart fá nó thart fá 10 ciliméadar ón teorainn b'fhéidir, ó Doire. Oh right. So bhog muidinne amach ansin. Níl mise ag obair ar scoil anois. Okay. Bhog muid amach ansin agus isteach i seanteach tábhairne. Oh. Rinne muid naíolann de. D'athchóirigh muid é agus rinne muid naíolann agus táimid ag obair ansin anois. Go hiomlán trí Ghaeilge? Sin é. Bhuel, an coincheap céanna is atá againne sa bhaile. Labhrann mo bhean chéile Béarla leis na páistí agus labhraímse Gaeilge amháin leis na páistí. Agus duine ar bith eile atá ag obair ansin fosta tá Gaeilge líofa acu chomh maith. So, oibríonn sé go maith. An bhfuil Oisín imithe, a Sheáin? No, tá sin tá. All right, b'fhéidir gur chaill sibh muid ar feadh bomaite. But tuigim is Gaeilge agus Béarla atá sa naíolann agus um, mar an gcéanna leis na páistí sa bhaile, yeah? Ah, sin é go díreach. Cloímse le Gaeilge amháin, ní ní dhéanaimse Béarla agus Gaeilge a mheascadh. Cloímse Gaeilge amháin leis na páistí. Bhí muid ag Mo bhean chéile, mo bhean chéile labhrann sise Béarla amháin, sin é. Ach na daoine eile atá ag obair ansin labhrann siadsan Gaeilge amháin chomh maith. Go maith. Go maith. Tá seans go bhfuil siadsan rud éigin fadhb le idirlíon s'aici, tá tá Maith. go bhfuil siad greamaithe. So ag Oisín, cad é mar tá an taobh sin tíre, bhfuil tú ag baint sult as? Like, níl tú rófhada ó Dhoire. Ah, no, níl muid rófhada, tá sé ceart go leor. Fan bomaite, tá mé ag dul rud a chur as anseo. Right. Um, aye, no, tá muid ag baint an-sult as, tá sé go breá. Um, níl tú i bhfad ó Dhoire. Ar, ar ndóigh, tá, tá muid, tá orainne an teorainn a trasnú go minic agus Oh, aye. ar, ar ndóigh, beidh sé sin ina cheist mhór an bhliain seo chugainn, is dóiche. Oh, Dia Um, so, yeah. cibé socruithe a bheas ann. Um, mar tá muid ag tra- trasnáil thart fá sé uair sa lá anois, an lá, um, chun páistí a thógáil ó na scoileanna agus a thabhairt go dtí an naíolann agus uh, ar ais arís. Go dtí seo, ar ndóigh, dá ndéanfá é an lá inniu, níl fadhb ar bith ann. So, cuidiú Dé, fanfaidh sé mar sin le cuidiú Dé, but beidh le, beidh le feiceáil ar aon nós. Níl muid róbhuartha. Aye, yeah, ah, look, tiocfaidh sé le chéile, n'fheadar. Ah, sin é, sin é. Agus goidé, bíonn tú, níl 'fhios a'm cá bhfaigheann tú an t-am, bíonn tú i gcónaí ag freastal ar ócáidí idir agóidí nó comhdháileanna nó rudaí mar sin, níl 'fhios agam cá bhfaigheann tú an t-am. Ah, bhuel, cuireann na páistí ar strae mé, so caithfidh mé éalú amach as an teach bealach éigin. Ach, ah, bhuel, no, is maith liom bheith páirteach. Tá brón orm, bhí muid, bhí muid caillte ansin. Listen, an leanfaidh muid ar aghaidh anseo? Yeah, is fúsa, más maith libh, yeah. Okay. Okay, well, Oisín, deas labhairt leat don chéad uair agus na páistí. Agus go n-éirí libh leis an an bhfuil an bhfuil bar actually ar oscailt agaibh like an bhfuil sibh sé ag feidhmiú mar theach tábhairne? Ag am sosa. Beidh muid thuas ann, tiocfaidh muid ar turas scoile ann, yeah? Okay. Ádh mór. Slán gach duine, slán slán slán. Oisín, ar fhreastail tú riamh ar na himeachtaí a mbíonn ag Glór na nGael? Bhí Emer thuas i Chontae Thír Eoghain ansin i rith an tsamhraidh, bhí rud acu thuas i taobh amuigh den Ómaigh, idir an Ómaigh agus an Chorr Chríochach, bhí saghas deireadh seachtaine do teaghlaigh agus mar sin de, but bhain sí an-sult as now, caithfidh mé a rá. Ah, bhuel, bhí mé ag caint le Caitríona Nic Seoin, sílim. Ah, Caitríona Nic Seoin, yeah. Yeah, cónaíonn sí i dTír Chonaill. Agus, bhuel, tá grúpa againne dár gcuid féin. a chuir muid ar bun thart fá 5 nó 6 bhliain ó shin anois, 5 bliana is dóiche mar mar gheall ar sin an bhliain a tháinig seisean ar an tsaol. Agus tagann muid le chéile go rialta agus bhuail muid le chéile, bhuail muid suas le Caitríona chomh maith i Leitir Ceanainn. Agus bhí mé ag caint le Sinéad is dóiche. Sinéad Ní Mhearnóg. Sin í agus bhí sise ag moladh imeachtaí i rith an tsamhraidh thíos i gCiarraí, an bhfuil an ceart agam? Ciarraí, sílim. Bhí rud éigin ar siúl ansin do na teaghlaigh. Bheadh an-spéis agamsa ann, bheadh sé sin ar dóigh. Yeah, bhí Emer ann, bhain Emer an-sult as agus caithfidh mé bheith cúramach faoi mar anois le téann muidne ar laethanta saoire chuig Tír Chonaill beidh thart ar Ros Goill ag rá téann mo mhamaí ar chúrsa Ros Goill but Oh, go maith, aye. But tar éis Emer bheith ar ar an deireadh well an seachtain sin thíos i i gCiarraí tá sí ag iarraidh an tá sí ag iarraidh an teaghlach uilig a mhealladh i dtreo Chiarraí but Tá muidne ag diúltú, tá muid ag diúltú dhul go Ciarraí. Bhuel, bíonn, bhí seisean ag freastal ar campa samhraidh ansin i Rann na Feirste ag tús an tsamhraidh. Ó, iontach maith. Bhuel, le Seán faoi sin, b'fhéidir? Cúpla rud a rá fá dtaobh de? Cé mar a bhí sé, an raibh sé maith? Bhí. Seisean iontach tuirseach. Ah, well, ná bí buartha, ná bí buartha. Tá sé iontach séimh fosta. Ná bhfuil sé féin, John? Tá. Agus Baile Nua Uí Chuinneagáin, níl sé rófhada ó, bhfuil sé fada go, cá bhfuil, Cá bhfuil Beart, cá bhfuil an Beart, cá bhfuil an Beart, cá bhfuil sin? Bhuel, so níl sé i bhfad ó shin agus nuair atá muid ag dul ar ar ais go Doire agus nó teacht ar ais arís, bíonn muid ag ag dul ar an cineál cineál lúb ann ansin just téann tú thart air tugann tú a thugann thú fríd an Bheart agus ansin thart ar an Bhaile Nua agus ansin ar ais go dtí an áit a bhfuil muidinne. So um, aye, no, tá tá muid in aice leis, níl muid i bhfad. Yeah, no, tá corp comhrá ansin do daoine fásta. Tá. Yeah. Ken Taylor agus tá go leor tá roinnt daoine eile ón Ó, bhfuil tú caillte agam? Dia duit. Caillte agam ansin, a Sheáin. Bhfuil tú ar ais? Bhí tú caillte agam. Tá roinnt, tá aithne agam ar roinnt Gaeilgeoirí atá ina cónaí thart fá taobh sin de tíre. Sílim Ciarán Ó Pronntaigh atá ag plé leis an an tUltach agus an Tairseach. Tá sé ina cónaí thart fá sin agus sílim go bhfuil Éamonn Ó Ciardha an an staraí a bhí ag Ollscoil Uladh ansin. Tá siad uilig thart fan taobh sin tíre. Yeah, bhfuil fhios agat, bhí bhí tú ag caint ar Ciorcal Comhrá ar an Bheart ansin, bhí, chuala mé iomrá air sin agus ar ndóigh, mar a dúirt tú, cónaí ar chúpla duine thart ar an cheantar chomh maith. An bhfuil fhios agat, i mBaile Nua é féin, ansin tá tá bialann ann ansin darb ainm Ocras. Sílim go bhfuil ceann eile ann den ainm céanna sna Dúnaibh, nach bhfuil? Bialann mór nó tábhairne mór nó rud éigin. Ó tá an ceart agat, tá an ceart agat. Tá Sibín Ceoil, mar chuid den Sibín Ceoil tá cuireann siad an bhialann Ocras, yeah, sin é, yeah. Aye. But an bhfuil fhios agat an áit sin Ocras ar an Bhaile Nua, is as Gort a' Choirce an duine ar leis é agus a mbíonn ag obair istigh ann sa cheantar dúchais agus bíonn sé i gcónaí sásta Gaeilge a labhairt le daoine ansin agus bíonn muidinne ann gach Aoine. So tá tá's aige ár ordaí chomh maith agus labhrann sé leis na páistí is achan rud, tá sé an-mhaith. Iontach maith ar fad. So, cad é mar atá ag dul leis seo anois, a Sheáin? Go breá, but bhí fadhb mar gheall ar an stoirm thíos i gCúige Mumhan, bhí fadhb againn le le ceann de na comhlachtaí idirlíne idirlín Eir. Bhris an córas síos, ní raibh idir an t-idirlíon ar fáil do duine ar bith. So chuir sin isteach, chaill muid roinnt daoine, ní raibh ní raibh locht orainn, ní raibh muid in ann rud ar bith a dhéanamh faoi. So bhí daoine áirithe ó ó Chontae Luimnigh a bheith a bhí le bheith linn aréir. agus just ní raibh aon rud ag dul ar aghaidh so is trua sin. Is maith liomsa é in am tá sé ag dul ar fá choinne seachtaine agus i mbealach éigin tá sé cosúil le bheith ag tabhairt Aire do leanbh, caithfidh tú bheith an-chúramach leis agus bíonn, you know, tabhairt aire dó agus bíonn fadhbanna ann ó am go chéile agus sin mo chrá croí chun bheith macánta. Cúrsaí, cúrsaí teicneolaíochta, bíonn fadhbanna ann i gcónaí. Ach seachas sin, bainimse an-sult as, you know, tá, bíonn rudaí maithe, tá siad, baineann daoine an-sult as a bheith ag nascadh lena chéile agus ag just cur, cur iad féin chun cinn. Tá, ba mhaith linn amharc air an bhliain seo chugainn, b'fhéidir, faoi conas idir, idir an rud céanna nó forbairt nó rud éigin a dhéanamh go mbeadh daoine, you know, feiceann tú an bealach a raibh tú in ann labhairt le Emer agus Yeah, bhí sin ar fheabhas. Like, sílim, sílim, níl an teicneolaíocht, you know, thar, thar moladh beirte, níl sé go hiomlán foirfe, but sílim go bhfuil spás ansin chun níos mó de sin a dhéanamh, ach b'fhéidir i comhthéacs gan ag iarraidh seacht n-iomlán, bíonn tú, bíonn tú just scriosta, bíonn tú spíonta tar éis an rud uilig, ach is, bainimse an-sult as chun bheith macánta. Yeah, no, tá sé an-mhaith. No, bhain, bhain mise sult as an chuid sin ag caint le, le Emer agus ag idir, ag idir gníomhaí ag caint le duine éigin, ag déanamh comhrá le duine éigin eile. Bhí sé sin iontach, iontach deas. Seo an chéad uair domhsa triail a bhaint as fiú an teicneolaíocht seo fiú. Tá's agam níl sé, níl sé nua ach níl mise ag dul i dtaithí air don chéad uair leis an fhírinne a rá. Bhuel, seans go rachaidh, like, de ghnáth just fágaimse thú, agus seans go rachaidh, fágfaidh mé thú ar feadh cúpla bomaite, rachaidh mé ar ais mar tuigim go háirithe le páistí, tá sé deacair aird s'acu a choinneáil thar feadh coinne uair a chloig, so tá mise sásta bheith thart, but seans go imeoidh mé just chun rudaí a shocrú ón líne agus féidir libhse imirt thart ansin, but tiocfaidh mé ar ais. But tá sé an-mhaith, is maith liomsa é, like aréir bhí daoine ann ó Nua Eabhrac, bhí fear le agus tá sé ag tógáil le páistí trí Ghaeilge i Nua Eabhrac, Brian Ó Broin. Is léachtóir é fair play dó, nuair a bhí daoine ag déanamh ionsaí ar an Ghaeilge agus rudaí mar sin de, bhí sé ceann de na daoine a bhí in ann an Ghaeilge a chosaint mar bhí roinnt daoine ann ag rá ah cad ba fiú leis agus rudaí mar rudaí. Rinne sé an-job, bhí mé an-sásta leis. Chomh maith leis sin, cé eile, bhí daoine againn ó Glasgow, ó ó Paris, Nua Shéalainn ar maidin. Bhí duine fear ansin ó Nua Shéalainn. Cé eile? Cá raibh eile? Canada, Washington DC. Blianta eile, bhí bliain amháin eile, bhí duine againn ó Qatar, bhí grúpa againn ó Qatar, grúpa sa Spáinn. Just braitheann sé ar an bhliain, you know, agus tuigim, you know, bíonn daoine gnoitheach, but is deas triail a bhaint as. Bhí, bhí bliain amháin rinne muid iarracht daoine a bheith againn ó, ó, ó Beijing, but actually, toisc go raibh orainn use Google a úsáid, Gmail agus Google, tá rialtas, rialtas na Síne, níl siad róthugtha le Google. So, bhí cosc ar Google, bhí cosc ar, ar Google ansin, so, sin mar a tharla. Goile, cad fútsa agus an raibh tú ag an an raibh tú ag an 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 bhí ócáid ansin i gcuimhne ar gcuimhne ar na cearta sibhialta. Bhí Sarah Ní Churráin agus Mícheál Choilm ag caint ann, an raibh? Ah no, bhí Danny Brown. Ó sea, an ceann sin i nDoire maidir le gluaiseacht na gcearta sibhialta. Yeah, an raibh tú ann? Ah, bhí mé ann, aye, bhí mé ag cuidiú le chun an, an, cuidiú le an panel a chur le chéile ag an am, aye. Um, agus uh, ach le, le fírinne an, an coiste ó Bhéal Feirste, iadsan a rinne an, an obair ar fad, chuir siad an áit in áireamh, ar, in áirithe agus um, chuir siad an phoiblíocht amach, bhí siad iontach iontach maith, caithfidh mé a admháil. agus chuidigh mise le chun na aoichainteoirí a fháil ach b'in an méid leis an rá. Ach bhí sé suimiúil, suimiúil go leor. Tá's agam bhí an chaint chéanna ann i mBéal Feirste cúpla mí roimhe sin chomh maith. Bhí sé an-suimiúil, bhí mé ag amharc ar an cheann i mBéal Feirste ar an idirlíon agus cineál an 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 contrast ansin idir idir muintir na Gaeltachta agus ansin muintir Bhéal Feirste agus a leithéid. Tuigim tá dúshláin ann in sna ceantracha Gaeltachta ar ndóigh ach tá cuma ar rudaí taobh amuigh den Ghaeltacht go bhfuil ar thaobh an Ghaeilge de go bhfuil muid ag dul chun cinn agus a leithéid mar sin. So aye bhí sé sin suimiúil. Is deas a bheith ag caint le leis an déantóir scannán sin sin an chéad Sea agus agus bhí Cúpla scannán déanta aige chomh maith. Istigh i Lár an Ghleanna sin an t-ainm a bhí air agus cúpla ceann a rinne sé chomh maith, Am Lón sa Spéir. Yeah, sin Am Lón sa Spéir go díreach, yeah, bhí na fir ag obair sa ghrianghraf baile ansin, yeah. Díreach, aye. So bhí sé go maith bheith ag labhairt leis, bhí seisean ag rá go bhfuil sé ag dul, tá sé i mbun scannán eile a chur le chéile anois a bhaineann le le pobal na Gaeilge taobh amuigh den Ghaeltacht ins na ceantracha uirbeacha agus cad é mar atá ag éirí leo. Beidh sé sin suimiúil súil a choinneáil air sin gan dabht, bhí sé an-mhaith. Ach aye, bhí bhí sé fadálach go leor, bhí thart fá 44 daoine ann, 44 ann. Rinne mé cuntas ag an tús. Bhí thart fá 20 rud éigin ag an deireadh, so níl 's agam, b'fhéidir gur chuir muid iad as. Ach no, so bhí bhí sé go maith, bhí bhí sé go maith, ócáid mhaith a bhí ann. So bhí bhí neart a phlé fosta just go maith, so ah no bhí bhí sé go maith. Labhair Sarah go han-mhaith, is as Gaoth Dobhair í féin. Réir mar a thuigim, réir mar a thuigim déanann sí cineál greann chomh maith, tá 's agat is duine grinn í Ní raibh 's agam sin. Ar ardán, déanann sí na seóanna. Ní chuireann sí iontas orm ach an oiread. Aye, aye, agus so labhair sé go bhí sé bhí sé féin greannmhar chomh maith ar an oíche. So no, bhí sé sin, bhí sé sin go deas. Gheall mé na balúin seo a thabhairt do na páistí, so tá mé go. Okay. Go raibh maith agat as an bpaca seo a chur chugam. Oh, jeepers, aye. Here, fágfaidh mé thú ar feadh b'fhéidir 10 mbomaite is tiocfaidh mé ar ais agat, okay? Maith go leor. An é an rud go bhfanfaidh muidinne beo ar líne mar sin go fóill? Aye, fan ar líne agus look at, is cuma, cibé comhrá a thagann as daoine, is cuma, like, is tuigimid gur páistí iad but, agus tuigimse go bhfuil sé deacair aird a acu but just, tá mise just chun caint le duine éigin eile ó thaobh rudaí a shocrú don. Fadhb ar bith, fadhb ar bith. All right. Tuigim, aye, beidh faoiseamh de dhíth ort. Aye, tá mé ar ais agat i gceann bomaite, all right. Fadhb ar bith, fadhb ar bith. All right, slán. Anois. Seo balún dóibh agus seo. Tá tusa anseo anois. Dóigh leat a bheith ar an rud seo ag an am céanna. Bhuel, an bhí go hálainn. An bhfeiceann tú féin ansin? Bhuel, bog isteach. Bog isteach. Anois, abair hello. Hello. An bhfuil tú go maith? Tá mé go maith. Tá mise go maith. Mise go maith. Tá. Agus cad é ba mhaith leat uaim anois? Cad a dhéanfaidh mé? Balún. Balún a dhéanamh. Cuir mé seo siar duit. Á, sin níos fearr ná bhfuil. Seo balún dóibh agus seo balún s'agam. Sea, é go maith. Déanfaidh mé seo. Dara, cén balún a bhí tusa ag iarraidh? Bándearg. Bándearg. Right, gabh suas anseo anois go bhfaighidh tú é. Ok, so tá seo balún a Thaidí. Seo, tháinig sé seo ó in sa phacáiste a seoladh chugainne le Bliain na Gaeilge 2018 scríofa uirthi. So tá Dara, seo Dara, Amharc Dara, amharc, sin thú féin, sin feiceann tú thú féin. Feiceann tú? Ná sin deas. Right. Agus cén balún ar mhaith leat, Dara? Bándearg. Bándearg, ceann bándearg, ok. So séidfidh muid seo suas ar mhaith leat, a Thaidí? No, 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 níl sé ábalta. Nach bhfuil sé ábalta, cén fáth? Mar tá sé an-deacair. Tá sé an-deacair, ok. An ndéanfá dearg gan cur as an rud sin nach bhfuil sé ábalta? Cé? An rud ceannach. Bhfuil sé mór go leor? Tá. Right, anois, déanfaidh mé é arís, lig dó agus feicfidh tú ag eitilt thart an seomra. Bhfuil sibh réidh? Yeah. Right, anois lig dó. Tusa faigh greim air ansin. Anois, faigh é anois, faigh é go. Oscail do. Arís, arís. Arís. Tá sé go mbeidh an an seo. An bhfuil? Right, tabhair do do cheann, mar sin. Right, here, faigh tú féin isteach sa phictiúr seo. Tá sin an-deas. An bhfuil sin deas? Bhfuil sé greannmhar? Arís. Is ag iarraidh dhéanamh arís? Right, well, thig leat é a shéideadh thuas tú féin ansin. Anois, Dónall, cén tusa ag iarraidh ceann corcra nó? Yeah. Maith go leor. An bhfuil sin mór go leor? Níl. Níl, ar mhaith leat níos mó? Yeah. Agus amharc, taispeánfaidh mé an scríbhneoireacht don, don, amharc, deir sé, Bliain na Gaeilge 2018 agus Gaeilge beo a deir sé fosta. So, bhfuil sibh réidh? Wait, no, faigh tusa greim air anois. Faigh greim air. Anois, ag a haon dá trí. Ah, bhfuil sin ag dul? Tá mé ag déanamh go bhfuil sé in airde. Thíos ansin. Ah, tuigim. Thíos ansin. Nach ar ndeachaigh sé síos an tolg anseo? B'fhéidir, aye. Thíos ansin. Amharc ansin. Dara, ar mhaith leatsa ceann bándearg arís? Uair amháin eile, a pháiste. Déanfaidh mé uair amháin eile, ok? Agus déanfaidh sin. Ok. Ó, an bhfuil sé mór go leor? Níl. Ar mhaith leat é níos mó ná sin? Maith go leor. An bhfuil sé mór go leor? Ar mhaith leat é níos mó arís? Ní chreidim. Bhfuil sé mór? An ndearna tusa é féin? Anois. Faigh greim air sin. Bhfuil tú réidh? Lig dó! Bhuail sí mé ar an gcloigeann! Sin greannmhar nó? Arís eile. Right, fan bomaite. Ceann ceann deireanach anois. Maith go leor, seo an ceann deireanach. Ó, ní hea, ní éirí liom. Go on, Cian, níl tú le feiceáil. Tá tú le feiceáil anois. Anois, má cad é atá tú a dhéanamh? An mbeidh do cheannsa nó mo cheannsa is mó? Cé acu is mó? Do cheann! Bhfuil sibh réidh? Anois, níl tusa sa phictiúr go fóill. Tú réidh? Right, faigh greim air sin. Let's lig dó. Lig dó! Hey! Go faigh tusa. Sea, go faigh é sin. Bhfuil a pictiúr beag a dhéanamh nó rud Hmm? B'fhéidir Dara, bhfuil leatsa pictiúr beag a dhéanamh? Well, déanfaidh mé uair amháin é agus ansin caithfidh tú rud éigin a dhéanamh suas anseo. B'fhéidir rud éigin a scríobh ar seo? No, no, sin don dog, an ceann, sin mo cheann. Sin sin do cheann, yeah. Bhuel, sin é sin. Bhfuil tú ag dul sa ghairdín? Bhuel, ní ní thig linn mar tá an doras faoi ghlas ansin, ceart go leor. Cén fáth? B'fhéidir, b'fhéidir ar ball, ok? B'fhéidir ar ball. Anois, mbeidh tú ábalta greim a fháil air seo? Ah, sin é críochnaithe anois. Sin é críochnaithe anois. Right, cuir mé seo suas anseo, I think. Right, oh, yeah. Ná níl mé ag druidim. Cé mé a sos. Leis cé tá dhé cluiche snap mar sin? Right, déanfaidh muid cluiche snap mar sin. Right, déanfaidh muid a bheith áit éigin ar féidir leis an ceamara muid a fheiceáil maith go leor. Sin atá i gceist, caithfidh muid an an comhrá a dhéanamh os comhair an cheamara. Anois, scoite thart anseo. Beidh tú go Mod é. Anseo. Right. Oh, let me see. Right, don't you? Well, that's just you. Anseo. Go bhfeicfidh mé an bhfuil tú le feiceáil. Tá tú le feiceáil. Ok. Is cuirfidh muid an balún ar shiúl, ok? So, cad é na rialacha? Mínigh dúinn na rialacha. Um, na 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 an um ceart um agus na stapaí go geata gheobhaidh tú cuid mhór. Gheobhaidh tú cuid mhór ansin, maith go leor. Um, so, tugaimse, an fhaighimse níos mó cártaí ná tusa? Cad é cad é mar a thosaíonn tú é? Bain sin amach as do bhéal. Sea. Um, An méid céanna, b'fhéidir? An méid céanna agat is atá agam? Right, ok. So, déanfaidh muid iad a roinnt go dtús. Déanfaidh muid, cén t-ainm atá air seo nuair a dhéanann tú an meascán sin? Ag ag bocsáil maith thú, right, bog isteach le bog isteach. Feiceann tú thú féin ansin? Caithfidh tú bheith le feiceáil, ok? Anois. Dara, ar mhaith leat amharc ar an chluiche seo? Dara, tá duine ag imirt cluiche anseo. Ar mhaith leatsa imirt? Right, seans agat ar dtús, maith thú. Right, ceart maith é anois, cos ní choinneoidh Balún ar hé, go maith, okay. Ní hea, so cad é a tharlaíonn anois? Ní stopann tú. Ní stopann tú, yeah. Tú got sin amach as do bhéal ar a right, an conversion. Go right. Stop! Ah, ná habair! So cad é a tharlaíonn an liomsa seo anois? No, it's lovely! Is leat é? Yeah, sin bhfuil stop. Ah, tuigim anois. Is fearr b'fhéidir a bhocsáil arís b'fhéidir, iad a mharú. A bheith cothrom. An dtig leat sin a chur síos amach ar tá sin beag Ok. Fuair é anois. Tusa ar dtús. Gaeilge. Fair mhaith. Agus síóg. Agus. Cad é a tharlaíonn má fhaighimse banana anois. Bhí tú mícheart. Darker, iontach maith. Tá sé sin, cad é sin, sin caimiléireacht? Cad sin? Go right. Monkey, ó, ní hea. Monkey agus... Beidh muid anseo an lá ar fad. Diog. Scairte maith é an pleasure. Yes, bábóg. Monkey. Síóg. Glas. Anois má fhaigheann duine éigin é seo anois beidh beidh sé ag déanamh go han-mhaith. Beidh cuid mhór acu. An céad banana! Glas, úll, balún ar thé, eilín, iasc. Ah, tá muid ag críochnú. Ah! Cad é a tharlaíonn anois, is leatsa an bua. Ah! Ní raibh sí stop! Cé a rá? Go leor is leatsa é anois. Bhain muid. Hmm. Bhain tú, bhain tú go maith. Más agat cad é a dhéanfaimid anois go ok? Déanfaimid caint caint bog agus anseo in aice leis an ríomhaire, ok? What are you gonna arrange not the weather? Well, tar tar tusa suas anseo in aice liom. Anois an dtig leat an balún a thabhairt faoi second a and then déanfaidh tabharfaidh mise ceann maith duit ina dhiaidh seo, ok? Cuir mé ansin é. Right. So an bhfeiceann tú thú féin ansin? Yep. Ok. Agus, right, agus amharc, tá siad seo againn. Coinnigh sin thuas, maith thú. Iontach maith. Agus cad a chiallaíonn sé sin? Yes, agam. Go bhfuil tú ag caint? Is bolgán cainte é sin. Sea. So, so Ciarán, cúpla ceist agam ort anois. Cén aois thú? 5. 5 agus cad é tá tú ag iarraidh? Balún! No, bhuel tá tú ag iarraidh balún, but tá tú ag iarraidh níos mó agus cén aois a bheas tú anois tá tú ag iarraidh a? Sé. Sé agus cad é dhéanamh, cad é ba mhaith leat a dhéanamh ar do lá breithe? Plean agat? Píotsa seacláide agus agus beidh sé ag an bowling alley ag an cinema agus féidir le Daithí a teacht. Á, cé hé Daithí? Daithí Mór. Daithí Mór, cé hé Daithí Mór? Mo chara. Do chara agus an bhfuil seisean ar an scoil leat? Tá sé i rang a 3. Tá sé i rang a 3? Aye, sé sa Tábla Wolverine. Á, Tábla Wolverine, ach cén dóigh a bhfuil sé... Ah, but tá tusa i rang a dó, nach bhfuil? Yeah. Agus tá sé go fóill sa rang céanna, an bhfuil? No, tá sé i rang a 3. Ach tá sé sa seomra céanna? Yeah. Agus cén fáth ar eisean do chara is fearr? Má bhíonn sé ag súgradh liom. Ag súgradh leat, sin deas, iontach maith. Ach in amanna ní bhíonn. In amanna ní bhíonn, maith go leor. B'fhéidir go bhfuil sé gnóthach le daoine eile, b'fhéidir as rang a 3. Sin an rud. Agus chuala mise gur bhain sé gradam ar na mallaibh, cad é a bhain sé? Spiorad na scoile. Spiorad na scoile, agus cad é mar, cad é mar a éiríonn leat spiorad na scoile a bhaint amach? Cad is, cad is brí le, cad a chiallaíonn spiorad na scoile? Is duais atá ann, nach ea? Agus cén dóigh, cén dóigh a bhaineann tú an duais sin? Má, um, ag ceol. Bhuel, cad é an rud, an fhaigheann tú é as a bheith drochmhúinte? No. No, cad é, cad chuige a bhfaigheann tú an, an duais sin? Bíonn tú maith. Bíonn tú maith, cén, cén sórt, cén, cén sórt rudaí maithe? Cineálta, maith thú. An raibh, ar bhain tusa é riamh? Duais Spiorad na Scoile? No, bhuaigh mé nuair a bhí mé i rang a haon. Bhuaigh tú é nuair a bhí tú i rang a haon? Agus cad chuige, cad chuige ar bhain tú é? Bhuaigh mé dalta, bhuaigh mé dalta na seachtaine ach Bhuaigh mé dalta na seachtaine nuair a bhí mise i rang a dó. Bhuaigh tú dalta na seachtaine nuair a bhí tusa i rang a dó? Aye, bhí sin ar an cúigiú lá. Ar an cúigiú lá? Aye, b'fhéidir an cúigiú lá. Cúigiú lá de mhí. Meán Fómhair. Mí Mheán Fómhair? Aye. Tuigim. Agus cad chuige ar bhain tú sin? Bhuel, bhí mé ag labhairt i nGaeilge. Bhí tú ag labhairt i nGaeilge? Aye, bhí mé ag labhairt i nGaeilge le mo Ansin obair bhaile. Agus bhí an obair bhaile maith fosta, an raibh? Yeah. Yeah, go maith ar fad, aye. So tá sé sin ar scoil, an maith leat do scoil? Yeah. Cad é an rud is fearr faoin scoil? Cad é an rud is fearr? An scéal. An scéal? Aye, bíonn sin an aon dom nuair a bhí an an leis an bíonn sin móra. Beidh sé sin mór. Aye, bhí ach tháinig an Aoine a dhéanfaí an Luan ar an an Domhnach mar bíonn tionól againn. Bíonn tionól agaibh ansin. Agus cén scéal is fearr leat? Tá sibh. Cén áit a Sheáin? Fáilte ar ais. Dónal Ciarán, cad é mar tá tú? Go maith. Alright, is maith liom an barr, cén barr é sin? Na Gaeil Óga nó cad é an barr? An geansaí sin, Dónal Ciarán, cad é sin? Doire. Doire. Ah, Doire. Ní hea, ní hea. Sin geansaí scoile atá ann. Geansaí scoile, right. No. Ah, no. Ní hé geansaí scoile, éadaí scoile, ach geansaí spóirt scoile. An tá suaitheantas na scoile air? Ah, deirim sé Deir, deir. Bhí bhí sé just ag caint ansin a Sheáin faoin an scéal is fearr leis ar scoil. Oh yeah. Ah, so cad é an scéal is fearr leat ar scoil? Ní cuimhin anois. Oh, ní cuimhin leat anois. Bhí tú ag rá liomsa faoi scéal ansin le an múinteoir, cén scéal a bhí ann arís? Bhí tú just ag rá liom. Bhuel, bhfuil fhios agat nuair a bhain tusa, bhain sí duais ar scoil agus mar gheall air sin bhí cead aige scéal a roghnú ar an Luan agus cén scéal a roghnaigh tú? Scéal Béarla a bhí ann. Á, scéal Béarla a bhí ann? Ó, Dia sábháil. Cén cén scéal a bhí ann? Ó, ní cuimhin. Ní cuimhin leat anois. Agus cén scéal a léigh, ar léigh an múinteoir scéal ar bith leat ar na mallaibh? No, léann sí fá choinne achan duine an Brat Urláir. Léann sí fá choinne achan duine an Brat Urláir agus cén cén scéal a léigh sí an ceann seo caite? An scéal a rinne mise? The Hot Hippo. Ó, sea, right, tuigim anois, aye, tuigim. Agus scríobhann tú, scríobhann sí scéaltaí fosta? Right, scríobhann tú scéal, scéalta féin? Scríobhann. Scríobhann, cén, cén sórt scéal a scríobhann tú? Um, ní cuimhin liom. Ní cuimhin leat. Agus caithfidh go bhfuil sí thar a bheith ildánach, bhfuil sí ildánach, ó, Daddy? Abair sin arís. An fear, an buachaill ildánach é? An buachaill, is é, sea, buachaill ildánach. Is ceart go bhfuil Níl sé dalba. Níl tú ar an mheánscoil, no, tá tú ar an mbunscoil go fóill. Sea. Bunscoil ar dtús agus ansin an mheánscoil agus ina dhiaidh sin, an bhfuil fhios agat cad a bheas ina dhiaidh sin? Obair. No, obair, aye. B'fhéidir, b'fhéidir, b'fhéidir. Obair áit éigin. Obair, a bheith ag obair áit éigin. Cén sórt oibre ar mhaith leat a dhéanamh? Ag iarraidh um Bhuel, a bheith cad é an t-ainm atá ar dhuine éigin a mbíonn ag obair ar na carranna. Tá fhios agat leis an spanner agus an scriúra agus bíonn siad ag ag deisiú na gcarranna. Ná ní bíonn. Bhuel, nár bhfuil leat, cad é an t-ainm atá ar an job sin? Metal? Ní hea. Meicneoir. Meicneoir, sea. Ba mhaith leat bheith i do mheicneoir? No. Níor mhaith? Mise go raibh mé múinteoir i rang ruma. Ah, go maith. Iontach maith. Rang a dó, b'fhéidir? I war been a No, a Bhí rang a haon a rang a dó ach do bhí mise i rang a trí beidh mé níos mó ach ach tá rang a dó níos sine ná rang a trí. Á bhuel, go maith, go maith, aye. So ba mhaith leat bheith i do mhúinteoir? Ar ar mhaith leat bheith ag obair i Gaelscoil na Dairge? Ba mhaith. Scoil is fearr ar domhan. Yeah. Yeah, iontach maith. Iontach maith. Nár mhaith leat bheith ag obair i dteach Lisa? No. Nár mhaith? Cén cén fáth? Obair mé ag áit ag an tríocht ach tá mise ag ag obair ag na dochtúirí. Ag obair ag na dochtúirí? Aye. Iontach maith. Beidh mé fíor-dhochtúir. Fíor-dhochtúir. Go maith. Agus cén cén sórt cén sórt obair a dhéanann fíor-dhochtúirí? Cén obair a dhéanann siad? Mm. Like everyone. An mbíonn siad ag cuidiú le daoine? Mm. Ná daoine atá tinn. Daoine atá tinn, sin ceart, aye. Agus tugann siad leigheas dóibh agus tugann siad aire dóibh, an bhfuil sin ceart? Sin é, iontach maith. Tá díomá air inniu, a Sheáin, mar tá díomá air inniu mar bhí bhí sé le peil a imirt Ach cad a tharla ansin, Dónal Cian? Bhí an peil cancelled. Bhí sé cancelled, bhí sé curtha ar ar ceal, nach raibh? Sea, ar an drochuair bhí an peil ar ceal inniu agus bhí sé Cad chuige go raibh sé curtha ar ceal? Níl a fhios agam, sílim tá sílim go raibh cruinniú foirne ag ag an chlub Agus ní raibh fhios againn faoi, ní raibh muidinne ann le cúpla seachtain, sin a tharla agus ní raibh muid ar an eolas. So tháinig muid go dtí an áit agus bhí bhí muidinne na na daoine amháin a bhí ann so bhí sé curtha ar ceal ar an drochuair. Bhí siad ag baint an-sult as. Tá mé an-sásta iad a fheiceáil ag ag déanamh rudaí éigin taobh amuigh den scoil agus gnáthrudaí mar sin. Tá sé maith go bhfuil suim acu, go gcuirfidh sé suim insa pheil agus in, you know, insa, insa spórt. Go háirithe sa, sa pheil Ghaelach. Cén club? Uh, Doire Cholm Cille. Ah, right, no way. Aye. Tá, tá páirc acu, tá muidinne anois i, i dteach Mhamó ag an mbomaite, uh, teach Mhamó s'acu, agus cónaíonn sise in aice leis an pháirc, an pháirc thíos ag, ag bun an chnoic anseo. Um, so tagann muid, de ghnáth tagann muid. Plastic Park nó rud éigin, ba? No, ní hea, no, sure, tá sé sin i dTobar an Bhranda ansin, ar taobh an bhogaigh. No, tá sé seo ar, seo thart fá, idir Cnoc na Ros agus Páirc na Cille Móire. In áit, in áit darb ainm Lowry's Lane. Cárb as tusa ó dhúchas? Abair sin arís again? Cén cuid de Dhoire thú? Ó, is as, is as Cnoc na Ros. Den chuid is mó. Bhí cónaí orm in achan, achan cheantar. Thosaigh muid, thosaigh muid sa taobh an bhogaigh, ansin i sráid darb ainm Sráid Dhún na nGall, sílim an t-ainm a bhí air. Bhí sé sin, tá sin díreach in aice le Gaelscoil Éadain Mhóir, an áit a bhfuil geataí Ghaelscoil Éadain Mhóir, sin an tsráid sin. Chónaigh muid ansin ar dtús agus ansin bhog muid go dtí Cnoc na Ros agus sin an áit a chaith mé an chuid is mó den saol ansin. And then bhí cónaí ormsa liom féin taobh an bhogaigh sna hárasáin ansin i Gleann Fada agus ansin ansin bhog mé isteach le mo bhean chéile ansin so tá mé amuigh faoin tuath anois. Lisa do bhean chéile, ab ea? Sin í, aye, as an Srath Bán í féin. Ó, as an Srath Bán í, okay. Yeah, aye, bean Thír Eoghain. Yeah, yeah, yeah. Is ar dóigh. Ach, aye, anois táimid faoin tuath anois agus le fírinne ní, ní bhogfainn ar ais go dtí an, go dtí an baile mór arís. Mar tá go leor daoine ó, ó, ó chathair Dhoire atá ina chónaí anois ar, you know, taobh le, tá siad idir, you know, áit Inis Eoghain, Beart, na ceantracha sin. Aye, Tá. a bhog amach as an bhaile, as an chathair. Sin ceart. Sílim nuair a bhí an margadh tithíochta iontach láidir thart fá 10 nó 15 bliain ó shin, thosaigh na háiteanna, thosaigh na tithíochta móra seo a tógáil ar imeall na cathrach, just thart ar an teorainn, an Maigh agus Gaillimh agus áiteanna mar sin. So bhog, thosaigh daoine ag bogadh amach ansin, cuid mhór de mhuintir Dhoire. Cuid acu bhog siad ar ais ó shin ach go fóill cuid acu ar muintir. Agus ceist eile agam duit, bhuel, ag caint, dúirt tú faoi Chnoc na Rois ansin, cé atá in Chnoc na Rois? Pat McCarron, aithne ar Pat McCarron? Tá, seanaithne agam ar Phat, aye, tá, aye, cinnte, aye, aye. Ah, bhfuil fhios agat? Bíonn Pat i Ros Goill i rith an tsamhraidh, feicim é ó am go chéile. Ó, an mbíonn? Iontach maith. Bhfuil fhios agat le, le Pat, an, an stair atá agam leis ná, um, bhí, mar a dúirt mé, bhí cónaí orm i gCnoc na Ros agus ag bun na sráide s'againne, ah, bhí, um, cineál lárionad pobail ann, um, an phobal agus thosaigh siad na ranganna Cumann Gaelach Chnoc na Ros ansin ag bun ár sráide agus is cuimhin liom ag dul chuig na chéad ranganna sin le mo thuismitheoirí agus ansin bhog siad isteach sa bhunscoil ansin, Bunscoil Naomh Áine. Agus b'in an bhunscoil s'agamsa, sin an áit a chuaigh mise, ní raibh Gaelscoil ann ag an am. Agus ansin Thosaigh mé ag dul chuig na ranganna sin, go háirithe nuair a bhí mé ar an mheánscoil agus sin nuair a bhuail mé féin le Pat. Ba ghnách leis an rang comhrá a dhéanamh i gcónaí, an t-ardrang. Agus scoth na Gaeilge aige ar ndóigh. Tá scoth na Gaeilge aige, yeah, tá an ceart agat. Bhí caint faoi Chnoc na Rois arís, bhí mé don chéad uair riamh, cé go raibh mé timpeall an ceantar sin roimhe seo, don chéad uair riamh bhí mé istigh i Park, Brook, Brook Park nó rud éigin? Ó, sea. Sin ceart. Come on, way air, tá sé go hálainn. Tá cuma iontach air anois agus tá mé sásta a rá go raibh lámh mhór ag m'uncail ansin. Le blianta fada bhí an áit tite cineál ar drochbhail agus achan rud agus bhí sé sean, sean-aimseartha agus ní raibh mórán ann le fírinne. Bhí na páirceanna peile, bhí siad go dona, but chuir seisean an-bhrú agus d'éirigh leis an cineál infheistíocht a mhealladh chuig an áit. Cónaíonn seisean in aice leis chomh maith. Tá cuma, tá an ceart agat, tá cuma iontach air. Is café deas i lár, yeah, yeah. Sin é an café agus an páirc spraoi ag an mbun. Ní, like, is cuimhin liomsa nuair a bhí mise óg ansin agus ba ghnách linn an-úsáid a bhaint as an áis sin. Ní raibh ann ach na páirceanna garbhail, sílim an Ghaeilge air. Tá a fhios agat cineál clocha beaga dubha sin seachas páirc féir. Agus ba ghnách linn bheith ag imirt ansin, bhí siad go dona ar fad. Bheadh an liathróid ag preabadh chomh hard sin, like, ní thiocfadh leat imirt mar is ceart. Agus do bhí slat ag an ón liathróid, é like an liathróid marcáilte ar like ar na Bhí sé uafásach. Ach tá cuma an-mhaith ar fad air anois. Bhí siad ag imirt an tá an Foyle Cup. Is cineál ócáid mhór sin cosúil leis an Milk Cup in Cill Raithin. Okay. Bhí siad ag imirt sin anois i Brook Park. Agus bhí mise ann ansin, sílim anuraidh nó an bhliain roimhe sin, an chéad bhliain a rinne siad é agus bhí siad thar barr ar fad, just na scaifte mór daoine a fheiceáil agus na páirceanna, caighdeán na páirce agus ar ndóigh caighdeán na peile fosta, bhí sé iontach. An-dul chun cinn déanta ansin gan dabht, cuma cuma iontach air. Ah, sin an-mhaith, yeah, no, chuir sé iontas orm nach raibh nach raibh 'fhios agam go raibh sé fiú ann, like, you know, mar bheinn ag fanacht, well, bhí freastal ar an ollscoil agus ó am go chéile bheinn ag fanacht fanainn i sa i dteach lóistín thuas ansin. Um, cad a bhí ann? Rosemount, sorry, Rose House, Rose, Rose. Ó sea, ag barr Park Avenue ansin, in aice leis an Yeah, yeah, yeah. Yeah. Bíonn tá dealbh mhór de de Maighdean Mhuire acu san fhuinneog. Sin é, yeah, tá tá a fhios agam. Yeah, dream, dream iontach atá iontu, dream álainn. Uh, so yeah, so we, Bhuel, chónaigh mé féin ní i bhfad ó shin. Bhí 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 mise bhí cónaí ormsa i Meadowview Crescent, sin cúpla sráid síos taobh thiar de sin, sin áit ar ar bhí mé ansin. Ná ceantar iontach, pobal iontach, bhí. So like na laethanta sin bhí achan duine mór le chéile, bhí aithne ag achan duine ar na teaghlaigh teaghlaigh mhóra agus um, anois má bhuaileann tú le duine ar bith deir siad as Cnoc na Rós thú agus tá fhios acu duine múinteartha ort agus achan rud mar sin. So uh, bhí achan duine mór le chéile. Níl fhios agam b'fhéidir tá mise imithe as an ceantar anois ar feadh b'fhéidir 10 mbliana nó rud éigin, so sílim Seans go bhfuil athrú ar an cheantar le le mic léinn cosúil leatsa. Mise, bhí mise ann mar mar dhalta aibí, dar ndóigh, so ní raibh mé ag dul amach ar an treabhlós. Ach yeah, no, tá an ceart agat, feicimse, bhuel, go háirithe na tithe saghas nua, bhuel, ní nua, but tá's agat na seansráideanna atá i Cnoc na Rois, ach cuid na ceantracha eile, feic, amantaí anois feiceann tú rudaí, tithe, you know, comharthaí fá choinne cíos agus is léir go bhfuil siad dírithe ar na mic léinn. Tuigim, aye. Bhuel, sin, sin athrú mór, sin athrú mór. Ní, ní raibh mac léinn ar bith ann nuair, nuair a bhí mise i mo chónaí ansin. Ní thíos ins na sráideanna sin. Um, ní, ní, an naíscoil ar a d'fhreastail mé féin, bhí sé sin ar Park Avenue, Sráid Epworth, just cúpla sráid thíos ansin. Ag bun na sráide sin tá cineál sean-halla ann agus sin an áit a raibh naíscoil s'againne ag an am sin agus is árasanna iad anois, is dóiche cosúil le le gach rud sa cheantar sin. But tá sé suimiúil an bhfuil fhios agat ar Park Avenue, tá Epworth Hall ann an áit a luaigh mé agus ansin tá Bethany Hall ann agus tá cúpla halla eile ann agus ba hallaí Protastúnacha iad mar bhí pobal Protastúnach sa cheantar sin ag an am sin agus tá siad like na sráideanna fiú ainmnithe ar áiteanna in Albain den chuid is mó, cosúil le Argyll mar shampla. Argyll, nach bhfuil Argyll Bar fós ansin, nach bhfuil? Tá, tá, bhfuil sé ag dul go fóill, níl fhios agam, ní raibh mé ann. Aye. Sin ceart, aye. Bhí bhí aithne agam ar dhuine a raibh cónaí uirthi in Argyle Street, but de réir mar a thuigim tá sin uilig athraithe anois fosta, like le mic léinn den chuid is mó. Níl fhios agam cé atá an fear a mbíonn ar Raidió Uladh, Brian Mullen, bhfuil Brian ina chónaí, bhfuil níl fhios agam bhfuil aithne agat ar Brian, Gaeilgeoir é, tá cónaí air thart fá Chnoc na Róis go bhfios dom. N'fheadar, seans maith nach as an cheantar sin ó dhúchas. Brian Mullen. Brian Mullen, no, níl aithne agam air sin. No, níl, níl aithne agam air, no. Cad é oibríonn sé le Raidió Uladh, dúirt tú? Raidió Uladh, yeah, bíonn, bíonn, bíonn clár as Gaeilge aige, den chuid is mó is ceol atá ann. Seans b'fhéidir oíche Aoine nó oíche Shathairn, but uh, ah, tá, tá, tá saibhreas álainn guth aige. Bíonn, déanann sé cur i láthair in amannaí, bíonn, amharcann sé ar na seanamhráin a bhaineann leis na fir bhuí agus agus fiú na náisiúntóirí agus bíonn sé ag déanamh comparáid ó thaobh amantaí is é an fuaim céanna, an fhuaim céanna a bhaineann an fonn céanna a bhí ann don ach dream amháin á úsáid ar son don na fir don na bhfear buí agus cinn eile do na náisiúntóirí nó na poblachtánaigh. So seans go bhfuil tú God Save Ireland agus thig leis God Save Ireland ach do dhream eile bheadh sé, baineann sé le b'fhéidir mórshiúl mór a tharla fadó fadó nó rud éigin. Tuigim, tuigim, tuigim sin. Aye. Bhuel, bhfuil fhios agat, ní, ní éistim mórán le Raidió Uladh, caithfidh mé a rá. Éistim, éistim go mór le Raidió na Gaeltachta ansin. Ah, yeah. Ach ní bhíonn mórán cineál seans agam éisteacht le Raidió Uladh. Déanann sé cláranna nach ndéanann thart fá sé a chlog sa lá nó rud éigin mar sin, sílim. Cé seo? Sílim go ndéanann sé cláranna thart fá sé a chlog Ah, sa lá b'fhéidir é, nó b'fhéidir é. Bíonn cláranna sin. Cén soicind amháin caithfidh mé labhairt leis na geáitsí. Leonard, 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 beimid ag teacht chun críche, beimid ag teacht chun Tá sé críche. pléascadh na linn. Ah, léigh amach, rith amach ansin. Aye, tá mé tá mé ceart. Willie, Willie, got to second number up. Ah, that's all. Right. So, ná ná bí buartha faoi sin. Here, tabhair- Tango Batman pi- Tango do Batman pizza show. Ar cheangal? Right. Uh, Right, catch him. Ná bí buartha. Um, Dara, ar mhaith leat ceann eile? Tar anseo go dtabharfaidh mé ceann eile duit. Ceann ceann buí. Fan bomaite. Cén áit? Ó, ceann buí anseo. Right, got the heart now. Sorry, thank you féin. Cé thusa? Dara agus cén aois í Dara? Tá tú Ceann leathuair a chloig. Tá tú ag trí nó ann? Tá mé ar ais. All right, slán. Bhí timpiste beag ag Dara ansin leis an Cad a tharla don mbalún Dara? Phléasc sé, phléasc sé. Phléasc sé, phléasc an balún. Phléasc an balún. Agus níor mhór an pléascadh. Abair arís. Níor mhór an pléascadh. Maith thú, maith thú. Tá sé ag iarraidh an ceann buí seo anois, nach bhfuil? Tá. Bhfuil sé mór go leor? Níl, níl sé mór go leor. Bhfuil.